Делан мила ву хаийта бохуш ву, хьан тӀелаьллаш, лелаш хьадар ду. Короче, хӀинца и Аллах вуьйцуш, цхьа мутантам точно хезна вайн, цхьа гола ю цунна гучуяьлла, ши куьг ду цуьнан цхьана агӀор. И ши куьг муха диллина ду те? Цхьаъ те или шиъ, иштта, хьалха тӀе цхьацца куьг долуш ду те, и шина куьйгах ма дай цхьаъ къасто дезаш, хьалхара куьг, тӀехьара куьг, хьалаьцна буц хадочу хенахь, правая первая рука эр ду цунах, или правая вторая рука эр ду цунах, цхьа привилегия йолу куьйган. Хьажа, сурт дан дарон со цунна там къайла баьккхина, хӀинца хьакарда гойту хьуна. Стопроцентно. ГӀур ваьлла, хиъна Ӏаш хилар. ТӀаккха хӀинца и хиъна Ӏаш хиларца билгалдолуш, и охьахаа цхьа хӀума цуьнан хилар ма дай, цхьана тӀехьа тӀехьа Ӏаш ма вай иза. Иштта потихоньку картина. Охьахаа аьтто бу цуьнан, значит, есть на чём сидеть. ТӀаккха как минимум цхьа ког бу цуьнан, аьлча, гола гучуйоккхуш ма яй. ТӀаккха шиъ куьг ду цуьнан цхьана агӀор тӀелатийна. ТӀаккха и ши куьг хӀинца иштта хьалха, иштта цхьаъ тӀехула долуш, важа бухахь долуш латийна ду те, или цхьаъ хьалха долуш, важа тӀехьа долуш латийна ду те, и цуьнан иштта интерес йолуш ву хӀинца. И голан, и до римский статуя яц, цу тӀе запомнить чу язйина те, ма чу се голан гуш аьлла. И церан иза яц, правосудие еш йолу и цхьа статуя ю церан, римский право. Яра богиня ю церан, короче. Богиня ю. Шен гашиш а, стигаш лелачара дӀагинчу запомнить, эксара чу язйина иза. Товар хьада вогӀуча. И сурт ца карда, сан сурт да, и ши куьг долуш цхьана агӀор цхьана къайла даьккхина. АстагӀа соьга хьадала хӀун боху, мичахь ву и бохуш, тӀаккха коча вина суна. Сайчо хӀун боху суна, цхьа хьайнаг мичахь ву хаьа суна аьллера иза. Вуй ца и вуй, охьахиъна иштта Ӏаш, 70 тысяч ду цхьана аьлла, малик. Иштта ду насиловать деш, да, аз ма и трон цхьа охьайилла мегаш ца волу, на весу латтуьйтуш трон. Амма насиловать ца йича мегаш воцу ма хаьа суна. Реза ца хуьлу тӀаккха, да, аьлча, и вуьйцу, и ву боху хьайнаг аьлча. Кхин цхьа категори, да, хӀун боху хаьа шуна олу. ХӀинца чай мел вохуш санна цуьнца. ХӀара-м ца дуьйцу. Трун тӀе веха, трун тӀин тран, трин тӀин трун, трин кири бах би. Бе, цхьа сурт да, статуя даьккхина. Чохь яц, хьажа цхьа, цхьанне гойтуш, цунна папараццис даьккхина. ХӀара гойтуш яц вуй? Хьажа тӀе. Трун тӀе веха, трун тӀин тран, трин тӀин трун, трин кири бах би. Забин хӀу шалон, да. Эс хаббаши ситуация. Ца, яхь ца хетар ду доккхун барасам, шу Дела мичахь вуй, шу да вуй, тептар мичахь дуй, шу тептар хьадилча чоккха. Велха, вела, мичахь веза ца хууш. Это, хӀара ду хӀара хаза тептар, иштта тептар до и Дала. Это, да, хьайна хууш волу цхьана маттахь, я ша хьуна нийса ца кхета. Цхьа къам кхета цунах, понимаешь, дуьненна надо это дин ду, кхин къам кхета йиш яц, цунах вогӀа а вон. 20 шарахь Египтехь, тӀе халат йохь, йовлакх тиллина, полный маймал хила дӀа ца даьлча, кхеташ воцуш, и хӀун дин ду те, и хӀун тептар ду, со тӀаьхьа хууш базар яц, массо а кхеташ хила ца дезара. Кхетам бе тахана Ӏуьйранна веанера капитанчо. Прошёлся каждого, кто здесь, мила ву ду хьаьжа, спискаш дӀалой, потом личку, цунна язош, хьан язош, шайн болх беш Ӏаш боху. Укх чу боху иштта. Къамел дай. Веза, ца веза, бусурба бохуш. Ша боху, къобал бий бо. Шаьш ца хуьлу, цхьа хьадайша къобал беш. Нохчаш дин тӀе эца теш, бойда хьайда лелаш бу кхуш. Шаьш къобалдеш доцург нохчаша къобалде бохуш. Вай собар де, къобал муха до, ша дерг къобалдечу нохчий я адам ма ца вуно. Собар де, иштта гӀуллакх ца хуьлу, тхоьга дийцина дин-м дац цара боху вай тахана. ХӀинца 20 шо хьалха дийцина дин мича дахана боху вай, хӀума ца боху. Маьждиг чу йогӀу хьесталуш, Ӏадаташа, Дела во аша, вай ма атта лоций бохуш. И зада къамел дина тахана чу са деъча, шу мичахь ю, йойур ю шу, йойур ю шу, варий дай цӀенна алца яьттира. Шаьш леринарг охьа ма дилла боху вай хӀинца. Вай мила хьай хьовсур ду хӀинца. Душман дохуш. Я ду дика байи аша, кхин ца байи. Тхан яр шу байа? Дика эздитан ди бар. Яр ду. Билла тоьар ду, ша цӀа тоьар долуш дала. Тиъна а ца Ӏаш, ха тӀехъяьлла дуккха а ден са, тоьар хила дезаш долу. Дуккха ю ха тӀехъяьлла. Кхин а байита боху, кхин а кӀезиг бу боху. Мораторий дӀаяьккхина Закаев ву, нохчаш хала хьокхийна, Ӏарчаллица иза. Иза тирани, чахчана Ӏовжийна, балдина лелийна, хала кога хӀиттина доьзал. ХӀара меллаш доьгӀна, ара а ваьлла, Англехь. 20 шарахь вижина а хилла, мораторий дӀаяьккхийта волу со, нохчий тӀом тӀе дӀабаха, Украине баха 9 шо лета. Уьш кхузахь чу ма вулли. Вулла дера, Закаев, и таг йо хьавеача лечить ма веза церан, хьо 20 шарахь кхаьбчий ца тоьаш юханехьа, хьуна диспансер шина долу, коьртан кукухе поехал шина нах цара меттахӀитто, и лечение езаш ма волу тӀом тӀехь, хьо таг цӀий го, и ша йолу движение го, кхин психика гал ма йолу, Закаев, хьуна и ца хаьара, нах хьовдал бац. Это мораторий дӀаяккха волу со. Хьайнаш дӀабахийта хьайна собарлехь. 40 миллион къаман гӀо дан ваьлча вара. Вайна гӀо дан вара. Финлянди хиънарг ву. Нас с места сорвутся 20-30 тысяч человек. Всё, я, как открывается граница, я еду. Йо, до Турции хиъна шу. Откройте границы, мусульман. Сегодня поехать? Да, это не является бон. Граница хьа ма яьлла, дӀадохкийча безар бохуш. Догар дӀакхойкхуш, кхинарг ву. Вай собар де, массана дӀасавай, дӀадовлий вай. Ва дӀа къам, къоман гӀуллакх, къам кхидӀа, хӀара кхин оьшуш дац, хӀара къам дац, нохчийн къам кхидӀа дезаш дац. Цхьана дӀасадогӀун дала а делла, дӀадовлий вай. И зударий мича хьо вай, Закаев? Хьан буч бу, Закаев? Хьан цхьана дӀабала кечбина меттиг йий, зударий дӀабахийта? Хьайнаш хьан тӀе базбина? Ден дакъа теха де аша, шайн ден дакъа шу яхуй вообще, ублюдкаш шаьш ма йира йолу. ХӀокхара ма атта олу, йоккха дӀадогӀун дала дезий, хӀокхара хӀинца хьайн некъаш хьаделлий, откройте границы. Йо, кто поедет, кто не поедет, не твоё дело, олу, йо, видео яхь ца йича. Они упрекают нас. Джихаде кхойкхуш волчу сенца де цхьамма хаттар дича. Это не твоё дело, бо, представь. Яхь вообще хеташ бан бац. Шалом алейкум. Ва шалом. ХӀун деш ду, маршалла ду шуьга, массаьрга. Хорошо, патрон беш ду. Юха ца долуш. ТӀамин цхьана ца хаьа, граница хилла, тӀам тӀе долу меттиг лоьхуш ду. ДӀа ца хуьлуш, кафирш. Валла, тахана, и цхьа накъост хьалхочу иккхина, да, цхьа шиъ варий, да, болх беш волу, жимал вала йиш йоцуш, да, вон ца диттина, со Дела да ма дӀаяьлла ши хӀума. Цхьаъ суьйре яра, цхьаъ вай мотт буьйцуш. Важа мент, вар суьйре. Вай мотт буьйцуш. Записывать, проверять. Халид, муха хета хьуна, хӀун бара хаьа нохчийн мотт буьйцучо? Короче, нохчий хилла баккха хьалха, короче, дац? Иштта, баба болуш дуй, зударий, бераш дойуш, кхидерг деш, зуб за зуб, дац, хӀумаш лелош хилла бара цо, дац? Тайп да, дуьйцу, тайп хеташ, да, хилла ду. ХӀун яра? Дац. А цхьаъ а оцу чохь мел волчуьра микрофон шен дӀа а еана, дуьйцуш дерг ладугӀуш ву цхьа суьйре. Оцу нуссо хӀума дац, хьан чу хец. Маьждиг, короче, маьждиг меттах дайла. И хӀун яц, Обновление еш ду бах, да? Там обновление еш, да? Коран, новый Коран. Ха, обновление. Муха боху. Ас олуш ма ду, iPhone телефон санна, 10 шо, 5 шо мас долу, гуш ма ду. Программа цхьа обновить йе олий, телефон соцу, цхьа тӀаьхьа боху ца беш. Юха раз чу ваьлча, и приложение шу лоьраш хӀума мел чӀогӀа проблема хьан, шен-шен метта заполнить йина ца Ӏаш хӀума. Юха чу ваьлча, вообще кхин телефон хьулкхи. Иза ду кхара. Даккха бохку, обновление иза. Самое интересное, дуй, хӀокху чу хиъна, нийсса ахчарахь молчаткин нохчо боху, суьйли вац. Сегодня выскочил у него голос. Гуш ма велира, Асан? Делла, хаза нехан санна чӀогӀа моццул дӀаяьлла хӀума хиллера те, дац? Имам Шамуэлан цхьа хьалха эраш кхай цхьаъ бан воцу герой. Просто цо дуьйцуш долу хабар дац, до того, цхьа борша йолуш хабар дац. Кхин хӀун дуьйцур ду цара? Трамп? Как вы, как бывшие мусульмане, вы должны знать, вах, дац, я халкъ хилира. Валла ца гӀелх. ХӀунда аьлча хьалха тӀом беш хенахь, нах АллахӀ цӀе йолуш бар бах. Валла билла, балахь а хилира. Ца гӀелх, хӀара хӀумаш хууш ам дац. ХӀара хӀумаш и дийца, вай нохчий чохь тӀом болчу хенахь, нохчий гӀазкхаш дуьхьал нах тӀом бо хенахь, и хӀокхара дуьйцуш долу хӀумаш хиъна яра, и гӀазкхий санна мухӀне дӀа а хӀоттийна, нохча дӀа а Ӏийр вара. 100% ду. Трампа ву вай Палестине вуьйцуш. Барт бахьа. Мила? Трамп чу вуьйцуш ву барт. Ӏелам стаге насихьат хӀотто дезаш ма хилира сан, аса, боча вала. Вот цхьа чоь йолу йоӀан го и дац, мы мусульмане, мы мусульмане бохуш, цхьа боьрша йоцу мажина обезьяна, хьо вахийна дац. Аллаху акбар, пайхамаре исс зуда ма хилла, пайхамаре Ӏайша боху зуда ма хилла, пайхамаре ва идеш ма хилла, пайхамар хӀун яхьиг Ӏалбой бац, Ӏалбой пайхамар хӀун яхьа динарг бохуш. ТӀаккха цо йоккха ма хилла, Дела хьалам пайхамаре къома Ӏалбо ву. Дела, динехь мегаш ма ду хӀара, тхан дас ма ялийна Наташа, очередь тӀехула яьлла йолу. Со хӀинца Ӏалбоцунга ма ялий гӀур ю, кху хилла бусалба динехь мегаш ма ду олий, и дӀайоьду. Оцу кхетам чохь кхиуш ю и. Вай проиграть дина, вай эшина. ХӀума дац. Эшуш хуьлу, дохий ма хьовзийша. ХӀокху дуьнен чохь дукха къаьмнашна нисделла эшуш, юха метта гӀуттуш. Дохий ма хьовза, хӀара дӀа ца даьлла шуна, хӀе? ХӀара дӀадаьлла дац шуна. Иштта атта дӀа ма далийтара. МеттахӀотта йиш йолуш ма ду, шу карахь ма дуй. Оцу массарна нахана санна, гӀазкхи туркал хӀун оьшуш ву, Ӏарбочул хӀун оьшуш ву? Жуьгтичул хӀун оьшуш ву хьо? Пакистанцал Лондонехь мэр гӀоьттина волу хӀун оьшуш ву хьо? Пятёрочки чуьра охранел кхин лекха хьал ца валош, хьо хӀунда ву? ХӀунда? Хьо цхьаъ бен хӀунда вац оцу динах вешан кху дуьнен чохь? ТӀагӀут дуй, мегар дац, ваха бохуш. Адвокат, прокурор, тӀагӀут дуй. Хьо цхьаъ бен хӀунда вац оцунах тешаш верг? Самавала, самавала. Массарна тӀехула хӀунда ду хьан дин? ТӀехула дӀа хӀунда ду хьан дин массарна хьо воцчунна? Хьайн къоман волу таг ве хьо кийча ву-кх мостагӀчо и ве оьшуш воцуш. Целый мостагӀ ю-кх сан. Цара суна хӀума дан оьшуш дац, аша дийр ду-кх суна шайн каеллахь. ХӀунда ву хьо иштта Ӏовдал? И боьрша доцуш дина бахьанехь? Ва хӀун дина хӀинца, леладина хӀинца, хиъна вайна и боьрша доций, вай нохчаллан тӀе а озийна. Цунах цхьа боьрша дин дина, вай дин лелийнера вай. ХӀинца вайга хьа а баьхкина баха цара, хӀан-хӀа, аша лелийна долу боьрша дин, и бусалба дин дац баха цара вайга. Ахьа, хӀара боьрша дин ду. Аьлча цара хьан хьаладоккху, хӀокху боьрша доцу аят гой хьуна? ХӀан-хӀа, хӀара дин боьрша доцуш ду. Хьо кхунах боьрша дан ма гӀерталахь, хьо тхан дин хилица ма гӀерталахь. Хьо кифир, хьо бидӀатчик, хьо могилопоклонник, хьо мушрик, хьо муртад, хьо тӀагӀут. Аьлла хӀума ца хуьлу, хьан дац хьайн нохчий тӀе озийна, а бусалба дин, дин долу боьрша дин, тептар хьан дац хьаладаьккхина, иштта дӀагайта боьрша тептар. Хьо меттехь боьрша, тхан дайша лелийна боьрша бусалба дин ду, хӀокху чохь ду-кх хӀара аьлла. Хьан дан ма дац и дӀагайта. ХӀокху суна чу веача дуьйцу ахь, суна чу веача хуьлу хьан дин чӀогӀа боьрша, чӀогӀа нийса, чӀогӀа цӀена. Соьца. Но хьан тептар дац ахь дуьйцуш долу боьрша дин. У тебя нету основы, у тебя своя религия в голове, которую ты создал для себя, удобную. Хьайн дезарг хьаэцна, ца дезарг дӀа а тетта. Это так не работает. Ахь и дарх кхечо ца до иза. Дукхах болчара ца до ахь сан. Дукхах болчарна шаьш лелаш долу дин тӀехь чекхбовлу уьш. Шаьш лелаш долу дин леладан лаьа царна ма дара. Или дӀабоьлху уьш. Хьо санна таг ца хуьлу хуьлий, хьо санна кхера лой Ӏа ца Ӏа уьш. Хьо йийсо йийсана, юха ца бовлу уьш. Цаьргахь доьналла тоьа а тоьий, дӀа а боьлхий, ле уьш шайн дино, ма бохху, ИГИЛе дӀа а боьлхий, за джихад, за халифат. Эзарнашкахь уггар бу бохуш болу кӀентий. Оцу дин чу гӀо Ӏеха бой. Ткъа хьуьйца хи чу эйлеш юьсу. ТӀом чу бо, тӀом болу, бу бохуш болу кӀентий лай дӀаболу, хи чу эйлеш юьсу. Бу бохуш болу кӀентий дӀаболу, хи чу эйлеш юьсу, уьш деба-деба. Бу бохуш болу кӀентий дӀаболу, хи чу эйлеш юьсу, уьш деба, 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 йо дерриг къам хи чу эйлеш хуьлу. Любойнаг шишан тӀе хаьича, хӀуъа дича, нитӀ-итӀ ала ца олуш. И шадерг хуьлуш дерг, хир дерг по аналитике, хьош аналитик олу цунах. Не пророчество, а аналитика. Гуш дерг ду-кх шуьга дӀадуьйцуш дерг. Шайна лаахь цунах цхьа пайда оьцур бу аша, шайна ца лаахь оьцур бац аша. Аша эцахь суна хазахетар ду, шу нохчи хилахь, сан тӀаьхьенан къам хир ду. Хир дац, хӀун дийр ду ас, Дала лиъна-кх. Ну, амма бакъ ду цхьа хӀума. Цхьа хӀума бакъ ду. Оцу вай дӀабахана болу дайшин цӀе баьхха а бина, шу хи чу эйлеш, шу нохчи ю аьлла, хӀара дуьненан шу нохчи ду а гайтина, дӀа ма дер дац хӀара. ХӀокху дуьненан бакъ болу нохчи муьлш бу, шу царах хьакхалуш доций дӀа а гайтина, оцу нехан цӀе юй и ларйина, я шу нохчи хир ду, я шу нохчи доций хӀокху дуьненан дӀахуур ду. И вай дайшин цӀе бех ца яйта хотя бы вайга, шу вай Ӏовдаллаллица хотя бы и цӀе бех ца яйта. Нах яц и вай, дика ду, нах яц вай. Но и цӀе бех ян йиш яц вай. И цӀе нах болчу наха хьаеана ю, церан маӀариг кхочуш дац вай, вай дина, вай пайхамар, вай мел боьрш боцуш болу, и мел боьрш воцуш волу асхьаб, шен ден букъ, ша верг вай гӀовш тоьхча, оцу нехан маӀариг кхочуш яц вай, ахьа йиш яц вай. Вай хи чу эйлеш ю. Вай нах яц. Вай любойнаг Хосуьртара чу хьао, шишан тӀе даппо дӀа тӀе хао, нитӀ-итӀ цхьана дас ала ца олуш. Я либо вай нах хир ду, хала дуй хаьа суна, нах хила хала ду, дукха тӀелаца деза. Платить за это надо, но когда-то это окупается. Платить дан дезар аьлла, на двух стульях, о, нохчи, о, мы чеченцы, мы самые сильные, гордые, мы чеченцы. тӀехь долуш, ши шо долуш. Нет, не получится, братан. А мы чеченцы аьлча тӀехь долуш, ши шо долуш. Оцу хьо гина волу, оцу кхечу къоман волу тагана чеченец иштта хуьлу всегда. ТӀехь ши шо долуш волуш, юха кхин тӀе понтоваться деш. Цу хьуьйла дӀабахана болу нохчий ца бойса. Цунна хьуна тӀехь хьо ву моьтту нохчий, цо иштта сохранить во. ХӀан-хӀа. ДӀабахана болу спартанцаш буй? Цхьана заман чохь хилла къонахий болуш дӀадела-кх и къам. Но мир их запомнил как героями. Точно так же вай дайша героями запомнить бийр бу хӀокху дуьнено. Всё, дара цхьана хенахь нохчийн къам. Иштта бара уьш, иштта бара уьш, къонахий бара уьш, сийлахь бара уьш бохуш, хӀокху дуьненан къаьмнашна масала а болуш. Я либо вай нохчий хир бу. Но и цӀе юй, и бехъяйтан къайла шуьга йоккхуьйтур яц шуна. Шайна лаахь нана детта, шайна лаахь сан егрод мясорубки чухула чекхъяккха, шайна луъург де Ӏункар гӀотта. Хьайн ши бехк вайга. Тхан Ӏуьйна долу къамел продолжить дан хьан бехкаш тар ду? ХӀокхо шен кхин цхьа а вай ас боху, цхьа хӀокху Закаевн йолчу тар ду, масийтта а вай, цхьа минота ладугӀу вай. ХӀара, гӀумагӀносец вац, великий полководец гӀумагӀносец. Цуьнан къамелах тера хетий шуна, Ӏовса? В нашей политике по отношению к России и ко всем этим процессам, которые происходят, есть ещё и есть какие-то положительные моменты. Я уверен в том, что сегодня и чеченцы, и русские пережили вот эти крайности. Чеченцы, когда они решили, что против воли России и российского государства мы сможем создать своё государство и быть свободными. Мы поняли, чеченцы, что это невозможно. Мы поняли, чеченцы, что это невозможно. Мы поняли, чеченцы, что это невозможно. Ну, почему-то тогда мы решили, чеченцы решили на эмоциональном уровне, что всё-таки нам удастся построить своё государство. Но мы потом поняли, что мы ошиблись. Мы потом поняли, что мы ошиблись. Мы потом поняли, что мы ошиблись. Марк, это абсолютно, это реальность на самом деле. Это реальность на самом деле. Это реальность на самом деле. Важа мел реза вала, важа ладугӀуш мел реза. Халиф, вот ца дийцури. ХӀинца Украине церан гӀазкхий барт хила там бу аьлла кечъеш площадь чу хӀинца. Вала, цӀа дӀа кхаьчча, цхьаъ дийца хуьлура. Важа кхаьчча, кхин еш ву и накъост, цо дийца, цхьаъ дийцина делара цо. И хан сиха дӀайоьдуш легенда, тӀаьхьа ца кхуьу оцу положение. Кхетий хьо? ТӀаьхьа ца кхуьу, дуй, хӀинца и гӀазкхиш, украинчу барт бахь аьлла шен меттиг лохуш ву и, да? Кхетий хьо? Кхо олу ваха. Дика ладогӀуш цо последний аьлларг. Мы чеченцы, мы поняли, что мы ошиблись. Шуна дагадогӀий, хӀинца дукха йоцчу чу иккхинера цхьа накъост. Къамел деш. Мы чеченцы, мы ошиблись, начав эту войну, аьлла. Мне кажется, это чу иккхинарг дац вайна, къамел динарг, и Закаев варий те бохуш ву со. Олина, конечно, ошибкаш дукха ю вай. Яхь меттиг боцуш, ошибкаш дукха ю далахь. Цу тӀехь цхьа а шеко яц суна. Просто огромная ошибкаш ю. Уьш ю. Иккхинехь а аьлла, иза бакъ ду, я отрицаю. Ошибкаш йина ечара, ахьа ясица яра. Хьалха бара руль керахь хиллаш вуй церан. Христиане, неверующие люди, они все это собаки Аллаха. Но сегодня, когда этот враг, агрессор, оккупант зашёл сюда, я призываю мусульман всей России и вас тоже, дагестанцев, чтобы вы сказали правду, как она есть. Если там будет другой, но в Чечне ситуация совсем по-другому. Это благодаря ему сегодня вот эта ситуация. Кадыров и Путин. Эла хӀинца. إن شاء الله الرحمن. أما بعد. Нубарчи. Вен. Халифа. Ассаламу алейкум. Хорошо, ала. Хамбиев речь толкать, я шо заказ, я потом понял, он потом понял. Ша, и гӀешчарна, хӀара хӀулил, дика хан бохуш цо и къамел дина. Шун хеза дац аьлла. Демократ, хӀунда диниг юкъера крайне, ца крайне, ша вег ма варера, ис ца бучи бухтала. Ну, ца га кхетар вар. Аллахи муни ву и муни. Аллахи муни. Аллаху экбар. И муняташ, я муняташ. Халифатчик чу баьхкина, Ӏийна, ладоьгӀна, дӀа ма армболи. Кхин а варош. ХӀинца цхьа а вац. А цхьаъ чу веана. Пятна по чуть-чуть. Бесполезно, хьажим, херцо ма лела, права, чувства верующих, права человека, толерантность. ХьастагӀа веана Абу Сафия вацара. ИбрахӀим, маршо, а даши тала. ХьастагӀа веана Абу Сафия, тахит веана, это буксовать деш. Цхьаммо, ислам обновляется, бар. Машалла. Да, да, уже 1500 лет. Иза обновление ю боху юьртахь исламе. И цхьа деш уьш цхьа тӀеязйина ду, новый язйина. ХӀинца на каждом этапе эпоху ду, дац, на каждую эпоху шен кепара обновление ю-кх цуьнан юьртахь. Нохчийн хӀума ма чӀогӀа ду, дуй, а? Любой хӀума хийцам хуьйцуьйту, нохчаша хуьйцуьйту, Оранда. Ду, да, на, это, цу эмкалш тӀехь хехкаш болу цаьрга а, я, цхьаьна. Просто, да, хӀинца кхечанхьа иштта дин ма-дарра лелош бу хӀинца хьагуш. А кхузахь Аллахо церан Ӏадаташ царна ца догӀуш дӀадаккха аьлла, Аллах тӀехь ларлуш. Конечно. И Аллах ас вычислить вина хьуна, мила ву и Аллах. Ас и хала а ма хета, массарна чӀогӀа хала хета шуна шен Аллах. Шен шех жоп далуш вацахь шу Аллах вообще стаг яц. И Аллах мила ву хаьа шуна? Музамахь ву, гӀаш юккъехь ву, ву-кх Аллах. Оцу жимачу коьрто, боккхачу коьртана сигнал лахьийча, оцу гӀуллакхаш деш. Иштта хьадеана ду-кх и дин ша дагги. И мел чӀогӀа, Адам, и мел чӀогӀа цхьатера ду, дуй церан и хӀумаш? ХӀокхара маж красить йо, вукхара хӀоаш красить до, цхьацца хӀумаш красить еш, чӀогӀа самукъадолуш бу-кх уьш, дац? Ба, о, ина. Ас боху, иза просто один, шича ялар ву-кх ца олу вай, шича муха яьлла аса. ХӀан гой хьуна иштта, вай Ӏадатехь дацахь вайн ца дича мегаш ма дуй, хьо просто один, Аллахо, иштта пайхамаре пример гайтина, Аллах пайхамар, короче, кхузахь сатоха дезаш ву-кх нохчийн хӀуманна тӀе нисвелча. Ма мощно дайшалла вай хила. Аллаху акбар. Кхин веш ву-кх нах, да, цхьаьна а, ца мегаш дерш уьш ма дай, кхечарна массарна мегаш ма дай, да. Это вай доцчарна мегаш ду-кх уьш. Это вай лулахь болу суьйлашна цхьаьна мегаш ду уьш, вайна мегаш дац. О дуьнен тӀехь и вайна мегаш доцург хӀинца дӀадаккха дезаш ду-кх церан. ХӀинца Делан неӀалт хуьлда шу, вара дена хилла, ма нах яц шу, я. Ца хилча-м дан хӀума дацара цунах, хӀинца ца хилча. Кхана хилла-м дуккха яра, белла дӀа ца бо, бала бахча дац, юха беста-беста Ӏабо. Баьхча хӀумма наха къа а ма ца хета. Нохчий цхьаьна кӀант йо, дац, нийсса ракам дӀахӀоттийра церан, Аллах дина, дац, музамахь ву дицани. Прикинь, в течение нескольких лет. Ма чӀогӀа, ма чӀогӀа ийманаш ду церан, да, машаалла, машаалла. ЧӀогӀа Аллах ву кхаьрхаьршнаг. И тахана чу яьлла йолу сийрий. Ас, тхан микрофонаш дӀа а еана, цхьа хӀу речь толкать де вара, хӀо чу дӀавай, и тӀаьхьарий хьа дӀавай, аса ваде. О, дӀадуьйцург хезаш вацара, шен речь толкать деш ву. Аша ладогӀа баьхкина ма бац олург ала, тӀетаӀо еш. Ва ахча ду ша шу ладогӀа, шу ша вагги вай шу шен, шу дог, шу мусульманаш ма дац, и ва тӀаккха. Хьо хӀун деш Ӏаш волу шу вен, ахча шарахь лаъеш, хьо хӀун Ӏалашо йолу. И дара цунна, вообще хаза. Передо мной не скажете вы, бахарх, да? Оццул чӀагӀвелла суьйли ву-кх вай, и къамел дан гӀерташ, хӀокху чу да? Муха ас передо мной ма хаьа цунна, и хача бехнийр яра хьуна цо, да? Яйина. Эдо шу уггар крутойнаг вац, эдо шу главный петух сан, хьаверза бохуш, а тӀетаӀор яра яхьа, эдо. Иштта суьйли бу-кх и къамел деш вайн. Дира ву-кх адам, цу бо микрофонаш дӀаяйна, шен речча чу тухуш вара-кх, да, царна тӀаьхьа. Вообще дӀадуьйцург, схьадуьйцург шен дӀа а даьхна, ша егги. Эса, ваша Ӏарбо даг ца во? Хьажа, Дела да, хьажа, и просто хуьйцу. И цара аьлча ца, вообще дог ма де, вайчара аьлча лалара. Вайчара аьлча лора, лов, вайчара, ладно. Оцу суьйли Ӏарбо яхкел, оцу хӀумаш аьлча, да? И дакъа до. Эса, и Ӏарбой оха гимназия тӀе просто хьажуьйтуш яцара, и хьажуьйтуш шатхот, и хьажи реза бо ца хилар, что, да, цо фига, чогӀа еш, лелош яра йолуш. Хьахьош лаьтташ яхтар, короче, да, мир хеташ бара, хӀара ву-кх, короче, хьарматиг. Лицо не скажешь, бош, къамел. Со просто веллира цо аьлча. Юха цхьа нохчи ву иза Ӏарбочун тӀе а хуьттуш, хьарматиг тӀе деча. Йо, чохь цхьа мой кошмар олуш вацара цхьаъ. И цӀа вистхуьлуш хезийла шуна, бля. Оха чохь вара, ахча ду, оха чохь вара. Сегодня вырвало у него всё. Когда мы начали это. И вообще йоккхуш нер. Да, он говорит, да, твой? Вообще йоккхуш нер хила, я? Оха чохь дуккха а Ӏаш волу, да? Эса. Ахча ду. Эса. Интересно, хӀун ду, хьан? Тхо школехь долчу ламаз деш кӀентий дуккха а бара. Ну, иза Ӏарбош цхьанна дац къамел йоьдуш яцара, хьахьожуьйтуш бацара, лецерах дешаш бацара, тхо дац. Тхо арам чӀогӀа цхьа нах бина церан, дац. Кхетий, и цунах ца кхета со. Вуьшта вообще нах хеташ бац уьш вайн, но царна тӀаьхьахӀиттина вай. Нах бацахь, АллахӀ аьллачарна дӀадолуш ду хӀокху, дац, цо АллахӀ олуш хилчарна. Бусулба болуш ма вай иза, дац. ХӀуъ деш валахь, хӀуъ лина вайталахь, хӀуъ дайтина валахь, дац. Разница яц цигахь. И ду цигахь дерг. ХӀокху шайн къоман цӀе йохуьйтуш къамел динчул тӀаьхьа, йоккха дац, тагде ва а доьхуш, хӀара къамел динчул тӀаьхьа. И таг хеташ, лелаш берш вообще нах ма бац, просто хӀокху шина къоман цӀе йохуш, хаза хӀума, хаза Ӏемаш беш. Йоккхачу беш суьйли бу специально. Шаьш хьаала ца яхь, олуш нохча хӀума ала, шайна цӀоганкъа мей беттар буй хууш. ХӀокхара хӀун боху? Просто дают. ХӀун аьлла, и боху кхара, ахьа ала бохуш ду, хӀокхуьнга олуш ду, халат тоьхначуьнга. Шаьш пока ала ца яхь. Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, и не говорите ему это другими словами. Этот хадис привёл имам Ахмад, Абу Дауд, Ат-Тирмизи и другие со слов Убая ибн Кааба, да будет доволен им Аллах. Его передал Ауф ибн Джамиля аль-Араби от Аль-Хасана аль-Басри, от Утайя, от Убая ибн Кааба, Аллах. И цепочка передатчиков этого хадиса достоверная. Слова пророка, саллаллаху алейхи вассалям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», смысл этих слов, то есть тот, кто призывает к своему роду или к своей нации, или к своей группировке. Например, если он ингуш, то призывает ингушей, или если чеченец, то призывает чеченцев. Каждый из них превозносится своим происхождением и гордится своим родом. Это и есть превозношение своим происхождением. Поэтому слова пророка, саллаллаху алейхи вассалям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», то есть кто-то будет гордиться своим родом или происхождением и так далее. Далее говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям: «То скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца». То есть, так и скажите, и не говорите ему это другими словами. То есть, скажите ему это дословно. По той причине, что когда ты начал гордиться этой джахилией и своими отцами, и не гордился тем, что для тебя гордиться обязательно, а это я, то тебе будет сказано: «Схватись зубами за член своего отца», потому что это то, чего ты достоин. Халид, и аьллехьара, Ӏарбоша представить ду ас царна хӀун хила хир дара. Ай, бе. ХӀинца ладоьгӀуш Ӏаш верг нохчи ву, вуй иза хьалха гӀо Ӏахе. Яц, суьйлий ю, иза а суьйлий, цуьнга кхетташ деш, иза шаьш и ала ца яхьаш, и къаьмнаш и долуш бу. ХӀокхаьрга олуш ду, типа, уьш беза нах ма буй, оха тхоьга дуьйцуш ма дац, оха цига, оха и пайхамар ма аьлла, уьш иштта. Царна тӀера дӀа а лаьцна, шайн вукху беш бу. Суьйли чӀогӀа къам дуй, суьйли чӀогӀа кӀентий хилий бохуш, цхьана хезаш ма дац и, суьйли ши дӀа претензеш яц, суьйли. Всю романию, историю, Степан, состояние муха ю, на ходу вуй? На ходу, дӀатетташ хьаллеташ мусу. Шу хӀун деш ду иза? Могуш-мегуш. Машхула, Степан. Дела маршалла хийла. Ибрахим, хӀун дуьйцуш дара шу? Какая тема? Лела. Короче, какой движок у Эльбурака? Они же разные, есть чипированные, есть битурбо. А вы спросите, вот у нас гость есть с арабским вязем, у него спросим, какой у него движок. А, да, арабы же, они специалисты по Альбуракам. Степан, меня больше интересует, какое топливо там было, жидкое или твёрдое. Ну, жидкое там, я не знаю, как удерживалось, скорость мою мощную. А, ладно, жидкое. Муха сухая не вылетит, я так думаю. Шу дела, может, сухая нация, иштта нагло можем сухая. Ибрахим, хьуьлла и Карпенкос цхьа кхо нохчий гиний хьуна, селхана хьо сорсо прямой эфирехь. Да, оццул тупой уьш стенгара карабу теша царна? Цхьаммагий бахьа образование хӀун ю? 11 класс яьккхина ша. Кхин цхьа хӀума ца яьккхина, ца дешна хьаьжча. Кхин а дешна ша. Стенга дешна хьаьжча. Училище ца алалуш, техникум ца алалуш, хӀокхо подсказывать дина. А, дика ду, техникум хуьлуьйту хӀара. Профессия, ну, специальность, ну, прораб бах, короче. ХӀокхо бах, такой специальности нету. Прораб. Там, ну, короче, ша хӀун дуьйцу, потом он говорит, 30 тысяч дель, я ша шозза бен техникумехь хилла вац ша бах. Короче, цхьа сийга урбийци цо. И там вопрос, валла, доккхум дуй, оццал. Цхьа хотя бы ещё гӀаьскхаш, ППС-ехь кхин служить дина ша бах. Короче, цхьа сийга урбийци эца нахьа цо. Вахьена, гӀаьскха мотт а ца хаьа, кхани. Вообще, короче, онда ма кхуш тенга. Цунна бехк бац, он за свою родину, конечно, это я понимаю, всё равно серьёзно хета суна цо лелорг, но именно из-за античеченский программы, пользуясь случаем, как и любой Ибрахим, специально деш ду цара. Хьо хета ма хетий, специально деш ма ду цара. Хетий, вай къа деш, они двух зайцев одновременно убивают. Там у этой специальности есть двоякость, понимаешь, которая вредит потом. Конечно, двойной стандарт. Цара гӀаьсташ допрашивать беш хенахь. Цхьана иштта бо. Бухар гойтуш вукху дӀа а хӀуттий. Ва хӀун аьлла, ва ца кхалхум, ва басина, ва батина, хӀун аьлла бохуш, дӀахӀиттина лаьтташ цхьаъ бу тӀаккха. Это Не, со заметить дина, Ибрахим. Я тоже это заметил. ХӀинца гӀазкхичаьрга иштта цхьа хьуьлла цхьа йохкийна хӀума ю, зэк, алкаш, уьш царна тӀе издеваться дора цара словесно. А даже мала бага мотт боху гӀазкхи вуй, цуьнца цхьа чӀогӀа чуть ли не по головке гладят, къамел до. А нохчий кара веача, цунна тӀехь издеваться дан буьйлало. Показывают его цхьа обезьяна долуш санна. Бакъдерг дийцича, да, дуьйш дукхах дерш карадаханарш, багахь мотт боцуш, вист хила а ца хууш. Йо, камера дӀаяйана аьлча, вообще цхьа сийна кӀура а буьйцуш дац. Ша верг сигара кхуссуш ву цо бах, хьарам дац хьуна, туда-сюда, бусалба саг вуй, ву ша бах чӀогӀа бусалба. А сигара кхузар магийна ма дац шу Къуръанехь, туда-сюда, по вашей религии. Ну, иштта дам дарий, ну, это один из малых, короче, цхьа. Ну, цхьа сийна кӀур бу, короче. До цара подкалывать деш, ну, тӀаккха цаьрга ала хӀума дац шайн луъург дан йиш йолуш бу-кх уьш. ХӀорш хьабаьхкина хан тӀелетта, цундела они ничем не брезгуют, имеют на это полное право, хьуна бакъдерг. Хоть нам это неприятно видеть такие картины и слышать. А сайн хетарг бах, иштта массарна Они имеют полное право, только они подчеркивать дар дац, нохчий хиларе цхьа и хӀума дац. Да, это да, да. Никакое не имеет он права. Он, конечно, будет этим заниматься, пока у него есть возможность. Но всё равно и санна хӀума дуй, царна лама, что и лелийнарг дац, как бы, именно античеченский, Да, да, да. ненависть, видишь, это ему просто так не останется тоже, да, мол. Къамел дац, там, знаешь, там такой подход, там должен быть хьо журналист, и ладно, нагахь санна нейтральный, справедливый подход. Они и олуш хаза дац, пӀелгаш схьауьйтуш дуй. Ну, короче, видно предвзятость, в отличие от других пленных. Как ко всем русским солдатам они должны к ним относиться. Да, да, да. И Если он хочет потроллить нас, то он должен полностью потроллить Украину, которая передавала чеченцев русским, которая нас не называла ни государством, по сей день нас государством не называет. То есть нас умышленно все делали внутренним делом Российской Федерации. А теперь что? Теперь, ну, стали чеченцы внутренним делом Российской Федерации. Ибрахим, хӀара боккха тӀом болабале дуй, буквально за несколько месяцев до этого нохчий, гӀалгӀай, и не только, кхечу къомах верг гӀазкхаша дӀалуш вара кхара. Ласа а лоций, по тихой воде, да, ну, нахала ца доккхуш. А нахала даьлча уже правозащитникаш уьш хьалаайа кхузахь, короче, адвокаташ, аша хӀун до, муха дӀалуш ву, шаьш волуьйтур вац, общественность поднимала, нахала даьлча. А нахала ца дохуш, мел дукха дӀабелла хьайна цӀа в России дӀабелла кхузара хьалаоьцуш. Иза хууш догӀу кхузахь. Маршалла ду массаьрга, Степан, хьо маршалла войла. Ибрахим, цхьа хӀума заметить дина аша? Маршалла хир. Степан воккхачунна цхьа говр надо хӀиттош. Цхьа новость йицъяр шуна аьлча, хьакхаьчча. Новость, ахча хьалале новость воккху Степане, йицъяьрга. Да, да. Новость дохьуш веана, начале бакъалла цхьа дохьуш веана, важа ладоьгӀуш цхьа ахча хьалха хила долу воху. Дийцича новость. Сайн хьакхеттачу хенахь дӀахаийта хаза. Может, тебе это не новость, а для меня это новость, я только услышал. Я вижу, кху чохь дика хьал ву дийца, дукха обсуждать бира наха, вича комиссия. Интервью яцуш бац уьш. Мел шу, Горбенко? Вистхуьлу, вистхуьлу. А, просто мила шу бу, бийцаш? Карпенко, Золкин? Да, да. Да, да, цара Ӏалаш волу цхьа нохчи. Суна цига привод кхетарг хӀун ду, а? Ты же, хӀун аьлла, мусульманин, твоя же религия. Какого нахрен чёрта мусульманин? Религия какого хрена ючи, Золкин стар? Это мотт ду русский, бурят, цара цо аху. Ты православный, ты хӀун аьлла, ты буддист, бохуш, так динаш дуьйцу, а? Просто дуьнен дӀагойтуш хӀара картина дац. Хьовсал хӀокху. Шара, хӀокху гӀо дан бохурш, кху Аллаху акбар, иншалла, цхьа нашидаш хӀиттош, цхьа машинаш лаьтташ, Украинехь, цхьа хьаржий, мокхий, кху ю ца хууш, цхьа байракхаш. Короче, кхетий? Абу Саддам Шишан бутылка бохуш, цхьа хӀун аьлла, ву хьа а ван, ах ялчу долуш, Сири ву, волавелла, цхьа хӀун дӀахӀоттина, хӀун аьлла, Абу Хьакам ву аьлла, Закаевс. Ассоциация муха еш ю, и ду вай дуьйцуш дерг. Халиф, Абу Шишани, иза вац, Тумсо вац? Ва кхин цхьа Шишани, цигахь ву, просто, ну, ас хӀинца чуьра просто церан плейлист хӀоттам, цу чохь яздина ву, Керим Шишани, так, Шишани о чеченцах. Представь, да, а Шишани о кадыровцах, чеченцах. Ва собар ди. И бо, Шишани о чеченцах бо, муха хетий, Степан? Шишани о чеченцах бо. Всё, всё, всё. Тут 100% нийса бо. Шишани. Шишок, Шишани. Хьаким ву а вуьйцуш, Завгаевс министр хӀоттинера хӀинца, на понижение пошёл. Или хӀинца вуй министр хӀоттина, я не знаю, до этого комбат. Этот человек по всем мировым законам, он должен первый серьёзный паччахье чу ваьлча, и так. Этот по Европе шастает, как и Хасан Халитов, который тоже в Сирии бывал. Это Хасани ша цигахь хилла ву аьлла, шен чохь къамелаш ду цунна, суьрташ ду цунна Хасани цигахь хилла. Это цунна ваша подтвердить до интервью, ша цунна тӀаьхьа вахана Сири бохуш. Это, представь, ас со тахана цигахь, со цхьа сурт, да, со тахана чу вулуш ву. Кефирш, европейцаш, массара Интерпол ву. ХӀорш шастат деш бу-кх сан къонтарх цхьа хӀумаш йича. Халиф, Халиф, дагадогӀу ас мега аьлла, что можно Юпитеру, нельзя быку бохуш. И двойной стандарт ю-кх. Кому-то можно по Сирии гулять, с пулемётом стрелять, а кому-то слово скажешь, сразу проблемы возникают. Просто ша шинца хуьйна Ӏочча хьовсуш, за участие незаконных вооружённых формирований, тем более ИГИЛ юкъахь хилча, любой паччахь хуза низам цигара гӀо а вахана, цига лаьлла цунна хӀун де, и так цигахь вуй хилча, муьлхха паччахь дӀалуш Интерпол лоьху нах полностью международный розыске а буй нах. Это, ну, как ни чем, Турция, хохке, Швеция, брат, волчий вогӀу, цигахь шарипат хӀоттош ву. Цу брат Шмаков вуй, и волчий вогӀу, иццехь, короче, цхьана охьахуй, эфир шайн чайнаш молуш, шайн миллион долларш, тысяч, сотни тысяч доллар дӀасакхуьйсуш. Шайн Дубай буй де, обналичить деш. ХӀорш хехкалш бу, нохчий вообще вистхила йиш йолуш, хьо шу мичахь ю, шу еар ю. ЦӀернаш, кхузарнаш, массанхьанаш, хӀара бит боху, нах лелош бегаш. Хьо вен везаш ву, видишь ли. ХӀорш шастат деш бу-кх. Как ни в чём не бывало. Уьш шаберш лахьийна Украино дӀалур долуш бу шуна Россина. Цара цхьа барт бинчул тӀаьхьа. Иза-м вообще неизбежно хӀума дуй хаьа шуна, на самом деле. Забар, забар ю. ХӀокхарна юккъе барт балахь, временно, тӀаккха цхьанний хаа ца хууш, леча а беш дӀа ма лур бу. ХӀокхарна оьшуш ма бац кхузахь бу, я нохчий, я суьйлий, я кхиберш, эрмалой, гуьржий шайна тӀе а хӀоьттина тӀом беш берш. Кино чекх ма яьллинехь, неӀарш хьа а йиллина, арахоьцур бу-кх, давай. Баркалла хьуна. Диккан туху хӀинца дӀа ца вала веза вай, дӀахьажор ву. Ас бохург ду, Степан, тахана хьо Европехь сотнями, если не тысячи нах бу хьуна, эца мин вай хӀун яьлла вада, ахча дахьийта деза бохуш, хӀокхара ахчанаш ди, вовшах ечу хӀокху цӀарах, хӀокхара цхьана шортте кхуьзи ахчанаш дӀаяла, кехаташ дӀадаьхна нах бу хьуна, хӀокху Европехь шайн нисбе, дӀанисбе, тар дӀатарбелла нах бац, царна проблемаш хилла хьуна, просто цига ахча хьажийна аьлла Сири. А цигахь лелла болу нах, как они тут шастают, боху. Спецслужбашна ца хаьа уьш, со вайна хууш дерг хууш бац. Интерполна ца хаьа. Цхьа хӀума нийса дуй те кхузахь? Вот просто таг Ӏеха а вина, шаьш бӀаьргаш дакъойна Ӏехавайтина ву, таг кехат дӀадаьккхинарш, это, Ӏеха, цара Ӏехина ма буй уьш, хӀокху ахча деза бохуш. Просто шен шоттера ахча дӀадахьийтина, тоьхна кехат дӀадаьккхина, на карандаш лаьцна латтош ву, мичча шайна аратаса вуьгуш. ХӀорш буьйбелла лелаш бу-кх. Это, кхин нана боху, цу къоман тела кечъеш бу уьш. И вайна гуш ду тахана, и дуьйцуш долу вай дай а дезаш ду, церачара, кхузарчара. Собар де, шу доьзалш кхин тӀебогӀуьйтур бу иза нах ма. Это тхо хӀун дан дуьйцуш ду? Шу доьзал шайца аша хьалкхиош болу доьзалш мангал хьокхуьйтур ма бу иза, наха боху вай. ХӀинца аша халкхиъна доьзалш охьабохкуьйту цара юха. Кхин хӀума а ца боху. Шуна сов бойла уьш. Сов бойла шуна, бойла, шуна хӀинца шу безвыходный положение. Видимо, сов бойтуш тера ду. Церан доьзалш хьалха а ца хилла ма, хӀинца а хир дац. Уьш евдда дӀайолу всегда. Бух беш дерш вай нохчий бу. ХӀокхуза тахана цхьа накъост вара, который занимался вопросом, с Алаудиновым связывался, гиний шуна, YouTube чохь ю-кх выложить. Украинская сторона там, военный, с Апти разговаривает по телефону. Это суджи, нах бу около 200 стариков, старушек, царна коридор шлахьара, дӀахьовсор бара уьш аьлла, да, на Белоруссию, шайн, ну, граждане России дӀабигийша аьлла. ХӀара аьлча, Апти Алаудинов сказал, что он этим вопросом начинает заниматься туда-сюда, короче, ша кхана связи вер ву аьлла. Ша дош деллехь, ша лийр ву, но дош чекхдоккхур ду боху, схьадаккхий къамелаш. Короче, 15 минут сов видео ю иза, цаьршимма общаться деш. В итоге, короче, Аптис иштта там на самом верху, короче, типа, ша решать деш дац и туда-сюда, иза дийцина. Юха яхьана управляемый бомба яц, авиабомба. Цу чу тоьхна и нах хӀаллакбий, къанбелла нах бац Курскера, граждане России, старушки, старики. Уьш хӀаллакбина, юха цхьа де а далийтина, а это Украина бомбу скинула бохуш дац. А массарна хууш ма дуй, ваьсакхий шаьш дӀабаьхний. Цхьа коридор ца ели, цхьа хӀума ца ди. Йо, Аптис спалиться ди. Короче, ну, я сейчас подробно не помню. Утром смотрел это. Ещё перед кофе я смотрел этот ролик, поэтому не запомнил. Кофе мел хьажа запомнил. Короче, запалил он там российских военных. Шаьш тоьхний, ну, не все подразделения, под командованием которого у него, а кхинарш буй дехьа гӀур берш. Другой командующий. Это дина, да, короче, запалиться дих цо. Сейчас Аптишку по голове погладят в Кремле за то, что слил информацию. Сурсаьрга тӀаьхьарчу хенахь с утра активизироваться до ма цунна. О, ца хезар суна. Сурсаьрга дац, цо тӀаьхьарчу хенахь с утра до обеда, что чукъан активизироваться до ма цунна кху чохь. Эц хен самдолу царна чохь дерг дац. Уьш дагахь спикерш бийшина дар бу олий, дац, с утра чулел. Эги хьолцана, и юкъ пайхамарий, хӀокхеран гӀазкхаший тактика яц, нах уггар дӀатийначу хенахь. Салаца олий цунах, уггар хала бийшам болчун тӀе под утро на рассвете тӀелеташ, хӀокхеран великий полководец ву. ЯхӀ, гӀазкхаший тактика иза вежарий ма буй уьш. Финляндера, Украина буй, неӀ ца карош ву, миска дрель Аллаха. Цхьамма хаа маршрут, GPS тӀехь дӀа а хӀоттий, маршрут тӀехь а тиша, 20-30 тысяч ган толлуш тӀехь чу вогӀу, хала сетош ара уьш. Дома. Вот в этих кругах то, что вот крутится, вот это я сейчас озвучил. И при условии, что именно вот это будет, в Украине не будет 200 или 150, сколько там наших бойцов, там их окажется уже 20 тысяч. 20-30 тысяч окажется. Потому что, если сказать по чесноку, как только откроется второй фронт, я всё бросаю и еду туда. У меня нет никакого интереса здесь жить. С мест десятки тысяч чеченцев. Конечно, конечно. Смотри, Муса, сейчас вопрос на Хала сетош ву, воин Аллаха. Временный глава Сирии Ахмед аш-Шараа и президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган провели встречу, в ходе которой обсудили вопросы восстановления сирийской экономики и вооружённых сил, а также проблемы безопасности. На совместной пресс-конференции после встречи Эрдоган заявил, что основой политики Турции в отношении Сирии всегда было сохранение её территориальной целостности и единства. Турецкий лидер пообещал оказать содействие в восстановлении разрушенных сирийских городов, по мере ускорения экономического развития увеличатся и темпы добровольного возвращения беженцев. Аш-Шараа поблагодарил Турцию за помощь и пригласил Эрдогана посетить Сирию в ближайшее время. Анкара, которая в течение 13-летней гражданской войны в Сирии активно поддерживала группировки, выступавшие против Башара Асада, считается одним из ключевых союзников новой сирийской администрации. Это второй зарубежный визит нового лидера Сирии. Двумя днями ранее он побывал в Эр-Рияде, где встретился с саудовским наследным принцем Мухаммедом бин Салманом. ЦӀе галстук, ИбрахӀим пайхамаре хилла халат санна, цунах тера ца гӀийтара. Кечлуш ара волуш, цхьа цӀе халат тера аьлла ду. ТӀе вухуш. 10, 11 эзар кӀант охьавилли. ХӀорш меллаша вовшахкхетта. Мы договорились, пачхьалкх хир ю вай. Нохчашна оьшуш ма бацара уьш. Кхин оьшург дӀаяхна, кхин бара уьш. Подумаешь, там 10 эзар, 12 эзар кӀант. АллахӀа гуреш ю ахь, са долуш бара уьш. Вале, бакъдерг аьлча, цара кхайкхар бохург ма бац уьш цига. Бусалба дино кхайкхам бохург бара уьш, бусалба бац уьш. Ну, дин тӀе тевжина бохург бу. Уьш сирийча. Буддисташ хьадуьйла аьлла ма ца бохнера уьш, сирийча бу, бу цуьнга чу ваханарг, но еанел Германера представители, немка цуьнга куьг луш вацарх, бусалба ву хӀара. Куьг ца кховдийра цо цуьнга, бусалба динехь мага ма ца меги. Зуда вообще дӀаяьлла хӀума ю бусалба динехь. Бусалба ма ву, цу бусалба дин чохь, цунна къам халчохь ду аьлла баьхкина бара, шаркъ дӀахӀотто деза кхузахь. Бусалба нах хьийзош бу, хӀинца Палестинехь бу баха, бусалба нах хьийзош цига неӀ Ӏабаста откройте бохуш, лула а хиъна, векаш суьйли ву-кх вайн, мотт дон суьйли бу цига боху гӀерташ. Аса утилизация, хӀокху цхьана къаман еш бу хӀорш ша берш, чӀогӀа новкъа ваьлла там царна. Вала, и еана цо куьг ца делларг хаза товсург ма яра, аса лур дара цуьнан куьг. Видимо, он Богом, Степан, даёт. Степан, а? Бусалба динехь мегаш дац аьлла, и цунах придерживаться деш ма ду, я бусалба пачхьалкх ма ю Сири. Это, цига бохам белларш, цига бохам белларш, 12 эзар кӀанта нохчий, хӀокху тӀулгах теша а тешна, цхьа хӀума дӀахӀоттош ю, хьадуьйла, дӀа а биган байтина ма буй уьш. Ас боху, хьан хӀинца и дӀадели, хӀорш гӀовш бетталуш, кефираш царна бергаш беш, хӀорш кхидӀа лела мегаш ду. Эрдоган а вай бусалба брат ву. ХӀета Эрдоганан ца хаьара, ту яккха мел ву, мича вуьйцуш ца хууш вара Эрдоган. Дела воккха вара. Эрдоганиг совца ца лора уьш, Дела веза вара совца вара. Кхоккхушан бойла бац, бола аьлча, ваьллера. Да. Саудовский Аравия ма вари, хӀинца селхана или тахана, Каби чу вахана, цу чохь ламаз дира цо, и Сириернаг вац, аш хӀун яздинарг бохуш ву. Масса ду шуьга, да дика дой. Халиф, цӀендина ца дуьйцу ахь сара, но Ӏарбой къонахий хьабийца беза вай. Дийна боллушехь шайн яӀарой песок буха а бухуш, садукъош, дийна боллушехь байина болу къонахий хьалха бойла болу. Тул тӀехь буьйсанна охкушехь зударшна чу а лелхаш. Шайн дегӀахь цхьамзанаш Ӏуьсуш болу къонахий. 30 шарахь 20 шо сов герга и Абу ЛахӀаб воьцалуш бохкуш болу къонахий бац, турпал лоьмаш, Делан лоьмаш бохуш, титулаш йолуш болу нана. ТӀе а веана цхьа ши кӀант, 9 шо кхаьччи, 8 шо кхаьччи, хӀара и 11 шо кхаьччи, ши кӀант тӀе а веана. Мичахь ву пайхамарах кхаьрдаш волу хьуьнах аьлла. ДӀо говран тӀехь ву-кх аьлла, сехваьлла, аьлла-кх Абу Бакр, шайн говран тӀехь летташ ву хьуна. ХӀун дан воллура шу шен, дера вац, тховша и ве аьлла. ХӀун ве аьлла шу, там, хӀа? Пайхамарах кхаьрда ву и шиъ аьлла. Оцу шина беро тӀекхетта, охьа а ваьккхина, Абу ЛахӀаб вац. Хьаммо цхьамса Ӏоттадина, вукхо гӀовш ваьккхина. 20 шарахь хӀокху Делан лоьмачуьнга воьцалуш волу Абу ЛахӀаб вийна. Доккха-м ду, церан къонахий хьабийца бехказа. Цара тӀемаш беш хенахь шаьш бухалехь юьстича ярташна цӀераш. ЦӀий-ЦӀерий, ЦӀий-Юртий, БӀарг-Юртий, Ког-Юртий, Зударий-Юртий, Бери-Юртий боху цӀераш тохуш еш, хьаяьккхина йолу меттигаш яц царна. БӀарг-Юрт боху, масала, бӀаьрг цхьамзанчу Ӏиттина ю, Зударий-Юрт боху, зударий карабахкар ю. ТӀаккха Безна-Юрташ олуш а ю церан цхьа, безанчу дукха карадаьхкина. Хиш. Цхьа хи а охьадахийтина, хи йистехь дуккха нах байина. ЦӀий хьаладуьзна цара и хи. Муха яра цара цунна, Ӏарбойн маттахь ца хаьа суна, нохчийн маттахь аьлла, цӀийх дуьзна. ЦӀийх юьзна юрт аьлла, иза а ю. Иштта ю-кх церан истори. Цхьана меттехь цхьа а къонах вац церан. Ара-м доккха ма ду хӀокхара лелош дерг. ТӀаккха ма билла, жима хӀума-м элий ас. Марша вогӀу, Мусайк. Цигахь кхин хӀун ду, дӀадиллина цигахь хӀун ду? Йо, кегийнаш бераш дац, цаьрга еш призыв и зелёный свет, типа, иштта адам де магадеш ду аьлла. Царна зелёный свет и уже бераш долу жима волуш хьалакхуьучун дуьйна коьртачу диларш яц, и юьрташ, и туьйранаш йинчу, цо вийна, уьш бераш йина, тӀаккха аса а дан деза аьлла, дӀадуьллуьйтуш ду и бериг а. Иштта и юкъера туьйранаш яц, кхин шайш. Дела да, ма эххар и вайн даре, представь, дехьа, масала, цхьана тӀемаш беш ду-кх вай, 20 шарахь, 20 шарахь. Хьалоцур вай Байсангур Биновский. И Байсангур Биновский вецалуш ма шийтта шарахь болх бина цара тӀемаш беш. ТӀаккха мичара догӀу ца ву, цхьа ши къуда хьадоху, да, цхьа 8 шо кхаьччи, 10 шо кхаьччи. Ас шимма и Байсангур Биновский охьа а ваьккхина, говран тӀера вовшах ваьккхича, мел доккха эхь дара и вайн тӀедогӀуш дерг. Даре? Полностью цара мел бина бу тӀом бухуш бу-кх 25 шарахь, и глава вецалуш. Иштта ду-кх церан дийцарш. ТӀаккха цара муха дӀадерзо ала, иза оццул сийлахь хилла волу пайхамар. Цо вийна аьлла, Дала иштта цунна тӀе ца товзийтархьама, бераш иза вен а вийна, сийсаз вийна и олу. На самом деле, хӀокхерниг ма ду сийсаз Дала. Кхузахь аналоги муха ян дара, правильно? 20 шарахь, например, Буданов вац, и вай зударш тӀе а кхийдаш, и массарна а хаа а хууш, Буданов сацалуш. ТӀаьхьара цхьа ши бер баьцна нохчий дала а догӀу. Шу ма чӀогӀа хала йоккхуш йоккха хача эллаш. Буданов цхьана завалить ца во нохчий цхьа шина бер ву. И ши пример хӀотта хьовсал тхо бераш. Иццахь йохуш яра, иццахь вай сий айлур дара. ХӀокхузахь Абу ЛахӀаб ма ву вуьйцу, Къуръан чохь а Делан мостагӀа ву боху, Дела, уггар Далла дуьхьал ваьлла волу стаг. Кхетий ас боху со? Далла дуьхьал ваьлла ма ву, и Ӏарбошна дуьхьал ваьлла а вац. Ма бай шайн зударий, ма хьийзабе шайн зударий боху, дуккха а дийцарш. И Абу ЛахӀаб вийца ваьккхарш дуккха а доьналла долуш стаг хилла-кх, масалан, цхьана буьйсанна, пайхамар динахь хила болу нах хьан тӀе а баьхкина, аьлла-кх цо, тховса буьйсанна визина Ӏуьллуш пайхамар вей вай аьлла цунна. ХӀунда Абу ЛахӀабо тӀара тоьхна-кх, оцу юха къамел йохьа ешшаг аьлла-кх цо. Пайхамар вийр вара вай, зударш юккъе, бераш юккъе, буьйсанна юккъехь чу а дахана, и бераш сама а дохуш. Пайхамар вийр вара вай аьлла. ТӀара тоьхна, иштта къамел ма лелахь аьлла. А хӀокхара-м кхин шена тӀе хьалуьйгуш ма хилла, буьйсанна. ХӀокхо шега хаьттича иштта, асхьабаш иштта, тӀе а баьхкина. Уьш зударий, бераш дийр ду шаьш тӀекхаьчча, цигахь беллачу иштта къа дуй шайна, уьш бийшина ма буй шаьш чулоьхуча. Ани из них дӀатӀейогӀуьйту аьлла хӀокхо. Зударий стаг, мица. Тулжа шаьш меттиг хьаяьккхича, карабаьхкина зударий ца хилча, божарша динарг ца хилча. Санта-Барбара юкъе цӀена. Дикан ду и вай дайша язйина доцуш. Шаьш и цхьа Ӏуьмоч дӀаязйиний, церан догӀма дац и церан. ХӀокхара пайхамар заманахь буьйса бевлла къонахий вай хӀинца а бу. ХӀокхарна тиша 500 лет хьалха хилла бу, цхьа майра бу боху. Царна тӀе кхиссана бу вай къонахий бу. Дела валлор бу. Ийман оьшуш хӀума а ма дац цигахь, цигахь дерг доьналла ма ду уггар коьртаниг. Дера дуй. Сийсара. ХӀун аьлла Абу Бакар Сиддикъас? ХӀай Мухьаммад, со вахкахь цу замано ас тарш деш кортош догӀур ду цара, цу вахкахь хьо меттиге. Хьан тура а, я хьан ийман, хьан хӀаьта дац цу заманчохь. Цу заманчохь волу цхьа тӀемалой, тахана шу санна болчу тӀемалошах 40 валла лакхара дарж долуш хир ву, шу 40 асхьабех доцуш долу собар хир ду, доьналла хир ду аьлла, ийман ца хьахдина хьуна цо, доьналла хир ду аьлла хьуна цо. Хьайн туранца, хьайн тӀитӀа аьлла, Ӏад Ӏе аьлла, дӀасасийна цо. Иза а ца дуьйцу. Ламсин боху, боху, ца лелора. Сийсар, тхо шичиг вистхуьлуш аьлча. ДӀа шалас иштта хьадийшиш. Вообще хезий, лартӀахь хетар. ДӀавала боху ша, 10 еш ма ду, вообще чот еш воцу боху. Вообще, та чуьра гӀурт беша а волу, короче, купали ю аьлла. Вообще, хе, оба леш мача. Аз бона, собар, ламаз муха ду. Не могу, ну, ла, аш, ламаз. Хьадийш, ца хьалш ламаз далуш ма дац, ба, хьадийш кху хьадийна ламаз, варач, вообще, хьадийна. Хули, да. Шайн цу дин цец бу нах, иш, на, ха, ма ца, шайн, худи. Это со волчу хи Ӏача вега веш, Ӏаш цу нахана цец. Это, боккха гӀурт ма бу яр. Кхин хӀун дагадо, хьа, газа дӀадеана до, сурас о, дукха. Дагадо, хьа, тӀам де, олар оппозиционер, са гейзер йора. Дела варда, и 1000, 6000 ша Ӏала дуьйна, са гейзер йима, ацам бали йола. Мусаки, газник, и газник дӀа а до итас, и бакъ а хуьлу итас. Вай собар де, юха ца даздаллори. Чисто, де газник дӀадеана, дӀа муха до. Вай хӀокхахь, пайхамар веллачул тӀаьхьа, около 200 лет даьллачул тӀаьхьа, да, хьадисаш даздо волу, хӀара 700 тысяч хьадис листа а литтина, турбированный аьнкал тӀехь дӀасалелла хила везаш вуй цигахь, 68 лет ваьхна вац и таг, цхьа хьадис полностью даздо, нисдо, цхьа сахьт хан, ши сахьт хан дӀаяьккхичи, ваха а, хӀума яа а, и таг цхьа вообще уму непостижимо. И бакъ доцург гуш ду вайн. О, нава, цара хьадуьйцу хана, цхьа хьадис хезачу и асхьаб, шен эмкал хьа а оьцу пустынехь новкъа волар, цхьайолчу заманчохь и эмкал яла а лай, шина кхаъ баттахь дӀа ца кхочу, аса цхьаьна ца хьадисина тӀекхача, иштта лелла волу стаг суна хьан а хета, дерриг дахар гӀовшах кхо хьадис лахьана хила деза волу иза. Даже кхо хьадис лахьа ларур воцу, вара миллион хьадис лахьана. Ну, цу ван лахьана бура. Охьадиллина, Ӏазлас, иза кхара охьадиллина. Ну, тӀаккха соьга догӀу цхьа газа, диънера, аят дӀадаьлла муха олуш бу ас. Хаттар ду со. Цу хенахь наха ма буй, аят дӀадиъний хууш. И дийца хаьа кхарна. ДӀадеана и аят, вай собар де. Цхьаъ, цхьанне и дагадогӀуш ца хилла юха и аят юха дӀадазда. И муха хуьлу, и вообще йоккха дебилизм ю кхара, ма-дарра дийцича. Дебилаш яц, самый натуральный дебиллиг байна, къамел дийр а дац. Дебил муха ца вала, дуьненца ваьлла дуьйна цхьа ламаз марха, ламаз марха, ламаз марха, кхин олуш хӀума а дац, кхин Ӏамош хӀума а дац. ДӀакхаьчча ша йолу технологи, наука, хӀун яра, я, ша Къуръан тӀе хьан юкъа гӀолла кхаьчча. И ламаз де пӀелг кхуьуш цхьа ша, цхьа эзар, ах эзар ша хан юкъа цара гӀовшах охьадо. ХӀара Делан дин цхьаъ ву, Дела цхьаъ ву боху. Эзар тобанашкахь бекъа а бала, хьуна дан ши бусалба стаг гӀовшах кхаьччул тӀаьхьа. И шиъ а ван а воцу гӀовшахе цхьа мнение тӀехь дац, и шайн хӀума къуьйсуш бохку болу иштта. ХӀокхара ю, даже Таймаха ца дина хӀокхара 1500 лет, цхьа завод, цхьа хӀума ца йина. Эцу Америко, я, биргӀа дӀа а къовлина, оха кхин ахча ца ло шуна аьлла, и пустыня юха яхка а елла, Ӏийра. И шера иза даниш времени, он тиглех. Западу с Россией мирный договор заключить, получается, у вас цхьа шанс ца хӀуллакх шу, да, восстановить как бы оккупированную Чечню, цхьа демократия, вот, хӀума шанс яц шу, получается, яц? Демократия Ӏаш ма ду шу тахана, как бы, хьажа закончу я, демократическое светское государство ду. Нет, да, в России, да, конечно, осам хӀу боху. Россия чу боху, хьо хӀинца Ӏаш йолу Нохчийчохь ду демократия, цигахь цхьа шариат яц, я хира яц, я хилла яц. Асам и ца бах, суна хов Нохчийчу демократия леладеш дерг ас. ХӀумма селхана къамел деш хенахь, суьйли демократи мегий ас, суьйли демократи аьлча мегар дуй, суьйлиша демократи. Халиф, свободный, халиф, свободный. Конфедерация Горской Республики, реза ю. Дин Кавказа бо, ну, я боху, шуна ещё Нохчийчоь, цо, как вчера кто-то сказал, вот демократический, отделённый от России, чеченская, демократическая. Демократический хӀун боху ду, хӀа? Дуьххьал къам ду, ас къомо харзнаг. Шариат деши, шариат деши. Собар де, собар де, хӀа, собар де. Собар де, шариат деши, я цалитиш демократи ма йицити, шариат дези. Дера иза кхо демократи, хӀунда ца вуьйцу, шуна йиш демократи вуьйцу? Аш хӀун боху хьуна, вот, вопрос на вопрос ответьте. Если Запад заключит мирный договор с Россией, селхана ИбрахӀимс бахар, Запад вайн уьш бахар. Делахь и Запад вайн уьш бахар. Оцу Россия. СМ, собар дайшта. ХӀара кху чохь, вот видишь, хьо кху чохь йистхуьлуш хилар, хьо кху декъ лоцуш хилар, цхьа протекающий процесс юкъахь хьан голос хилар, хьан оцу обстановкана влиять дан йиш хилар, иза уже демократия ю, хӀинца хьо демократ вашо. ХӀан-хӀа, яц хьуна. Аьлла, демократия яц хьуна. ШарӀ долчохь зуда йистхила, ты хочешь, свобода. Ты хочешь наоборот, ты хочешь наоборот участвовать в процессах, которые потом создадут ситуацию, где ты не имеешь никакого голоса. А шо хӀун голос ду? Вот, уберём вот этот вот Telegram. ХӀун голос ду, шо вы куда перейдёте? В WhatsApp или, ой, хуй знает, в Instagram перейдёте? Цхьа голос шу ма ца хезна хьуна. Аш оху чохь къамел дар бен в жизни абсолютно ничего не можете. И пхьармат вац шо хьалхаваьлла волу. Иза Ӏедалан тӀехьа дӀа а лечкъина, короче, массарех лийча Ӏаш ву иза. Шу ма яц и право нахана юкъе белла дийца и дуй, и къамел дийца. Шу ма яц право. Ну, смотри, хьо кху чохь хилар, хӀинца Telegram чу дӀа, WhatsApp чу дӀа, тӀе хьа ма ю, хьо хьа а йогӀий, кху чохь, например, формировать. Духса кхолладелла тӀаккха. Формировать еш йолу мнение ю кху чохь тхаьш дага а долуш, на следующую, на будущее, на предстоящее, цхьа шаги еш обговаривать еш. Вай къоман юкъахь хӀун хила деза, хӀун ца деза, мнение формировать еш ду тхо кхузахь. Ты приводишь, вот, дабы мы не пошли. WhatsApp, казалось бы, WhatsApp это Telegram, да, я там, пускай там, короче, себе говорят. Нет, ты всё-таки приходишь сюда, аса ма йола ца баху. Ты приходишь сюда и хӀара цхьа а дош йоцуш, и кху чохь тем более высказываешься. Так, значит, что-то значит это, то, что мы здесь находимся и общаемся? Конечно, значит, Ибрахим, селхана ца гира хьуна, что это означало? Айхьа деш долу къамел, аша деш долу къамел, вот за 5 минут начали противоречить своим словам. Вот и ду хьуна шу гучудолург дац. Ахь селхана дина долу къамел, юха, короче, хьайн кхин ала хӀума ца хилча, отводил вот эти вот темы, короче, цхьана тема тӀера вукху тема тӀе а води, короче, хьайна ала води дац, короче, хьайицал, давай разбирать, давай разбирать, если я где-то Суна гинера, суна гинера, ахь хӀун динера. Ахь нохчалла мы не разобрали? Ты здесь накинула и просто ушла. Ас хьайна бийцина болу нах буй, уьш дага а беана, хьан ала хӀума ца хилла. Накинула. Ахь эр дац царна. Цара-м эр ду. Ахь сан варе де деӀачу, сан варе де деӀачу беш чуьра хьаеана, ва ма хазош, тӀелаца, и русский международный исламский терроризм, а я на это не покупаюсь, понимаешь, бесполезно. Ничто меня не может склонить, всё, дебил моя. Причём здесь сан варе де деӀачи и русский международный исламский терроризм? Бах, русский традиционный ислам шун хьадеана ду, Нохчийчу после 2000-х годов хьадеана ду шуна Путино, кхетий, ас ма бахара, цул хьалха тӀом болуш хин нах бу бахара, цо Аллахьаца и ша тӀом бийр бу бахара, цул тӀаьхьа после присоединения Чечни к России, короче, шена выгодно ма дац, цунна кхидӀа, короче, бусул динах лаьцна хӀума дийца, хӀунда аьлча Нохчийчохь дуккха берш бусул болу дела дац. Ну, конечно, дуьхьал йоккха сопротивление яра, до 2015-го, 17-го хӀинца а ю и сопротивление. Но ас хӀун боху хьуна, оцо хьадахьаш долу традиционный ислам дац, это чтобы чисто цхьа отмазка летта, шу шайн дин а леладой, шу кара а леладой, шу, короче, шайн маш Айсам, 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 савардеца, хьажа. Да, вистал, вистал. Просто ашин тем агрессивный, тем агрессивный яхана, что за яхана. Просто хаттар, кхин вопрос дац, хьажи мурдаш бу, я Ӏавди мурдаш бу, Ӏели мурдаш бу, я ТӀатӀи мурдаш бу, муьлхарш бу? Кхин вопрос дац. Муьлш бу уьш? И ца кхета просто, ца жим кхетем йийцинера. Хьажал, ахь юьйцу Нохчийчохь, ахь юьйцу. Саде, например, ахь бан Нохчийчохь Путинс шена дезаш долу дин дӀахӀоттий бан. Иштта бан шена мегаш долу. Да, дин а ца хӀоттийна, цо шен закон дӀахӀоттийна, цо прикрываясь под ислам. Ну, и вуй традиционный ислам цунна дезаш дерг дуй иза цигахь дӀахӀоттийна? Традиционный ислам, да, цигахь. Ше под залогом, типа, ну, хӀун бен ю? Аьлла, хьадеана цо, на самом деле, цо дуьйцург цхьа дин ма дац. Цигахь ерг, цигахь йолу 1500 маьждиг цигахь. Собар дайшта, цигахь болу молланаш цигахь дерг, цунна дезаш буй цо цига дӀахӀиттийна? Цо шен Ӏедал белхалой бу, шен ийша нах бу цо цига дӀахӀоттийна. Всё, хӀа, дика ду, цо дӀахӀиттийна. А Ингушетия дӀахӀоттийна йолу салафизм ца езаш дӀахӀоттийна юй Путин? Салафизм, цигахь Путин, цигахь санна, Дагестанехь санна, во всей России, на всём Кавказе дӀахӀоттийна йолу, вай землеш оккупировать дина, шен Ӏедал ду цигахь лаьтташ, нагахь санна Ингушетия, Дагестанехь, Нохчийчохь цхьаъ не то алахь, сразу царна выгодно дац иза. Нагахь санна ахь и бах хьоьга, и бах хьоьга, и бах, и бах хьоьга. Ас хьоьга элира хьуна, и халифат елхьари, разбомбить дина, къехь де дийр дара хьуна цунна. Муха боху хьуна, ас иза ма ду цигахь, собар де, цкъа болтать ца деш. Йоу, йоу, 29-й хьайкъал хьадайта, собар де. То есть традиционный исламах гӀоьттина хӀума дац цигахь, Путин салафизм елахь Ингушетия, Дагестана, иза цуьнан подконтрольный ю-кх, юй? Свободный Ибрахим, а хьуна хӀунда ца деза якобы традиционный ислам, потому что хьайн традицеш юьйцуш ма вуй хьо, 300 лет, къехь де вай дайша иштта дина, вай дайша иштта дина. Я тебе, Лейла, ма хала ца го, собар де, цкъа жима ладугӀуш хила, ладугӀуш а хила, ладугӀуш а хила. То есть и традиционный исламах гӀоьттина хӀума дац цигахь, если там салафня Путин устанавливает. Хочет он салафню устанавливать, хочет традиционный ислам. То есть мы поняли то, что, как ты вначале говорила ещё вчера, шун хӀун оьшу цигахь традиционный, да, ма ду аша дуьйцург, да, салафня ма ю Ингушетия дӀахӀоттийна. Почему? То есть суна и салафня мегаш хилча или традиция, собар де, собар де, собар де. Суна или же традиционный мегаш или салафня мегаш цунах гӀоьттина сан гӀуллакх хилча, суна царех цхьаъ магеш ма яра, а суна шиъ ца мега, хӀунда ца мега, потому что цу тӀехь лаьтташ гӀазкхий бу, маршо дӀахаьдина цара, иза ю проблема нохчашна. А не то, что ты салафня или малафня или хӀун ю цигахь, не знаю я, ваххабня и так далее. Иза ду объяснить деш. Ибрахим, цхьа хӀума хаттар, жохьи аз, Ӏоврат дуй, Ӏоврат даха аравер вара со, шуьра аре алац. Эврит дац, эврит дац, давана, хьан цхьа собар де, собар де, хӀума дац, йист хилла, если ладогӀийта. ХӀа, ладогӀийта, но вай нохчий ду, дика. Рохим, опять-таки, Запад и Россия заключают мирный договор, заключают мирный договор, какие у вас шансы к Шавраг участвовать дина даиман процессашкахь, общественных процессах участвовать. Единственное, цхьа жима подтянуть дан деза, и цхьа гӀиллакх гӀуллакх долу хӀума дац. Делахь зударий биста а хуьлуш, йоӀарий биста а хуьлуш, бахканаш, кегийнаш биста а хуьлуш, вай йолу ситуаци постоянно обсуждать ян еза. Цунах и Древней Греции, цара ещё цигара дуьйна дӀа юкъадаьккхина ду. Люди, которые участвуют в процессах своего вот этого государства или общества, где они проживают, их с тех времён называли политикос. А те, которые не занимались этими процессами, просто шайн амал хилчхьана цхьанна хӀуманца бала боцуш, их называли идиотикус. Вот это, хоть как бы это грубо не звучало, сегодня вот эти слова, они оттуда идут. Которые в процессах участвуют, они политики. Люди, которые не участвуют, это идиоты. Цундела нохчийн общество юкъа идиоташ кӀезиг хилла. Нормально участвовать дина, массо а нах равный хилла, цхьа а лайш ца хилла, зударий дош хилла. ХӀара хьайогӀуш йолу вайн бедуинизм хьаяхьаш йолу, цо полностью цхьа кхин культура ю вайн хьан чу яхьаш. ХӀара хӀун аьлла дина, дӀалаче, галиш доьхку, цхьа хӀун аьлла дина, де. Йиста ма хилла, йиста ма хилла, хӀун аьлла дина, аз хезча кхузахь хьераваьлла, короче, тенав етталуш цхьана, тхевнаш тӀе волу идвеш хӀун дац, ирах, то есть церан дебильный цхьа хир да маршалла ду цара. Сабар де, Ибрахим, хьайн чуьра зударий ревновать бо, хьайн къаман зударий ревновать бо. Нахана тӀе а ца дуьллуш, и ду-кх вай боху. Шайна лела а дай, Ӏад Ӏаш уьш, яккха ма биллаш, юкъ яккха. ХӀунах аш хӀулийна? Ибрахим хӀун долахь? Иша, иша. Ибрахим хӀун долахь? На лад арабский. Ибрахим. Сун хазахийта иштта олуш. Ис чу дизан хьуна дизни, и Ӏарбой хӀумаши, и акцентши. Сай мастег доккхас. Ай, да, да, ай, дегӀ дика хийла, маст бохуш, къамел деш, хьо. Свободу женщинам Востока, долой паранджу. Видишь, вот это свобода, что Со хеш вуй, со хеш вуй. Иштта ю, хӀун ала леладан мегаш ду кхарна. Нохчий хӀума ца лелийча, любой хӀума лело мегаш ду кхарна, Ӏарбой. Адам, ты что, снова набухался, что ли? Свобода, агрессия, агрессия, модерн. В отличие от тебя, ты чё, чем там накурилась? Агрессия ца безуш. Хьажал кху чу просто дехар ду, кху чу чу ваьлла стаг, цо гӀиллакх ца гайтахь, ца гайтахь, я не знаю, цхьа вай нормальное общество хилча, хӀинца кху чохь вовшах хотя бы цхьа мнение формировать еш, цхьа иштта хӀума дан ма деза вай. Ну, ты заметил то, что те, которые про нохчалла говорят, не проявляют ещё и нохчалла юкъахь долу гӀиллакхий, гӀуллакхий не проявляют. Вот именно ваши нохчалла. Свобода, ты. Нах царна лелош дац нохчалла. Нохчий шайн юкъахь леладо и догӀуш дерг. Шу царна тӀех сов гӀиллакх лелийна, цундела хӀара ша дерг лай амале дисна. Со бусулба ю со, конечно. Хьо бусулба яц, да, ма яц, юкъахь гӀуллакх хьадайша иштта лелла. Собар де, хьажал, на эти, на личности уходить ца дойтуш. Предыдущий вопрос, который мы, я думаю, закрыли. То есть, когда у тебя возникала проблема, а шу цӀа хӀунда ца доьлху цигахь, традиционно хӀунда ислам ма ду. То есть мы теперь выяснили, что традиционный или салафистский ислам ма цхьа гӀоьртина хӀума дац, маршонах гӀоьртина ду-кх вай цхьа, потому что весь ислам сегодня, чеченская, ингушская там и так далее, он путинский. Правильно мы же вывод сделали или нет? Да, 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 да. Нийса боху хьуна, вот правильно ты подметил. Ас ма бахара, Путин шен дезарг хьадеана под предлогом хуй ислама, кхетий хьо. А на самом деле это не наша религия. Нагахь санна ас хьоьга элира, нагахь санна иза боккъал халифат ила, боккъал салафизм ила, хьатоххур бомбить дина, дӀаяьккхина хир яра 2014, хуй из кхидолу, хьуна хаьа-кх, ХӀун дира халифатан Сирия, хӀун деш дара хаьа хьуна массара а чу яьлча, Запад, Россия, даже Саудовская Аравия, они участвовали в том, чтобы... Запад, смотри, смотри, Запад мочил там террористов точечно. Россия мочила там гражданское население, чтобы они полностью уходили в Европу, чтобы на Европу атаковать. Собар де, собар де, собар де. Собар де, русские специально гасили там гражданское население, чтобы выдавить вот этих беженцев в Европу, заполонить Европу ими, чтобы Европу вынудить поддерживать вообще арабскую весну. И им это удалось, понимаешь? Они специально провокационно, да, о Европе, да, о беженцев. Цигара выкуривать беш, бомбить, конечно, бершин зудашни подряд бомбы, все ринутся сразу в Европу, куда угодно. А цига дӀакхаьчча, обезьянной культуре, там, Европе не понравится, и это знал русский мир, поэтому их аккуратно выдавить. А Запад там мочил чисто террористов. Это террорист будет? Это, например, для Джабхат Нусры, смотри, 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 для Джабхат, ладуга, одну минуту дослушай, у тебя не возникнут вопросов. Одну минуту, одну минуту, если ты дослушаешь, у тебя вопросы не возникнут. Для Джабхат Нусры и Джайш аль-Ислам Даиш был террористами. Для Даиша и Джабхат Нусры Джайш аль-Ислам был террористами. Для Даиша и Джайш аль-Ислама Джабхат Нусра была террористами, понимаешь? Они друг с другом мочились. И кто там из них террорист или нет, я вообще не знаю. Я знаю, что всегда дебилов затянули, нормально, шайн бусалба де лелош. Шайн дагахь цхьа дӀабуьйлабелла болу нах буй, баха а баьхьна, оцу тӀехь Ӏовдал баьхьна, вовшах чу-чу эттича цигахь дӀа чу бигнера. Вот это я знаю. Мегар ду, делахь, Нохчийчохь тӀом болуш хенахь, вай бомбить деш хенахь, шу ахь вуьйцу волу Дудаев вац, и вара-кх на весь мир мохь бечу вара-кх, хьадуьйла тхуна гӀо де, тхуна гӀо де бохуш, хьадуьйла бохуш. ТӀом бе, гӀазот де, арабовла, дуьхьал керста нахана тӀом бе бохуш, хьалхаваьлларг Дудаев вацара. ХӀуй, ахь террористаш бу бохуш, но по какой причине они террористы? Если зашли на их территорию и начали захватывать их территории, они потом дают отпор кхетий, делахь уьш маца террористаш, Запад хуьлу и террористаш, кхетий. Собар де, муьлха берш буьйцу ахь, ДаӀиш гӀар буьйцу ахь, или Нусра буьйцу ахь, то есть там 92-й год, берш муха буьйцу ахь, вовшах? Ша берш муха буьйцу ахь, если ша берш вовшах дуьхь-дуьхьал тӀом беш ма бу цигахь, это только три основные я назвал. Ты же знаешь, что там десяток, если не больше было, разных сторон вообще Сирии. И все они, там они были хаджи-муриды, там они были алавиты, малавиты, это на одной стороне были с русскими, а ахлю-сунна, все салафиты, они были на другой, на 10 сторонах разных. Это, и все они, там не было ни аудивердистов, там ни тот и мурч не были, никто. А самый цӀена дин деш буй, самый цӀена бакъдолу дин лелош берш, уьш бара цигахь полностью вовшах чу-чу етташ. Так тебя это не настораживает хотя бы, да, ладно? Да, хӀу ду те? Ӏовди вирд, хӀара дан хӀу ду те аьлла, хӀара дан хӀу ду те аьлла, хьажа, хӀара дан хӀу ду те аьлла, хьо насторожить ца йо, вай, хӀара цхьа дин ду, цхьа пайхамар ву, цхьа АллахӀ ву, шадерг цхьаъ ву, кхузахь вирча а дац, цхьа хӀума а дац. Массо ахлу сунна ма бу, кхара хӀу лело чу-чу етташ, лар тӀехь юй, а тебя не настораживает? Ма дац и, хьажа, 2014 годе, а йича, Сирияхь тӀом дӀаболабеллачу хенахь, когда они объявили джихад, и ша йолу, как бы, эц Иранехь цхьа вокруг хилла йолу, даже Джабхат ан-Нусра, ХТШ, и ша дуьхьал ма евлера царна. Уьш дуьхьал а евлла, царна дуьхьал тӀом бан буьйлабеллачу хенахь, а цара хӀун дан деза? Цара, естественно, дуьхьал тӀом бийр бу, хьан чу а веана, хьуна чу а веана, короче, цхьа нохчи хьуна, допустим, чу воху, хьан йижаршна тӀе кхийта, хьан нанна тӀе кхийта иза. Хьан дуьхьал цхьаъ дийр ма дуй, вот дан дезаш дац и дуьхьал, конечно, цара тӀом бийр бу, иштта дӀадахар ма дуй, вот смотри. Смотри, исламской вот этой идеологии, ну, всех мастей, скажем так, бусалба динехь нисвелларг Хьо бусалба динехь нисвелча, хьуна Аллахьо аьтту бан безаш бу, хьан массо а бусалба нехан барт хила безаш бу. Почему бусалба динехь уггар чӀогӀа нисбелча, вирдаш, биддаш, хӀун а дина, ша болу и гӀурч бита а битина, когда нохчи перешли в салафизм, нохчи там и другие салафиты, и стали все салафитами, самыми праведными, то есть как это асхьабы делали, как пророк это делал. И почему они начинают нохчи вирдаш, будиш, мила чо бала вовшах тӀом бина бац оццул. Там были какие-то стычки, до маьждиг чохь цхьана, дӀатоьхна, хьатоьхна, до Гудермесехь тоже цхьа стычка хилла. Но чтобы воевать друг против друга, дуьхь-дуьхьал хӀиттина, и то разные вообще, эти буддисты, эти хӀун а дина, кагабисты, эти цхьа хӀун а, вообще это разные движения, понимаешь, религиозные, разные школы. Дуьхь-дуьхьал цара У тебя одна салафня, тут у тебя одна, тут у тебя, алло, тут у тебя одна салафня. Тут у тебя одна салафня, которая самая праведная. Почему она мочится друг с другом, а не мочить, ну, долбиться, хӀун деш бу уьш, бороться, драться, хӀун деш бу уьш, вовшах. Это как? Иду из нийса Возьмём Аль-Каида, хуьйцер, вирда, милла вирда, милла вирда бар. Ва Усама бин Ладен ашарит вар. Усама бин Ладен вацар. ХӀинца йолу Аль-Каида юьйцу ас Афганистане йолу. Собарне, Афганистане ерг ца юьйцу ас, ас до Сирия, цига обычно Усама бин Ладен хьайогӀуш йолу продолжение юьйцу, цунах Джабхат Нусра. Цунах Джабхат Нусра хилла. Кхета со, кхета со, кхета со. Ас церан тӀаьхье юьйцу. Аль-Каида, Джабхат Нусра хилла Сирия, афганчаш бац уьш, Афганистане ашӀарийчаш бац уьш, пашӀарийчаш бац уьш. Цара и уггар цӀена йолу салафизм ю цигахь дӀахьош. Тебя не настораживает то, что... А, мичахь ю? А, хьуна, хьо царел цӀенниг ю. Царел цӀенниг мичахь ю, яъни, кхин ю, кхин цул цӀенниг ю. Сирия ю бахьа. Собар де, хьажа, цу цигахь юй, я ци салафизм бакъиг юй? Ю. Джабхат Нусра салафийчаш бари? Цхьана хенахь нийса акъида тӀехь хилла жамаӀат ю. Ва собар де, цхьа нийса акъидати, цхьа нийса акъидати. Вай дӀавана хьой кхечу ца хилча, разбираться я не вайтин. Ва тӀаккха нийсанаш муьлш бара хотя бы хьан ала царех, царех. Салафизм боху деши маьӀна дала де. Ибрахим, увиливать ду цо, а ИГИЛ ю цунна нийсарг, и хьал ца яхьа. Хьан ИГИЛ нийса хетчалахь, ну, хьалай прямо. Ну, тӀа. Йисархо, алиш ма яц. Ну, тӀа, ИГИЛ нийса гелла, хьажа, ИГИЛ нийса гелла, цул тӀаьхьа, цу ИГИЛ, дядя Багдади вац, цо хьадуьйла аьллачул тӀаьхьа, цига дӀа мел ца ваханарг, вообще, полностью тӀобиъна цициг ма ду для религии ислам. Потому что, когда халиф приказал всем, а юйла кхуза котамаш аьлла, у меттехь я провозгласил самый бакъйолу халифа, шаьш нах ялахь кхузахь хьаюйла аьлла. Цига дӀа мел ца яханарг котам ца хуьлу юха цул тӀаьхьа. Вообще, цхьа, ахь цул тӀаьхьа ла муха догӀур ду цига ца яхана котам? Деш хьуна, къамел ца дина хьуна Абу-Бакр аль-Багъдадис, цо аьлла, кхузахь джихад ду, вай кхузахь шариӀат дӀахӀоттийр ду, бусулба мел вега хьан ву аьлла. Бусулба вайна хиъна цул тӀаьхьа мунафикаш муьлш бу ахь ма бахарий, Аслан Масхадов, мунафик хӀу ца бахара ахь соьга сел? Йо, тӀаккха кхийтар, хьо уже серьёзно ца лела, давай ша дальше, дальше, дискал. Ас ца бахара, собар де, ас мунафикъ ву ца бахара, собар де, ас Масхадов мунафикъ ву ца бахара. Просто суна накидывать ма де, аса жамакатчикаш буй, жамакатчикаш, Абдурахман, до, мила вуй, Джамбулат Сулеймановер эмир хилла волу, и так далее, там по списку жамакатчикаш ву бахара Масхадов, мунафикъ. ИбрахӀимс ца бахара, ИбрахӀимс вообще кхара хӀу йийца, йийца аьлла, цецвелла вара цигахь ИбрахӀим. Дера вацара, хьо церан идеологи тӀехь вара-кх хьо. ИбрахӀим, шайн цхьа а ма вац. Нагахь санна хьо цара идеологи тӀехь вацахь, цара де аьлларг де а деш, лелла ма вуй хьо вокруг них хезна. Со цигахь цхьаммо де аьлларг лелаш а вацара. Хьайн ца хуьлу. Дера вара, хьуна дера вара, хьо а вара, хьан ваша а вара. Шу оцу нахана юкъахь гондахь лелла а лелла, шаьш хӀун дийр ду ца ховш дац. Короче, цул тӀаьхьа ведда ши-шиъ, цул хьалха, короче, оцу массо а, короче. Мича, мила ведда, хӀун деш вара, хӀун ду хьан ойла вообще, хӀун дуьйцу? Бадя, шу маца дойду? Шу маца дойду? Бардак яйна, хьалхо дойдинарг шу ма дара. Шу хьалболу наха, шу дай, шу вежарий, хьо йисархо йоьцу йисина. Караяхана. ХӀинца хабар деша шу хьо чохь. ТӀом баьккхинарш буй, ИбрахӀим ца баьккхина и тӀом, ас ца баьккхина, кхечо ца баьккхина и тӀом баьккхинарш мила бара шайна ахча делча? И алий, бехке верг мила вара? Дуккха нах дӀабахана, хӀун дийр ду, и баьккхинарш мила бара? И дийр. ХӀорш бохка а белла, Березовский ахчанаш хьаэцча нах байа а бойуш, хьийза а беш лелла болу, цхьа а кхин нах эца юкъа ийзо ца беза, аша баьккхина болу кӀур буй, юха баккхийрчаш долу. Хабарш дийца ца деза, цхьа эрна хӀумнаш дуй, дешнаш дӀакхиссарх тоьуш дац, и дешнаш жоп дала деза ша дуьйцучух дуй. Цхьа а хьалаца хӀума ца го суна ахь дуьйцучух, дац? Хьан метта дицделла, хьан метта вайн дицделла, мила бехке ву хууш ду, дерриге а хууш ду. Дойтур дац, Сирехь ца дайтина шуьга, цхьа дика дуй, цига ца дайтина. Кхин дойтур дац шуьга. Цхьаммо дойтур дац. Не, собар де, Нохчийчохь, нохчашна мехаш болуш, короче, сопротивление йина болу нах дӀабахана и Западе, Европе дӀабахана вахийна, хӀинца, короче, уьш осуждать веш ву, цхьаммо бах, вообще, Аслан Масхадов мунафикъ вара бах, цхьаммо оцу массо а хӀуманна тӀехь, массо а меттахь идан лелла волу адамо бах, иза мунафикъ. И хӀума шуна дуьйцахь, мунафикъ ву элира, Масхадов дӀаваьлла, и хӀара элира, важа элира, цхьа эладитина хӀума шуна дуьйцахь. Цхьа серьёзно доцу хӀумаш дац хьайна. ХӀара элира, важа элира бу. Собар де, ветеран, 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 маршо. Ветеран. Маршо, собар де, собар де. Сих мало, сих мало, сих мало. Сел хӀокхо, собар де, хӀокхо. Собар де, собар де, собар. Ши дош, ши дош, сацина изура, сацина. Селлан, ала иштта жим бер, хьан юкъе ден, цо вай цхьа спанталыги витдеш, хьечу вас. Селлан хӀокхо дуьйцуш ду, хьан хӀун аьлла, Жамакаев ши Масхадов хӀун аьлла, чӀогӀа боьрш вари, Жамакаев боьрш яри, хӀара дари бохуша. Я и объясняю, Жамакаев шин вообще саг хетта вац Масхадов, мунафикъ ву бохуш лелла бу иштта. И цунна кхуза покушение йина оцу жамаӀатчу. Цхьа и вообще бусалба хеташ, я цунна ладугӀуш саг а вац. ХӀинца задним числом хӀара кегийна Ӏехош бу, хӀун аьлла Масхадов диннахь вахуш вара, хӀун аьлла Жамакаев вара, шарикат вара. И дара хӀу чохь селхана дуьйцу, хӀокхо до, хьийза деш, хӀокхо иштта элари, вуьшта элари, ИбрахӀим, ас хӀун боху, не стоит столько внимания уделять. Цо цхьа здоровый оппонент хуьлу, я понимаю, поспорить. Но цхьа эхь доцуш волу стаг вац, чу веача. Кхин вистхилча, вег вистхила вуьтуш дуй. Ца оьшу и хан, йойуш ю вай. Цунах шен уделять мел йо ша цхьаъ дуьйцу моьтту, Масхадов юьйцу бо. И Масхадов вегӀирташ хӀорш бу. Хетий, дӀаведди, схьаведди, цхьа а вада а ца ведда, кхин дан хӀума ца хилча, цо хӀун дийр ду? Лечкъаш, цӀахь буьйсанаш йохуш, дуьхьало я хӀума шен ницкъ болчу наха тӀом бина шен ца хилча, цо хӀун дийр ду? ДӀавигийта веза цо. ДӀабигга-кх вайн дуккха бераш, хьо йоккхаеш ю цара, буьйсанна хьалаяхьош. Тхан юьртара дуккха бераш дӀадигга-кх. Буьйсанна хьалаяхьа, а хӀун де бахьа-кх? Ницкъ ца хилла цара, хӀун дийр ду? Ницкъ болчийн тӀом бина хьуна наха. Со а вон дӀа ас кхин хӀун дийр ду ницкъ ца хилча? Суна цхьа а хӀума а ца хилча, патарма а ца хилча, сом а ца хилча, шу санначара шайна кӀел ца веача, сом а ца луш. Хьо сан хӀума эца юкъа вообще хилла а яц, цхьа а буьйса яьккхина а яц, болтать дар бен дуй. И хабарш йийца ца еза. Цхьа эхь мукъане хила, хьо нохчи ю бохуш къамел деш йолу. Хьуна халифат ца оьшу, но Ӏарбош кӀел а до. Суна ца еза. О, цхьаъ дерг тхайна мича юкъур ду, халифат юкъа доьлху ца доьлху къомо шен къаст вара, тхуна халифат оьшуш яц. Аша дерриг туьйр ду. Суна гина аша лелийна, ган ма гина суна. Аша жоьлгал лелош нах бу, и да беш, хьийза беш, шу гина ма ду, шу жоьлгаш юй, шуьгара жоп дуй, хӀара бисинчаьргара хатта дезаш дуй, хӀара йойддаш юй. Эца Сирехь шуна, шу нормально делахьара, шу барт хила, цхьа хӀума хила там бара. Ну, шаьш вовший, эц американча гӀаш волуш вовший бай. Эн арш хьоькхуш, сайра вац, аш вовший арш хьоькхуш, аш байина. Хетий шу? Шуна дан дезарг дина цара эццахь даьлча. ХӀунда аьлча шайн ка даьлча дийр дерг хууш дуй. ХӀинца ма Сирехь тӀом дӀа а берзина, цхьа дӀанисур дуй, халкъ дехар ду цига. Аш цхьа халкъ, цхьа ваха вуьтур ма вац. Аш завод, фабрика йийр яц, аш уду гӀос балар, вай тӀелетар ду. И дийр ду аш. Ца оьшу кхунна хӀоккхул хан яй, зачем? Цунах цхьа хӀума а йина дац, цо дуьйцучуьнга хьаьжча, это не стоит на неё обращаться только внимание. Цхьа хахчун обратили, цо дуьхьал нормально хӀума олу, я понимаю. Аьлла кӀелла дац цунна, Масхадан хӀара дийр ву, и Масхадов вен гӀиртинаш хӀорш бу-кх. Цунна Ӏедал ца кхоллийтинаш хӀорш бу-кх. Цунах жоп ло, и ца кхоллийтинаш хӀорш бац. Цо гӀо аьлла бахьана бара уьш Дагестане кхечанхьа. И мел долуш лелийнарш хӀорш ма бу, хӀара жоьлгаш юй. ХӀокхаьргара жоп ду хоттур ду. ХӀокхаьрга хӀуъа баха хӀокху тахана Телеграм чохь далх, мух далх, Дала ма хӀо Телеграм чуьра ара а долу, болх беш ду тхо, муьттуш далх дуй. Дер ду-кх, шура хӀума моьтту. Хьо Телеграм чуьра аьлла, цхьа хӀума ала гӀерташ ву. Телеграм чохь вуьшта мел ас болх беш ву со. Дера ву-кх цӀахь бина сар болх, хьан веачий бина сар болх. Со хӀара бийр бу шух. Мичча бала, хьан хӀун бала бу ас мичча бичий, хӀара Телеграм чу бичий, WhatsApp чохь бичий, хьан хӀун бала бу? А? Хьо мила ву, я мукъане а? Хьо хӀун деш йоккху чохь аккха? Цхьана 10 ахи вац, цунах йисина хӀара йолуш ю иза. Цхьа корта яц, хӀума яц, хенан жима ю, ша хӀун юьйцу ца хаьа. Эцу коьрта хӀума кхетта хир ю? Четвёртая жена какого-то ахи хир ю. Сирия аша до цига болу чубоьхкинчарна, цул а царна гӀо дан гӀо. Цига гӀо дан гӀо чубоьхкина зударий, бераш дон, царна гӀо де хӀокху чохь ца Ӏаш. Аша дӀахьовсийна болу дуй? Хьо пропагандист гуй, аша дӀахьовсийна, царна гӀо де. Цига хӀун ду, мила ду хьажа, хьо шу саннаш вовшахкхетий, цхьа хӀума дан хьовса царна. Аша хьовсийна ма бу уьш цига. Цига и болх бе, цул а хӀокху чу а еана, тхоьца а ца къуьйсуш дуй? Хьуна бан болх бу хьуна, хьуна дан хӀума ду хьуна. Дан хьан болх, аьтта боккху чу вахана, цхьамма вахана, балтат деш, хьо хьайгара йолуш бан яц. Хьуна хӀокху чохь къамел дан а ца хаьа. ХӀетто чо чу хаийна. Цига а гӀо, шайн вовшахкхетий, шу дан ма ду. Царна гӀо де. Шу накъостий ма бу уьш. Тхан накъостий болчу ираш дӀабуьйлура. Церан накъостий ца хилли гина суна. МостагӀий хилла церан, дуй? Омар мостагӀий хилар. Шоьга хӀара юха Дала мукъалахь кхин леладойтур дац. Нах ладугӀуш бу хӀокхахь, потихоньку кхеташ бу, ладугӀуш бу. Со вацара хӀокхаьрга ладугӀуш, суна а ца хаьара, со ву бохуш Ӏийна ву со. Вайн со цхьаъ бен вуй те бохуш цӀахь волуш. Хилла-кх нах, мел хазахетта суна. Ӏовдал вуй, иштта вуй, вуьшта вуй бохуш, и хабарш юьйцу. Суна со Ӏовдал воций хаьа. ХӀунда аьлча со вахтаӀаш ца хилча, со Ӏовдал хӀунда ву ас, корта хьал нисбина ас, букъ нисбина сайн, дӀасахьажа йиш йолуш. Тахана хьаяийтина суна цхьамма. АллахӀ хӀокху цхьаъ ву, хӀокхеран веачий, хӀорший, уьший цхьаъ ма бу, АллахӀ кхера цхьаъ ву. О, Кадыров хӀожа ма ду, мила ву, и ву, цхьа къамел деш вац. Важный витина вахи. Цхьа Ӏийса пайхамар вохуш, цхьа тӀулг карийнера, цхьа боккха тӀулг. ТӀаккха и тӀулге хьоьжуш гина, Дела цецваьлла, Дала цунга элира: «Хьо хӀунда хьоьжу, хӀара хӀун ду, мила ду?» ТӀаккха Ӏийсас элира: «Юха ша хьуна цхьа хӀума гайтий», аьлла, и тӀулг бийкъара, цхьа юккъера стаг аравелира бохуш, и ду хӀара мел долу дин дуй, и туьйранаш дуй. ХӀокхунна источник мичахь? И до цхьана хенахь Дала хӀара олуш ву, и туьйранаш дуьйцуш дац, Ӏаш бу. Эцу дин юккъехь и туьйранаш бича дӀабаккхахь, цига туьйсуш хӀума дац, цига туьйсуш дерг хӀун ду хаьий шуна? ХӀара хьийзийна болу нах, хьайогӀуш ярташ, бухкуш зударий, бераш, стегарий, и дукха дуьсуш дерг. И хӀара боьхалла юй, юьсур ю, мел йолу кхел лелийна. Наха ярташ тӀелеташ, нах бойуш, пачхьалкхаш юхош, и юьсур ю, а и хаза даха ярташ мел долу туьйра тӀеяздина ду. И туьйра дӀадаккха. ХӀинца велича Ӏийса-пайхамарс Дала къамел динера, хӀара и мила ву и? И цара тӀулге хьоьжуш гина, Дела вистхуьлуш ву кхунга цецваьлла. И туьйранаш дуьйцуш Ӏаш ду вай. Ца теша, со санниг ца теша. Шу туьйранаш ду мел дерг, туьйра ду шу, элира бахар ду шу. Хетий шу до тӀулг тӀехьа а долий, хӀокху тӀулго хӀара бахар, важа бахар бохуш цо хӀумма эр доций хууш дац. Ца теша тхо туьйранах. Тхуна шу боьхалла гуш ю, истори а Ӏамийна, тӀехь бала хуьлу хӀуд, тахана шу, аша хӀун леладо го тхуна, шоьга хьаьжча дуй, аша до къобал беш берш буй, цара лелийнарг ма ду аша тахана лелош. Нах бойуш, хьийзош, шуна къахьега ца лаьа, шуна ямартло я мега, хӀуъу мега шуна. Шу эхь, яхь шоьгахь яц. А нохчийн къам эхь, яхь йолуш йолу, Шуна и нохчий ца беза. Шуна и эхь-яхь, гӀиллакх-гӀуллакх долуш долу къам, иза юкъера гӀиллакхаш дӀа а даьхна, и арабский хӀумаш заменить дан гӀерташ ду тхуна. Тхуна ца лаьа. Тхоьга и сравнить ду, арабский хӀумаш хӀун ду, нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш. И арабский гӀиллакхаш ду и дин церан. Церан дин ду и церан гӀиллакхаш. Тхуна ца оьшу и. Вели со. Ветеран, марша вогӀийла, де дика а хуьлда. Хьокхера йогуш ю хӀинца. Хьокхера дин догуш ду, АллахӀе ца ларло. Хьокхера Муз-Мухьаммадига а ларлуш дац кхеран дин. ХӀинца уьш дӀакарзах бу, уьш чулаьхна ша хӀун юьйцу а ца, ша хӀун йийца еза а ца хаьа. Оцу вай вашас ма-аллара, хьан цхьана вашера вукху ваше кхочуш, цу вашера вукху ваше кхочуш, тӀаьхьарий цхьа 10-гӀа наложница хилла цигахь. Кхин цхьа а, дуьхьал дац хьокхунна. И ца кхоллий, хьокхунна цхьа мах хадо ца боху, аса хьо хьадуьйцу къамеле хьаьжжина дӀабоху. Хьо ша мах хадош бу, хьо ша бу шен мах хадош. Дуй, вай бац, хьо ша бу шен мах хадош. Хьо шо нохчий хӀун гӀиллакхаш бохуш, дац чу уьйш, цхьанний хӀуманах еш яц, нохчий мотт бийцар доцург, нохчий иза, цхьа хӀума дац, юкъаьртар варш ю. И шен доьзал дӀабигна волу таг варий циге, шен доьзал дӀабигна волу таг варий, бераш зуда. Иза жима коьрта чохь хӀума а долуш хилла яра, и дундук юй, цо цхьа нехан йоӀ ю. И доьзал хӀокхуьнан санна ду, эца нений ма бу, эца ненан гергархошна а. Иштта хӀун ду мила ду хиъча, шен йоӀ йига луур дац цхьанне, юха шен йоӀ дӀайига, и важа вийча, и йоӀ шен юха цхьаьнгга маре йоьча, важа вийча вукхунга дӀалуш цара, цхьа а маре кхаба гӀерташ ма бац уьш. И тӀом беш берш, и кхобур йолуш, и доьзал кхаба гӀерташ уьш ма бац. Уьш шайн пока временно дуй, шайн дӀо боьлхуш хьабохуш, шайн гӀуллакхаш деш Ӏаш бу. Цхьанне шен юьхьан тӀехь и хӀума лело луур дуй, цхьана хьий га а йига, дӀо цхьа Ӏаьрбо тӀе гӀерташ, важа тӀе гӀерташ, цхьа гӀерташ, берийн бала болуш важа воций хууш ма ду и. Эцу зудчуьнца ма бу цуьнан бала. ХӀун бакъо ю эцу нехан иймаш? Цхьанне луур дуй шен йоӀца и хӀума лело, хӀа? Нохчичунна-м луур дац. Бусулба динехь мегар ду, хӀунда аьлча Ӏаьрбойн закон ду. Нохчийн законехь и дан ма дац вайна хууш ма ду. И хӀумаш вайна даржо гӀерташ бу уьш. Хаьа цунна, хӀара муха ю, хӀара нохчи ю ала, дохкула кхетам нохчий бац. ХӀара Ӏаьрбаш дика хир яра хӀара цигахь, хӀунда аьлча церан кхетам цара цигахь яхалур ю. Нохчий юкъехь кхо дан хӀума дац, цара санначара уьш Сире дӀабаха мегар ду, Афганистане. Нохчийн гӀиллакхаш ца дохуш хӀумаш ду, шу аьлча хьан гӀиллакх церниг ду, хӀунда церниг ду, хьан Ӏама вац хьуна Ӏамийнарг. Хетий, хьан дас-нанас хьуна Ӏама ца дина. Хьуна чохь нохчийн гӀиллакх гӀуллакх ца Ӏамийна хьоьца и дац. Хир дара ахь дас-нанас хьуна Ӏамийнехь дуй, хьан ден-ненан бехк буй хьо иштта йолу. Хетий, аккха хьан бехк бу. Марша вогӀийла, ветеран, Дела реза хуьлда, Дала дукха дика дойла. Ма нийса элира ахь, шайн меттахь. Дела реза хуьлда. ХӀара цхьаъ байна яцахьара, иштта хала а дацара, хӀорш шорта бу. Веддера баха ца деза дӀавахана стаг. Аса со ведда вац, аса ву тӀера со 2000 годехь гӀалара цӀа веача, садаӀа метте а веана, ламчу хьалавахана, стиг вахьа вогӀуш вацара, соьца беш вахьа баьхкича висина виъ вара кхин со воцург. Цара вахьа ца вогӀу, со вахьа веача, цара неӀ хедар бу, долахь хӀусхаш беш. Эца Ӏарбаша вахьа гӀара аьлча, вахьа веана, вахьа веача, и дина вертолёт дохо гӀоьртина, суна цу тӀехь гӀо ца хилла, наоборот, суна тӀехь сом даккха гӀоьртина, къайлаха камераш йохьуш, хӀара бу бохуш буй до сом деш. Суна а ца хууш дац, къайлаха камераш еана, шайн сом даккха дац. Со виси, куьг лазош, цхьа мото а ца тоьхна, со и вертолёт дӀаде чу деана, вуно лаххула дохуш. ХӀокхара санна ойла юккъехь, ойла йистехь ца лелхи, со до герташ гена а ваьлла, цхьанне эца юьртана зе ца хилийта. 10 дийнахь эца удочка а эцна, эца хи тӀехь хи а Ӏаш, и маршруташ изучать деш, шайн къахьоьгу. Но суна сайн тӀехь динарг ги суна. ТӀаккха и сайн и пулемёт лачкъий, кхин ас хӀун дийр ду? Суна цхьа а гӀо дац, хӀума а дац. Ас хӀун дийр ду? ТӀаккха дӀа ца воьдуш ву, дӀагӀахьара, дӀавигга, хӀунда дӀабигга, гонахь. ТӀаккха делахь юха, шел велла юха. СадаӀа оьту аьлла, дӀавахана, цигара со цӀа ца веана. ЦӀа вайланаш яра сан цӀа ван сайн кийра. Ну, веддаг хуьлу-кх со. ХӀун дийр ду аса? Но аша баьккхина тӀом ма бу аша суна коча боьллина. Суна хӀара шолгӀа тӀом болабечунна гуш ма дара, хӀара первый дӀа а баьлла, воккхавеш вара со, маршо яьккхина. ХӀунда аьлча гӀаьххьачунна аса а дакъа лаьцнера иза юкъехь. Нахана Ӏитталуш хӀумаш гора. А шу арадевллаш дуй, шу тӀемаш бина нах дацара. Первый тӀем тӀехь жамаӀатехь 120 стаг вацара Хаттабица, со хила ма ву цига. Маца дӀадоладелира? Первый тӀом дӀабаьлча, и лагерь шу ма шу эзаршкахь вовшахкхетара, шу тӀемаш беш эццал дан ма дацара. Шу до соьмо дуй аша, нах и дош, цхьа и дош, иштта вовшах тоьхна бара уьш. Ветеран. Оцу первый жамаӀатехь хилла болу нах цул тӀаьхьа и тӀом сецча, о жамаӀатера дӀабевлларш бойзу суна, вообще жамаӀат дош ца хета. Суна а хаьа, суна а хаьа. Цхьа пекъарш бара. Эцу Хаттаби водитель хила бохуш вара цхьа накъост. Бакъдолу и дӀаваьлла вара, и цхьа пекъар вара иза, юха вийра иза. Ца хӀума ца хилла, со волчу веана дагадогӀу суна, шолгӀа тӀом, короче, аша цхьа бензин хӀума аьлла. Масийтта тонн бензин дахьийтина, цхьа хӀума оьшуш дац цунна, всё, цхьа. Цхьа пекъар вара. Цхьа хӀума хьан вара муха? Ас цуьнан водитель хилла вара хьуна иза. Но и цхьа хьан юкъерча хилла, волуш хилла вара. Кхетий ас боху? Цуьнан ахча хир дара хӀума кхетий. Ас бийцинарш пекъарш бацара суна бойзуш, уьш законна цӀан хуьйш дӀа а оьгӀачу хилла кӀентий бойзура суна. Но уьш идеологически бохуш берш буьйцу ас, вообще идеологически бацара цхьа. Кхоьш ший, оцунца бала болуш нах бацара. Суна а дагабо эца юкъехь. Просто юкъ бан дукха бераш дара. Дукха бераш. Суна а дагадо. Уьш дӀакхелхина. ХӀетте хӀара юхане, хӀара хӀорш къомаца гергарло дац кхеран. ХӀокхеран динца ду гергарло, динца. Шайн динца. Шайн къомаца гергарло дацахь, и къам Ӏаддадийта, шайн дин шаьш леладе. Аша къам кӀел ма кхоьссий, аша кӀел кхуссу. Шуьна къоман маьршо ца оьшу, аша къоман маьршо яьккхича, хӀара иза важа олу, аша къам кӀел кхоьссий, къоме а ца хоьттуш, Ӏедале а ца хоьттуш, да а дан дуй. Дошу ша уду говшу иштта хӀумаш яц Хаттабер тӀе а хӀиттина дуй. Шун цунах жоп дала дезаш дай, хӀинца аша и делла а ма дац, шуна хоттур дац моьтту. ХӀара санна болу хӀара го тӀе кхетий шоьга жоп хоттур ду. Хоттур дош ду. Аша лелийна долу хӀумаш дуй, аша и дийна нах арш хьекхар, схьа хьекхар. Шу Сулаймана вер хӀара юй, хӀара и гилли, хӀара хӀумаш яц. ХӀокхарна-м я еза гинера хӀара, Сирехь кхечанхьа дуй. Дан дезарг дина, кхин дийр ду. Суна хӀинца новкъа а догӀур дац. Американцаш тӀейиттичи кхарна, американцаш хьан тӀейиттичи кхарна, суна новкъа догӀур долуш вац. Уже надоело. И чу еанарг, и мичахь яра, и бусулба пачхьалкхехь яра, цхьанхьа яра, и шариат дезаш яра, и хӀун яра, я муха? Мичахь хилча цхьа хӀума дезаш яцара. ИГИЛ ю, чисто ИГИЛ ю, я, цӀахь ю, цӀахь ю. Кхин под другим ником чу еана, ладугӀуш ю. Хьажа, иза милла яла, собар де, иза милла яла, да, да, иза ю цо чу ечу, но иза милла яла, и муха мичахь яла, цӀахь яла, и вай я кху чохь как бы разложить полностью, наизнанку вывернуть дина, выпотрошить дан йиш ю-кх вай, да, деш ма ду вай. Ас хаттар ца витар. Марья юьйту. Может, она мужа искала, Марию. Собар де, собар де, уьш ца оьшу, Степан. Уьш ца дуьйцу вай кху чохь. Наоборот. Шуьга цхьаьнгге хӀума боцчунна ладогӀа еана ма яцара иза, да? Вообще, цхьанне еш ма яцара, да, со чохь. Цхьанне еш ма яцара иза. ХӀума дац. Захло дуьйцур долуш вара. Вай кху чохь дахка ду, Степан, вай кху чохь дахка ду, хьо жима вац, ахьа иштта гӀиллакх, гӀуллакх Ӏамадан деза кегийчарна, зудбер далахь, кӀант валахь, милла а валахь, хьан чу волуш. Вай цхьа ойхьазно юьйцуш хилча, кхин чӀогӀа ойхьаза дер ду хӀара тӀаккха. Маьхди вогӀу аьлла баханарш барий? Оцу юккъехь хилла цхьа кӀант вой, цунна майра а ву, доьналла ду, леттачохь летар волуш, лета а летта, тӀом бина бечу хенахь. Оцу юккъехь лела а лаьа, и жамаӀаташ лелош долу хӀума гучудаьлла. Оцу юккъехь болу пал гучубаьлла. Цу юккъера халла юкъара ваьлла, цӀа вирзина ву, цӀа вирзина аьлча, цу юккъера хьаваьлла-кх. И ша болу кӀур, и санна цу юккъера хьабевлла дуккха а кӀентий бу. И кӀур бабайн цара цу юккъехь дуьйна, Маьхди вогӀий, хӀара жамаӀат дуй, важа жамаӀат дуй бохуш дуьйна. Уже шишанеш вовшийн герз детта буьйна. И ду кхеран, кхин цхьа а хӀума а дац, кхарна хьалхара лелаш болу нах а, уьш шайн алапа хьаоьцуш, нормально дуьйна, шайн агентурный болх беш, хӀорш чу а лоьхкуш, хӀара шныриш, хӀара недоразвитый, хӀара хӀу эмбрионаш олу кхара, хӀу эр ду кхара, ца хаьа суна. ХӀорш дуьйна чу а хоьхкуш, нохчийн цӀе а бехкош лелаш нах бу. ХӀорш второсортный, третьесортный дуьйна, да, цхьа вообще царна а хӀумма а ца хеташ, цхьана Ткъа оццо просто Ӏехабелла лелалла уьш лелам. Уьш ХӀинца Дала хӀара боху бохуш, ара боху. Вай хӀорш нохчий бу аьлла, вай кхаьча тӀом бийр бацара, вай кхаьча балур бацара, вай хӀорш байалур бацара. ХӀорш нохчий бу аьлла, вай Ӏакъийр дара. Но хӀокхара, вай нохчий ду аьлла, кхара дуьтур дацара. Арш хьоькхур дара кхара, просто герз тоьхна вуьйр вацара кхара, арш хьоькхур дара, хӀорш кафирш буй, мунафикаш буй бохуш. Нохчий ву гуш хир вацара цара, кафирш бохуш, арш хьоькхур дара кхара вайна. ХӀорш и нохчий, хӀорш кхара нохчий муха эр ду? Вай хӀорш нохчий бу аьлла Ӏакъийр дара, вай кийрах дерг. А хӀокхара, вай кафирш ду бохуш вайна арш хьоькхур дара. ХӀунда аьлча кхаьрга нохчалла яц, хӀокхеран программа ю ду, Ӏарбийн махка заложить дина, цу нохчаллий, кхиналлий иштта къастийна да дац, язйина дац, кхеран программа ю ду, изначально хьайогӀуш цига. Вай и кхетам бу, вай нохчий гӀиллакх-гӀуллакх яхь-юьхь йолу дела, вай цу тӀехь долу дела, вайга хӀорш байалур бацара, тохалур яцара хьалха, цундела первый тӀом баллий нохчаша вовшийн герз тухур дац бохуш, цундела дийцора и нохчаша тухур дац бохуш. Кхетий шу, дара и, нохчаша ца тешара, со ца тешара, нохчаша герз тухур ду аьлча. Но вайна кхийтира кхуно нохчаша юккъехь хӀара санна бевлча дуй? ХӀара бусулба нах герз тухур дуй, хӀуъу дийр дуй, кхара гайтара, бусулба нах вовшийн тухий кхара гайтара, Сирехь, кхечанхьа, миччанхьа, кхара тухий гайтара. А нохчаша тухур дац аьлла дохкуш ду. ХӀара саннаш вайна юккъехь бевлара, кхара тоха долийкаш, гӀазкхаш бохкабелларш, хӀорш ша цӀена нохчий некъа тӀехь болчу герзаш ца диттина шуна. Велис. Афганистане дӀа ца йоьду. И цигахь нийса къийда дац. ХӀинца оцу вай цӀахь, когда вот это жамакатовская движуха, хӀинца Масхадов кхара мунафикъ, туда-сюда, иштта офигеть дина кхара лелош дерг, я вообще-то туда для жамакатовских каких-то довоенных кхара лелийна, и нах, и дарший, кхара разборкаш, со иштта дукха вахана ма вац кхара. ХӀокхаьргахь цхьа герз, цхьа бомба арабевлла бохуш. Иштта ю сан ситуация. ТӀаккха хӀорш цхьа хӀун аьлла, Масхадов хӀун, аса цу хенахь там, 31 шо, короче. Иштта хан ю, ну, я это смотрю уже по-другому на это, да? Со цхьана цо ца олу дагӀа. Цигахь салафийча бу шабаш, Абдурахмани, Дауди, Якъуби, по-моему, Абдулхалим вара цигахь. Ну, короче, ялх, пхи-ялх амир ву-кх цигахь вовшах. Со цу чу ца вахана, ну, соьца верг цу чу а вахана, со-м арахь наб кхетта машен чохь велла, иштта хӀун ду, хӀун хилла цигахь. Нормально барт хилла, то есть будет у нас как бы общий фронт. Иза ма дуй хьуна дагахь хӀинца. ХӀокхарна моьттуш хир ду кхуза цхьа мазохистчий, короче. Ну, хир бу иштта мазохистча оцу юкъахь. Суна, например, цхьа просто цхьа хӀун яра сан иза, как пушечное мясо рассматривать ца вина ас цо цкъа бакъдерг дийцича. Да, любой хӀума тӀе оттаделча, лада дезаш дара, эцу коьрта хӀума кхетта, хӀун йийца а ца хууш, там, галвала а тарлора, коляски чу хаа а тарлора, керваха а тарлора, хӀу, это всё допускалось. Но хӀара цхьа лело хӀун ду ца хеташ, короче, джихад ради джихада, хӀокхеран хӀуманаш дац цхьа, тоьхна цхьана. Как пушечное мясо цхьана подкинуться а дина цхьа иштта. Ага, я рассматривал, как бы, цигахь лелош вооружённое сопротивление с его какой-то, с перспективой. То есть цигара гӀазкхи ара а бевлла, вай юне маршо юхаерзош, иштта и ду сан коьртачохь цигахь крутиться ду. ТӀаккха хӀокхуза дӀавахана, дӀадахана хьовсича, Жамакачи барт бац хуьлуш. ХӀара хӀун ду аьлла, хоьтту ас, муха барт хӀунда ца хуьлуш бу, я не пойму. Хьаьжи мурдаш бац цу юкъахь, нохчи бандиташ бац цу юкъахь, къадари бац. Цхьа хӀун аьлла, ва хӀинца нормально вроде, салаф нах, аша хьан ца дуьйцу, хӀара ша дерг бусалба дин цхьаъ ду, ша болу бусалба кхетам цхьаъ бу, АллахӀ цхьаъ ву, ша хӀун ду кхара тӀаккха къуьйсург вовшах ца кхетар, сан замыкание ма юй коьртачохь, кхара лело хӀун ду тӀаккха? Какая проблема? Львы Аллаха, если не могут на единстве Аллаха объединиться, это что такое? Муха хӀунда ца хилла барт аьлла, претензи йина аса, вообще вай лелалуш тӀаккха хӀун ду кхузахь? Олуш хаза дац, ну, хӀун деш лелаш ду вай, типа. Юха хӀун аьлла, шена, а хӀун хилла, хӀун проблема, шена иштта царех каждый ша-ша цхьа эмир хила гӀерташ туда-сюда, иштта хийти бара. Ша-ша, типа, хьалхо вай, иштта движение, типа. Так, у меня это в голове там крутится, юха потом раз я доккха гучувелла. Доккха гучувелла, короче, ша ваг иштта объединить веза туда-сюда, юха мунафикъ, Масхадов мунафикъ ву аьлла гучудаьккхира. Ткъа цигахь иштта сан нийсархо, соьл баккхийнаш, я пытаюсь, короче, разобраться, хьажа вай иштта лелалуш цхьа тема иштта йолийна ас. Масийттаза. Потом догӀу хьаеана цхьа Ӏарбо ю цига хьийзаш. Цуьнга цхьацца хеттарш дина, цецваьккхи со, короче, цхьа хӀун аьлла динарг. Аса-м Саудовский Аравия цигахь, цигара хӀокхеран связи а боьлуш. Кхузахь оха хӀун дан деза, масхь муха дан деза, пӀелг муха айбан беза, тхуна хьадуьйцуш болу знатоки ислама, хӀара ша йолу жюри яц, и жюри цигахь хӀун деш ю аьлла, коьрта чохь хаттар ма кхоллало хьан, хьо цхьа жимма, я не знаю, может, вай цхьа NPC-ш хир ю вайн юкъахь, короче, я не NPC, я всегда, короче, иштта ас лелалуш тӀаьхьакхиийна со. Цхьа просто бот яц иштта. Раз ял хӀокхо хьаэлари, дӀаэлари, а, давай, вперёд, короче. Всё равно помирать бохуш цхьа. Я абсолютно иштта дебильный ца хилла-кх сан и. Цу хенахь молодой валахь, муха а валахь цхьа. ХӀорш NPC-шка юха къамел дан волавелча, Дела, иштта-иштта хӀара муха ду хӀара? Ситуация хӀинца оцу Ӏарбочо, Ӏарбо хӀун аьлла динарг, шуна иштта типа финансовая поддержка еш ма юй аьлла. ХӀокхо хӀун юьйцу те, хӀун финансовая поддержка? Такого вай кхузахь хӀун лелош ду, эццахь дӀа а вахана, кифирший, мунафикший болчуьнга. Цигахь заработкаш еш, царна поддержка йичхьана со а ма волу тӀаккха, хӀара хӀун ду кхаьрша? Оццул Ибра, жюри ген вац, цхьа хӀума хаттийта соьга. И цо хьан хилла. Цигахь, да, цигахь да. Хьо хиллехь, да, эцу улицехь дагадогӀу хьуна, уьш муха Ӏаш бара, го баьккхина Ӏаш гӀазкхий бара оцу гондахь, да, оцу юьртан гондахь. Эцу улицехь Ӏаш доцу эвлаш тӀехула лелаш цхьа некъ бу бохуш, да, эццахь дӀаса а лелаш, ша верг паргӀат Ӏаш вара уьш оцу улицехь шайн. Ну, суна иштта буьйсанна хилла ду иза, шу овшах кхечу чохь, как бы, дагадогӀу, ну, цу хенахь цхьа зачисткаш цхьа пал яра цигахь тоже, да, эти период. Но именно оцу движение зачисткаш цхьа, цигахь овшах кхетташ движение. И со хӀун ала гӀертара хӀинца оцу Ӏарбочо, цхьа хӀун аьлла дина, типа, со удийчи, ма уди. Короче, вайн хьехам беш йолу жюри яц, уьш вайл беза бу, вайн иштта таронца гӀо деш бу. Иштта ситуация юкъа нисъелла. А шу цӀахь дац тӀаккха, шу цӀахь, вот у вас дома, чё там у вас, шарикат полный, вы нормально Ӏаш дуй шу, аьлча, хӀан-хӀа, дац, ба, раис мунафикъ ву шайн бах. Ну, цигахь иштта Ӏеламнах цунна гондахь типа присмыкаться беш бу. То есть вай таханлера цхьа ситуация муха хир ю цхьа? Разно цхьа молланаший, толликший, короче, цунна гондахь Путинин, там, Лубянскичан, хӀу ю иза? Пехотинецан, царна гона, короче, ца яьсса, юха-юха ца дийцита, со дийца гӀертарг хӀун дара и? И Масхадов, потом хӀара Жамакач, хӀорш хӀокхара лелош болу гӀурт, я начинал задаваться вопросами. Цигахь болу кегийчу наха, хӀара иштта, я не пойму, хӀун ду тӀаккха. Лело туда, юха вукхарна NPC-ш бац, царна ахь хӀун дуьйцу а ца кхета, цхьа хӀуна дӀавахана, ахь цхьа, короче, дог догӀуш, настроение дӀайохуш иштта. Иман лахлуш цхьа хӀума хӀотта ахь туда-сюда бохуш, цхьа как будто бы я пытаюсь панику создать в рядах вот этого движения, тӀаккха раз, я, цундела иштта, и хӀума, я вижу, короче, дийца, вообще дӀадуьйцург кхеташ иштта положение яц. Конечно, меня это внутри так коробило самого, да, я ма паллю, тӀаккха хӀара лело, Цхьа перспективный хӀума хила ма деза, нагахь санна лелош, нийса лелош, да, цхьа и обсудить дина, нийса дан дезаш ма ду иза. Просто так бабуинаш санна, или, я не знаю, цхьа пушечное мясо санна, иштта лела ма ца деза, цхьа. И возникает ду со тешна. Иштта цундела и цхьа такая уже тема, цхьа хӀунда, дуьйцича хӀунда иман лахлой, туда-сюда. Дела, всё равно, кхера, дӀаюьйцучу нах кхеташ положение яц, иман. Кхера задний тухуш хилча, кхера иман, но, короче, иштта, юьйцийла яц и темаш, иштта цундела. Вай хазина гой ахьа, СМС, чо хазна, нормально вай дистхуьлуш хӀун дуй? Цхьа а перебивать ца до, вовшийн кхета а кхета. Но цхьа чу веана стаг ша реза а воцуш, ша шен нийсо ю, ша нийсо йохьуш шен веанехь, бакъо йохьуш веанехь, хӀара иза важа ца боху, шен некъ хьаба беза. Я понимаю, ему какое-то время дать, 5 минут, 10 вай луш ма яй. Лакха вай цунна. Но шен цхьа хьадийца деза хӀума. Цхьа шу иза важа бохуш тӀекхисса цара яц, а дог ца до. ХӀунда аьлча хӀокху чохь ахьа а дийцча, кхечо нормально, и харцо йийцча, нах кхета ма кхета вай дийцча. ХӀокхаьрга и лара ца ло, и дуьйцуш ду, аша юкъа а лелхий, цунах цхьа хӀума а доцург, вай, шу дарий аша Масхадовна, хӀара Масхадовна мел ду лелийна шош бу, ямартло йина, вай Масхадовна ямартло ца йина, суна новкъа хилла, и Ӏедал ца хӀоттуьйтуш. И первый тӀом дӀабаьлча, маьршо некъа тӀехь баьккхина болу тӀом дӀабаьлча, и маьршо тӀом буй, баьккха бина болу, бех бинарш хӀорш бу. И национальное освободительное движение ю, бех йинарш хӀорш бу. Нохчийн цӀе бех йинарш хӀорш бу. Дуьнено уьш ца хилла маьршона тӀом беш. ХӀокхаьрга сразу и подменить дина. Ас бах, и первый тӀем тӀехь 200-300 вац уьш. И нах буй, бан ма бац уьш эццал. Эзаршкахь уьш бу тӀом бинарш. ХӀара вай санна кӀентий бу, маьрша некъа тӀехь тӀом бинарш эзаршкахь, хӀорш ас бах, и 100 с чем-то вац уьш и жамаӀат чу. И хӀара биргача кхоно тӀом дӀабаьлча кхоьллина и сом чу теттина. Шаьш нах идош, схьа идош, нефть духкуш, дун духкуш. А тӀом боьдучун тӀом бинарш простой кӀентий бу эзаршкахь, вайна хууш эзаршкахь, уьш первый тӀем тӀехь бели, а хата бер хӀара хӀумаш кечйи. Ахча долу дела. ХӀетте а хӀокхара и до дӀакхелхина болу кӀентий тӀом бина, первый тӀом бина цӀе беххи церан. ХӀа, уьш маьршонан болх бе, тӀом беш ца хилла аьлла дац, уьш халифат, эмират бохуш, хӀокхара и цӀераш беххина тӀом баьккхина. Нах идош, схьа идеш, хьажахь, хӀорш ца хилла маьршонан езаш, хӀорш дун духкуш ма хилла. ХӀорш тола хӀокхара-м, дуьнен тӀехь яржор ма ю, и халифат иза бохуш. Гайта а гайтара хӀокхара дискредитаци йина вай и тӀемана, къомана, хӀорш вуьй хӀара боьха хӀума шу хӀокхара эхь, яхь яц кхеран. ХӀорш нохчий ю ала ас, нохчий ю ца олу хӀорш. ХӀорш нохчалла кхечу хӀума яц, хӀунда аьлча хӀокхеран нохчалла гергарло кхеран да дац, нохчий маьршо, гӀиллакх, гӀуллакхана дезаш дац. Аккха соьша нохчий бу ца аьлла, хӀорш до Ӏарбой цигара, цигара бу хӀорш. ХӀунда аьлча церан гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, мел долу церан мотт церниг буьйцу ойла церан ю кхеран, нохчий интерес яц кхеран. Просто мотт буьйцу и бист, и бист дан иза кхаьрна безаш бац. И Ӏарбой полный хаьара, и буьйцур бара кхеран. Просто Нохчийчохь мел верг Ӏарбой буьйцуш вац мотт, аккха и нохчий ца бийца ца болуш. Шаьш санна балахьара хӀокхара массара поголовно Ӏарбий мотт буьйцур бара. ХӀорш санна балахьара шайна хаа а хаьа. Просто хӀокхаьрца мотт бийца, нохчий буй царна ца хаьа Ӏарбой мотт. Цундела буьйцуш бу кхеран и нохчий мотт кхаьрна беза а безаш буьйцуш бац цунна. Шаьш санна ас бах, и мел верг Ӏарбой мотт хууш волахьара кхеран, Ӏарбой мотт буьйцур бара и беза бу бохуш, ялсаман мотт бу бохуш. ХӀокхара дуьйцуш ма ду, ялсаман мотт бу, хӀара ду. Цара и нохчий буьйцур бацара. ХӀорш шайна нохчий яц. Яц хӀорш. ХӀорш гуш ю. Вел ису. ХӀун ду муха, ялсаманехь вообще, ялсаман представлять муха йо саго. И хьанна тӀе яздина елахь, и мича никогда в жизни представлять ца йина аса, я хӀара теманаш ва сийца хилла просто. Со эл гӀертарг хӀун ду хӀинца иштта оцу юкъахь скадо дира оцу тема, цхьа хӀун аьлла динарг, цхьа масала дайр доьги. ХӀинца иштта оцу юкъахьа и тема хӀума йолича дац, цунах кхин башха дезаш. Вот когда вот это было, 2002 год, низам кхара дуьйцуш долу. Юха Масхадов до цхьа, хӀун олуш цунах. Йицъелла суна цуьнан правильное название. И цхьа гӀаскхишца договор дан гӀерташ, цунах хӀун олуш цхьа. Хьуна дагайогӀий ветеран, дӀалишта коьртачу полностью вылететь декъа шуьца. Хьо хӀун аьлла гӀерта ца хаьа оцу, ца примерно деш 2002 до Ильяс Ахмадов, независимость, не перемирие, независимость. Сепаратный договором, да, се? ХӀу чо поддержка яьнча? Сепаратный договор балица? Ца, короче, как бы, ца общий, ца концепция обусловленной независимости, яри. Во, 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 жӀаллишта, и ца дош хотя бы, цу юкъе ца дисикъ, ца коьртачохь, шад долу дешнаш вылетит. Концепция дагъечи, независимость дагъдечи, уже даг ма догӀи. До того замкнут дина. И хӀу яр са, и концепция обусловленной независимости, иза юцунга, и листовкаш там он принёс, и даже еш специально хьаелла цигахь болчаьрга, ознакомиться, да. Вообще еш хууша, ца вовшах еш там приходит, еш пеш бу. Я так немного читал её, просто интерес йолуш, да, хӀу ду те аьлла, да. ХӀинца оцу хенахь даже и процесс ю, цхьа протекать еш йолу цига. ТӀаьхьа кхуьуш и, я и цунна вникать дан хууш, иштта как бы как NPC-ш санна, как боты вот так. В основном молодёжь, которая там именно политически, иштта подкованы йоцуш, чисто там кӀанти эр бевлли цхьа иштта ситуация. Цундела цхьа иштта теманаш хӀумаш ю, цхьа политически теманаш, цхьа ца кхеташ верг иштта, хьо цхьа дийца волавелча, тем более цхьа вообще чӀагӀвелларг, цхьа хӀун аьлла, сан иман чӀагӀ лахлой, цхьа хӀун аьлла лой, и теманаш, как будто бы хьо цхьа нах с панталыги сбить деш санна, цхьа рассел, иштта ситуация хуьлу, и задний яккха еш хуьлура, хьан, так, собар дела цӀа кхузахь. Нах с панталыги сбить бан гӀертачий, кхуза цхьа задний яккха гӀертачий сага а ма вац абсолютно. ДогӀу цӀа цхьа момент нисъеллера хьуна. И Гилаев хьан сийхьа ваьлла хан ю-кх иза. Ша йолу цхьа хӀун аьлла, операция подопрет гора, короче, да, шай гӀаьскхи подтянуть бина, и Предгорный, как раз и этого фамилия генерала подопрет гора. Но Предгорная операция ю-кх хӀара йоьдуш, ша йолу хиш дац, цу чу техника хьала уьйзий цара, короче, ша йолу передвижение ю с востока на запад, с запада на восток перекрытие, короче. ТӀаккха и цхьацца базанаш, меттигаш гуча а йолу, и ша йолу индейцаш буй хьабаьхкина Гилаевца цхьа. Церан киснахь йолу GPS ши, церан до, цхьаммо тапча лачкъий са, короче, цхьаммо, иштта цхьа мусор ю-кх непонятно, иштта хьаеана. Царна тӀаьхьа уьш дӀабаха баханчу гӀаьскхи тӀехь снарядаш ечу, тӀехь герз дечу, короче. И палба ю хьакхаьчча, цхьа база, короче, дӀанисси тхан цигара дӀадехьа довла дийзи тхан, кхин цхьанна доккха волчуьнга дӀакхечи, цига дӀакхаьчча. Царна оцу Саьдик вотар, оцу тӀехьа куяйна, цига дӀакхаьчча, короче. Только хьакхоччехь, цхьа вокху до даш пристрелять валин. Короче, дӀасакхийсира тхо цхьа вокху, цхьа вен ца вийра, но иштта. Коьртах хӀума хаьтта, тӀера скальп, короче, кхоьссина дӀайгӀатина, цӀий саца ца соцуш. Цхьа мегӀа йиттина, цӀий дӀаихина, ша йолу багахь сушняк кхечу хилла, и маха тоьхча, цо, видимо, цӀий слиплись, короче, свёртывать деш иштта. Юха оцу юкъахула эр девлла цхьа лазийнарш, кхиберш дӀасадевлла, догӀу доккха хаьрцина, в сторону Басаева, короче, иштта дӀабаха, юха тхо хьан назад девлла, тхайн хилла меттигаш, короче, и парти дӀа а хьаьжжина, тхайца виснарг, короче, хьан таха а вина, короче, ши-кхоъ лазийна ву тхо. Юха хьан назад иштта уже денош ма долу цигахь, от одного пункта до другого хьо иштта, как бы кочевать деш по лесам, иштта буьйсанаш йохуш. Юха хьан назад дохуш уже гӀаьскхи хьала озабелла хи чухула дац. Хьала оза а белла. И дӀа тӀедоьлхуш ду тхо хи чу вахь чу дуьсуш. И хи хеда а дина, юха хьаладевлла даьлча, иштта дӀадаха деза. И цу чохь хезча, юха техника ю, бӀов чу детташ диттанаш ду, то есть они проводят вот эту, хӀун аьлла, супер-пупер на Северном Кавказе операцию, чтобы перехватить, короче, все отряды Гилаева, проникшие из Грузии, къемат де туда-сюда. ХӀинца тхан цигахь хилла йолу партизанский, короче, цхьа покой яц уже, цхьа устаканиться дина йолу. Иза шайга нарушить, Хьан баьхкина шайн тӀе гӀаьскхи бахкуш. Юха оцу чу, охьа чу дуьсуш ду, вай суна йойза, и меттиг йойза суна. Ас бах, шу леладо бах, ас гӀаьскхи шайн тӀедоьлхуш ду вай бах ас. ХӀан-хӀа, дӀавала, хӀун гӀаьскхи, трактористаш бу, короче, хьан баьхкина дечиг баьхна. Собар де, бах ас, гул ца хеза шуна полностью, оцу ущелье чухула лаьтташ йолу гуллий, бензопилаш шо йохуш. Охьа чу кхаччалц. Сийна цӀе ю цу чохь йолуш иштта. Собар де хӀинца. Куропаткаш санна иштта. ДӀахьо хир ду вай иштта. Палбо, короче, оцу чу дис. ХӀинца сан вообще масть яц, лартӀехь ког ца баккхуш, уже муха эр ду, цӀий дӀаихна, гӀелвелла, короче. Ну, вукху NPC шел сознание ву-кх со хӀинца, оцу хӀуманах кхета, собар де, бах ас, иштта палбо туда-сюда. Та цхьаммо цхьа забар еш санна, цхьа иштта, цхьа хӀума аьлла, и раз, аьлла, всё, ас уже вырубиться ди, как бы, ну, хьаллетира сан счётчик, короче. ХӀинца как будто бы со хӀокхуза там шуьга некъ хеттиг чу ма дисий бохуш, цхьа иштта къамел ас деш санна. Дела, короче, кхузахь вай полностью сийна цӀе хьалаьхка. Давай, дӀадоьлху кхо аьлла. Меллаша дӀа охьа чу дуьсуш ду. Охьа чу диссина, цхьаъ хьалха цхьа жима дӀавола а велла. Оцу кусташ юкъера шен бат иштта ара хьажий. Оцу ущелье хи долу меттиг яц цига. Бат ара хьажий, цунна тӀе нисса иштта гӀаьскхи чу хьа тӀе хьажий-кх бат. ТӀаккха оцу гӀаьскхичуьнгахь герз ца хилла, шен дӀо диг эц, бел эц, цигахь бохкуш бу уьш, шайн укрепиться деш, полный, оцу хиш чухула укрепиться деш вара уьш, и операция. Короче, ай, вай, аьлла, и гӀаьскхи цхьа паника яьккхина, дӀаихкхи, хӀара NPC хьан ара ихкхи цигара, хьан назад ихкхина, КӀай ю кху, кхунна юьхь кӀай велла. Бохуш, вуьша бурас, аьлла, тӀера бос байна, туда-сюда. Хьалбовда бу, давай, давай, сих, сих, хьалбовда, гӀаьскхи бу шуна, туда-сюда. Представь, до конца хьан чу а воссина, вот гӀаьскхи бу бохуш, лаьтташ, короче, просто цигахь хӀун ду хӀинца? Цхьа и санна йолу обстановка, уже цхьа сайца забар йича, я уже полностью выключился. ДӀаяьлла, да, короче, хӀокхара дина йолу забарах, как будто бы хьо кхузахь цхьа задний тоьхча санна. Цхьа иштта ситуация ю, и создаться дича, иштта уже хьо цхьа яхьа а волий, дӀалела хьо дац дальше. ТӀаккха хӀорш догӀу куропаткаш санна хьалъиб болабелла, со-м уже цигахь вадлуш вац, своим шагом, короче, хьалаволавелла. ХӀун до аша, ва ас? Сих иштта дӀа ма идда. Ва ас кхин ца гина шуна цӀа, короче. Иштта жима хьовза а бина, цхьаберш дац. Со-м просто хӀун ала волу, цхьа иштта теманаш юй, цхьа хьо, политический тема, вай хӀокху юкъахь барт ца хилар, хӀокху наха лелорг, цхьа и тема йолича, хӀун аьлла, ахьа иштта иман лахдой, цхьа хӀун аьлла, тӀаккха раз аьлла уже, хьо как будто бы кхуза цхьа задний тухуш санна, цхьа яхьа а волий, раз олий, сацайо и тема хӀума. Цундела иштта и тема хӀума саца ца еш, просто ахьа арабаьккхина некъ до конца иштта дӀагӀорта еш, цхьа иштта, ду сан гӀуллакх, например, ас цигахь лелийна. А не то, что хӀокхара лелош дагий, цигахь цхьа Масхадов мунафик ву аьлчи, хӀун аьлла, хӀара барт ца хилчи, прекрасно цигахь волуш а гуш ма ду, дара суна хӀокхара лелош йолу и. Вообще, цхьа а пайдехь йоцуш йолу базарш яц. Просто хьо уже араваьлла хилча, дӀалела хьо дац, и ала волуш вистхилар. ИбрахӀим, хӀокхара хӀун ала дезара, шаьш Масхадовна гӀо дина? Аьлла хӀума ма дуй кхера, цунна паччахь кхолла гӀерташ гӀо дина кхера, любой стагана хууш ду кхера, гӀо ца дина кхера, наоборот, новкъарло йина. Паччахь кхолла хӀокхунна дина гӀо ма дац цхьа хӀуманна тӀехь. И, наоборот, шаьш Ӏедале бахка гӀерташ, и хӀотто гӀерташ, и вегӀийта шайн паччахь кхолла новкъарло йина борш. Эцу нохчийн къоман паччахьалкх маьрша даха новкъарло йина борш. ХӀорш мостагӀий бу. ХӀорш тахана а шайн гӀуллакх хилла и до, и молодёжь кӀел кхоьссина, цхьа кхоьссина, хӀунда аьлча тӀемаш буй, кхин хӀун ду ца хууш волу стаг а кӀел кхуссу. ХӀинца ахьа ма-диццара, даже и до гӀазкхи валах цунна тӀетоха йиш йоцуш меттиг хуьлу хьан. Хьан цунна тӀетохар тоьаш дац, до цхьа гӀазкхи гича цунна ахьа и верах тоьаш дац, кхидӀа хир долу хьал го хьуна. Цхьаъ ма вело. Хьуна хьайн хьал го, ницкъ го хьуна. Хьайн учитывать ма ду ахь, хьайн до бераш зе хир ду, дац, хӀун ду, цхьа гӀазкхи велуш ю. И вайна хаьа, и лелчарна хаьа, чекхвийлинчарна дуй. До цхьа гӀазкхи гера аьлла, и вен йиш йоцуш, даже цхьа Ӏовдал сабар дехьа накъост, хӀара цхьаъ веха дӀадоьдуш дац цара. ХӀара цхьа дуй, хӀара хӀумаш ду, кхумаш ду хӀокху юкъехь. ХӀорш и бала татдеш ю, хӀара кӀам кӀел кхуссур долуш ду. Нохчаша, ас ма-аллара, нохчаша вовшийн тӀом бийр бацара, тӀом бинарш муьлш бу? ГӀазкхаша бохкабелларш. Бохкабелла. Уже хӀорш бу. ХӀорш ша нохчаша гӀуллакх долуш бацара, нохчийн къомца маьрша ву. ХӀорш бу и, иштта хӀара къам хьийза деш, вовшийн герзаш дитташ, схьадитташ, хӀорш бу. Хьанна хӀокхаьрга долийна дуй, нохчийн юкъа долу ма до бохкабеллачара, хӀара до и мажош йитина хӀумаш. Иза ас поправка йо, 120 где-то стаг вара Хаттаби, эца юкъехь где-то иттех, итт а вацара моьтту, карачаевец вара вайна, ну, ткъех ца кхоччуш Ӏарбо, турко вайна, суьйли бу вайна эца юкъехь 20 человек, 20, 15. Где-то человек 60 нохчий ву кхунна эца юкъехь. Ну, кхечанхьа иштта вовшах тохийша. 200 нохчий ца кхета-кх вай эццахь. Иза муха бу, уьш ша муха вовшах доьхуш бу, ахча дуй, ахча долу дела, Хаттаби ахча долу дела. Иштта цига ницкъ болу дела, хӀума делла дела, вовшах кхетта, иштта бац иза цигахь. ХӀинца и, ара тхан юьртара лерг тӀара тоьхнарг, эца вай йимаш юьйцуш бале ялар. А цигахь яа ма хӀума яра. Герз лора цара, автомат хӀума, но со сайниг а этта. Цо вара со. Яра тера 120-й яра, 120-й яра, хӀаъ. АГС ю. Так, АГС, миномёт, кхин хӀу, фаготаш ю. Вертолёт, обычно вертолёт тухура фагот, ваххиъча тухуш яра. Вертолёт вахийта, иштта дохийра масийтта вертолёт. ТӀаккха хӀара иза яам юучун, а яам ло-кх цигахь, законно, тӀаккха хьуьнан юкъехь долуш, юьртахь долуш яам ю, йов, яам, плов ду, мерза дика плов дан хууш берш, плов дора. ТӀаккха и хурманаш яц, и цхьа брикеташкахь, иза хилар, сгущёнкаш яц. Уьш ю, короче, яаманца къела яц. ТӀаккха хӀара тхан юьртара Дундукка, цо иштта и цхьа ялх вара. Цо хӀара, муха дуьйцу хьажахь, вай бусулба дела, АллахӀ, цундела вай хӀара латтош ю вайна хӀара яам. Герз, хӀара яам, вай бусулба долу дела. А вукху группашкахь берш бац до, вай буьйцуш болу самостоятельно тӀемаш беш берш. Уьш бусулба боцу дела, цара АллахӀан цара ца хуьлуьйту. Юмаш ду, тӀаккха Ӏамма ца лой со, накъост олу ас, Ӏад тӀе хӀокхахь хӀара йолу дела, хӀара долу сом, хьо хӀокхахь хӀара яа ма, герз хӀума яцара, хьо ведда дӀагӀур вара кхузера. Хьо ваьлла чӀогӀа бу до шайн ахчанах герз оьцуш, яа ма йоцуш, тӀом беш берш шаьш ара а болу. Хьо ваьлла 30 гӀоле бу уьш. Хьо кхузера водар ву. ХӀара тӀемало яцара, и окоп баьккха лууш яцара. Ас и хьалха дийцира-кх, окопаш йохучена. Ӏа волахь вай тхан цара цхьана группехь дара-кх уьш, отрядаш, кхин группаш яа яра, тхан группехь, кхечу группехь хилахь. ХӀума дацара, тӀаккха хьан палатки чохь мел йолу хьоьца хӀула делахь, кхин мерг ялар дӀаволуш, тӀаккха дог ма эций, хӀара соцуш вацара, къамелаш долуш. Даиман хьехамаш беш, АллахӀ субахь. Хьан волахь, яккха аьлча, хьацар даьлча мегаш вац хьажахь, эхь ца хетара. Ю хьо ахкуш ву. Йоккхуш ву хӀокхунна, меттан мел ду, уьш дукха ду, уьш дагардан долуш, уьш ду уьш. ТӀаккха хьуна хьехам бу, ахь мел Ӏоьттина йолу бело цхьаьна яа динчу 1000 километр ялсамане юьгу хьо бохуш. Хьан суна хьехам беш ву, соь ахкуьйтуш, ша ахкуш вац. Иштта и хӀумилгаш лелош, постан тӀелатоьтуш, юха цига дӀакхаьчча, цигахь вукхаьргара патармаш. Да, балаболить деш, балаболить, просто. Да. А и отрядехь, ваша хьуна даиман хьуна лаьа цхьа кхечу отрядехь хилчам, суна новкъа хир вацара, до шай отдельно цхьа палатка кхечанхьа генахь. А хьуна уллехь, ваша даиман хьан дог ма эца, дой. ТӀаккха со-м до операци а йоьду, аьлла вуьгуш вара со. Хьан во хьо, тӀаккха хьайн кӀадвелла лелалуш воцуш вола, ламчо лелчарна ластарш до, лела ца леларх, до лакхара меттигаш, ну, метта ва, масийтта де даьлчи метта ца воккху, хӀунда аьлча, ахьа орра некъ боббича. Хийла лам хьала волчийн 5 метр хьалаваьлча, юха садаӀар ду бохуш цхьа ориентир лоций, цхьа 5 метр хьалаве, ахь эцна садаӀаш, я. ХӀара хӀумаш цхьа хьан йоьлхуш яц, и яамнаш юуш, хьан веачи иза шайн хабарш деш. ХӀара тӀемало яц хӀара. ТӀом бийр болу хӀума, хало хьоьгур йолу хӀума яц хӀара. Вообще хӀума дан лууш яц. Но и болтать ду. ХӀокхара хӀун до? Молла Къийса, и къуьйсу кхара ховший ша-ша кхайкхерча. Мел верг юьйла кхара, ша-ша молла кхайкхерча, уьш къуьйсуш дӀатоьттуш, ас кху декхар им дац. Молла кхайкхар де ас олу, сабар де, и деза дала ахь кхайкха юхашул цунга кхайкхийта, цунга баккхийта, и мел. Уьш цхьа пайда боцуш лелаш ю, хӀара хӀумаш яц хӀара дун дугуш. Цецваларх со кхара, дац. Чоло, первый тӀом дӀабелли ю, цхьа жамаӀат юкъехь лелаш ю хӀара. Цхьа тӀом бинарг хила, вуьш тӀом бина ма баций. ХӀара тӀом бинарг хила, хӀара ма яц тӀом бина. ТӀаккха и молодёжь, царна юкъах цхьа жима командир хӀоьттина, хьалха УАЗик кӀулле хиъ, вуха лелаш, шолгӀа тӀом белли, дуьйцуш хаза дац, нир йолу цхьа а топ ца кхуссу, ма ца кхуссу. Хетий? ХӀара санначунна тоьхнера, хӀокхунна тоьхнера, лерг тӀара дац, бале яла. ХӀара тхан юьртара ю хӀара, цхьа саца ца йича дуй, ца волуш дац. Мерг элха даиман, уьш ас бац, дехьа хилехь, кхеча хилехь, ма стоьна, сатоьхна. Но хьо вижа гӀатта ца, иштта Аллах субах хаян, Аллах субах. У хӀокхунна хӀун Аллах школехь дешна яцара цхьа юйхуш, цхьа дурак юар. Иштта цхьа ялх-ворхӀ дурак керец юкъехь нохчаш. Мел вига веллара царах. Ас бах, где-то иттех, итт ца кхоччуш карачаевец, пхиъ-ялх карачаевец, анди бераш дуьйш, спортсменаш бош. Цхьа где-то туркой, Ӏарбой общий где-то цхьа 20 хир вуйш, суьйли бу где-то до 20, до 20 ву аьлла ца хета суна. КхидӀа нохчий боху, где-то общий 120 человек. И первый тӀом боьду хан йогӀу. Всё, и дӀадели, тӀом дӀабели, и начали бара меллиг, и адам, и дош, сай дош, но и нах латто, ахча ма дезий цара, ахча муха латтор ду? Нет, скажу, тха оьцу, скважина тховш сопровождение шу хьайоху машинаш, хьайоху, акх машин до бохучаьргара машин хьайоккху, акх вукхо дӀаюьгу олий, цуьнгара ахча доккху. Ну, короче, бизнес ю, нохчийчохь порядок хӀотто кхеран план яц, цо иштта баха гӀерташ бу уьш. Адамаш иддо, схьа иддо. Акх и пачхьалкх кхолла кхеран дин цхьа а хӀума дац цо кхеран. Эцу уровень яц кхеран, и ойла ду и. Пачхьалкх кхолла уровень яц, и шун дай цхьа а хӀума Ӏамийна бац. Я школехь деш бац уьш, институт яьккхина бац. Политик хӀун ю ца хаьа, кхин хӀума хӀун ду ца хаьа, цхьа а хӀума хууш нах бац. И до заложить дина йолу программа, Аллах закон хӀотто деза боху. И хӀума хаьа царна, но и хӀотто хӀума дан, цхьа порядкехь хӀума и ца хаьа кхарна. Кхарна ахча ма дезий. Вот и кхарна и бандитство ши, группировка ши, автоматаш яц. Вот и хӀума дара-кх цара лелош. Эцунах жоп дала дезаш бу уьш. Уьш къоман мостагӀий хилла бу. Шу мостагӀий ду ца олий, хӀокхара шаьш нийса некъа тӀехь ду, шуна урс хьакха деза бохуш, и дуьйцур ду кхара вайга. Шу мостагӀий ду. Аша къоман маьршо йоьхкина шайн до, Удуговс аша, Бараевс, нах и дош, схьа и дош, аша жоп дала дезар ду. Аьлла, хӀокху чохь вай къамел деш лара а ца лой, чу боху. Но вай царна пет диций, шайн цхьа обоснование йолуш дуьйций, шоь къамел дойту. Но шу до иштта дуй, вуьшта дуй бохуш, цхьа вайна хӀума кхолла гӀерташ, хӀума ала гӀерташ, шу до иштта юй, Масхадов хӀара дарий, ИбрахӀим ахь хӀара элира, важа элира, ца аьлларг бохуш, и цхьа хабарш юьйцуш. Соьга и дукха къамелаш дайта ца деза, хьайн бух бо шу бала хьоьга дойтур ду, всё. Даций, оха кхечуьнга дойтур ду къамел. Аьлла, иштта цхьа, вай эца чу вохуш волу стаге, цхьа къастийна хила деза вай. Как мы будем с ним разговаривать? Хеташ, цхьа рамкашкахь дуй? Иштта ца дахь, и цара эхь яц, вайн цхьа гӀиллакхехь, гӀуллакхехь дохку ду, цаьрга и дац. А вай нийса аьлла долу хӀума цара цхьа бехк дой, цхьа кхечу агӀор ду, хӀунда аьлча шайна олуш дуй хаьа царна. Велли со, дукха дийцинехь. Потихоньку Ӏама ца Ӏама, иштта. И юьйцу, и ситуация юьйцу. До кино чохь царна хатаб, матаб, хьира, рас ялцахь. Хьуьнах иштта хьалташлора, джихад де, джихад де, Дела, джихад де ма боху, бохуш. Юха цига хьакхаьчча уже, телевизор чохь санна ма ца хуьлу иза, потому что до хьо цхьана да, нанас я умуш, йиш нанас, хаза бепиг кечуш, хаза пирожки кечуш, хаза хьан жижигала а дууш, Ӏаш санна ма ца хуьлу хьо до. Ты сам себя должен обслуживать там, сам себе стирать, сам себе ухаживать за собой, сам себя готовить. И вот это гӀуллакх раскинуть дой, распределить дой. Цигахь папе, маме, хӀусамнане, цхьа хӀуна иштта ма дац хьо до, лело цхьана курорте дӀавахча санна, до хьо хьайн дагахь иштта цхьа автомат йоьллина цхьа. Там надо еду добывать, там нужно находить контакты, через которые эту еду потом доставлять. Надо искать эти контакты, надо оружие искать постоянно, потом искать возможность его доставить, потом информационно вести какую-то связь, да, где, что, когда. То есть эхка процесс шу цу кха дӀайоьллуш, и раз элца хьабаьхкина болу нахий там Аллаху акбар дуй, хӀун динарг, а бисмилла нийса ца доьший, а хӀун динарг. Оцу метте хьакхаьчча полностью, что ли, сдуться а дой, да? ИбрахӀим, уже кхо дош дара. Юкъе, кхин цхьа ма ахь аьллачун дагадайтанчуьра ала гӀертара со. ХӀинца, допустим, Эцу группехь 10 стаг ву, тӀаккха вайн цхьа пхьегӀа ю-кх вай, пхьегӀаш ю-кх вай. ТӀаккха и общий пхьегӀа, и хӀума юха цхьа мири. Ну, хьо суна хьехам бо ахь суна, и пхьегӀа йила а ца лаьа хьуна, но хьо хитрить деш го суна, ца юьллу ахь, йила аьлчи ца юьллу, цу тӀехь ойхьаза юьллу хьо, ахь ма дуьхьара юьллу, тӀаккха, но и цхьа наглеть деш го хьуна цо, цхьа вообще цхьа хӀума дан лууш вац. Ахь хьайниг боху, йила хьара, общем, ас юьллур яра. ТӀаккха цо шениг ца юьллу, йила ечу, дӀа йоьду, цхьа йоьду хьажалахь. Но цо хьуна хьехамаш бо. ТӀаккха ойла е, и юккъехь и разлад дуй, эцу тӀемалошна юккъехь еш берш уьш хуьлу. Юккъехь и дуй цхьа, и юкъаметтиг йохош, цхьа йош, цхьа яц. Но хьехам бо цара, но эцу юккъехь и ша, хӀинца ас, допустим, сайниг юьллу, кхиниг юьллу, хьая йоьду со, дӀаяхьа йоьду со. Ну и хьакъ ас, мел долу ма, хӀунда аьлча со эцу юккъехь юкъаметтиг атмосфера латто езаш ву. ХӀара ма ву со сан латто езаш. Но хӀокхо атмосфера латта ца йо кхо. Кхо хӀара санначара, наоборот, эцу юкъе тӀемалош юкъаметтиг йохайо, вуьшта хала долу цигахь. Доцу хьарах вон да ца йоьду хӀара, дӀаяхьа езарг ца хӀума. Ма хьуна хьуна го хӀорш болтунаш юй, хетий, и дин дуьйцу, и болтать деш. Цхьа бух боцу хӀумаш дуй, цхьа хабарш дац, элира бахар, и туьйранаш, а цхьа хӀума деш, вот тӀемалош юкъера меттиг хӀара санначара йохайо, беллисо. Салам маршалла ду хьуна, аша бехк ца биллахь. Цхьа жима вистхир вара со хьуна. ХӀара цхьа накъост. Дела маршалла волу, ИбрахӀим. ХӀара цхьа накъост ву хьо личкехь цхьа чӀогӀа доккха къамел деш. Хьо чохь вала вистхила. Оцу личкан доккха къамел деш ву соьга. Со ву Мурад Сулейми ву со. Айхьа дуьйцург хӀокху чохь дийца. Аша бехк ца биллахь. Шух а касаться деш ду и къамел. ТӀаккха. ХӀара хӀун ала гӀерташ ву хаа лаьара суна дац. ХӀокху чохь вала вистхила, хӀун боху ахь? Вистхила, мичахь ву? Вистхила хилла, кху чохь цхьаммо вуур вац хьо. Я надеюсь, цхьа нормально вистхир ду вай. Уьш цуьнан ник юй, кху чохь хьагуш юй цуьнан ник. Сан кхаьрца йолу юкъаметтиг йита а йитий, вистхила хӀокху чохь цхьа предъяваш еш ма ву йо. Хотя хаам хаьара суна, хьо хӀун дан гӀерташ ву, аша лелош дерг, аша лелийнарг, ша дерг хааш дара суна. Просто хьан вистхила хӀокху чохь, хьан бала бац сан кхаьрца йолу юкъаметтигаца. ХӀара нах буй, ИбрахӀим, ас шуьга вай цхьана чат чохь долчу хенахь бера иза, хӀун метта шу чохь, хӀокху чохь свидетельш ду шу. ХӀара хӀума ший, хӀара гӀазкхашна кӀел яхана йолу хӀара зудчаш дуй, бехк ма билла ас иштта аларна. ХӀара шаьш даханий хууш даханарш, шаьш даханий ца хууш даханарш, хӀара зудчаш дуй хӀокху юкъара, питана лелош ду. ХӀара зудчаш ду шуна хӀокху юкъара, провокацеш лелош, вай хьерда гӀерташ, вайгара цхьа хӀума даккха гӀерташ, хӀара вай дӀахьош болу некъ, хӀара къам вайх къахкадан, вайх маргиналаш бан гӀерташ, вай карзахдуьйхуш, хӀара хӀумаш ю шуна хӀокху юкъахь вай лардалийта бер-кх ас. Ас и ца элира, ас и ца бера ала, йиш йолуш дац шу цхьаллиг цхьаъ. Хьан чу а ваьлла, хӀинца хӀара личка а ваьлла, вистхилахь цу чохь, хӀун дина, муьнехь дина боху кхо соьга, дац? ИбрахӀимига. Ас боху аьлла, со занятый вара, шу къамел деш долуш. Со хӀинца мукъа а ваьлла, со ладогӀа волавелла, личка цхьацца хӀумаш яздина хӀокхо соьга. ИбрахӀимига, хӀун вистхила боху ас, хӀун ду, хӀун ду? Харц дерг дуьйцуш ву и боху цо. Именно хӀун дуьйцуш ву, ша дерг харц дерг дуьйцуш ву и боху ас. Суна ца хаьа цо хӀун дийцина, ас ла ца доьгӀна, именно хӀун харц дерг дийцина, хьан алахь аьлла, ас шега аьлчи, уже шен песни дӀайолаеш вора суна, дац? Хьо цара опускать виний, царна хьо хӀумма ца хетий, дуьйцуш товш дац, цара хьуна тӀе хьатӀадиттиний, короче, хьо хӀумма яций бохуш, къамел деш ву кхо чохь. Ас хьоьга дӀабоху хӀинца а дац. Со цхьанна де цӀа сий тӀе кхийдина вац хьуна, я цӀа цхьанна ден теш бехк бина, я цӀа цхьанна ден харцо йина таг вац хьуна со сайн дахарехь. Ас жизни ошибаться дина хьуна, ас жизни дуккха хӀумаш лелийна хьуна лар тӀехь долуш доцуш, ну со Рембо хила лелла ву ца боху хьуна ас. Но тхайна юкъахь цхьацца хӀумаш хилла, тхо ЧДП юкъахь долчу хенахь. Ну, сан и хӀумаш дӀадевлла, со иштта цхьа боьха таг вац со дона, дог-ойла боьха йолуш таг вац со, цхьа хьагӀ латтош адамаца. Уьш сан дӀадевлла, оьгӀаз даханчехь, сиха деллачехь, аша дина ду и, хьо санна болу нах буй, хьо санна болчу наха дина ду тхуна юкъа иза. Потому что шуьга иза арара шу тхуна дан цхьа а хӀума дац. ХӀунда аьлча шу шаьш а ю цхьаццерш, хӀо Европехь ю шу цхьаццерш дуй, цундела шу открыто къамел дан боьрш яц шу. Шуна хаа хаьа шаьш йоций. Кхетий шу? Цундела вам пришлось изнутри тхан гӀуллакх галдаккха. И дан делла шуьга, аша и дан а дина. Потому что некоторые не послушались. Суна цхьаммо давление йиний, цхьаммо давкаш йиний бохуш дерг, и бакъ дац шуна, шуна дӀагӀайта боху шуна ас. ХӀунда аьлча религи хьокъехь, дин хьокъехь, дуьненан хьокъехь цхьанна хӀуманна со цхьанна дех сайна хетарг дийца а лело со, со кхоьруш вац шуна, со чӀогӀа таг вацахь а, со Рембо вацахь а, со кхоьруш вац шуна. Со кхоьру адаман сий тӀе кховда а кхоьру со, нохчийн сий тӀе, хӀунда аьлча суна сайн нохчий бевза, нохчийша ца дуьту хӀума. Цундела нохчичун сий тӀе кховда а кхоьру со, нохчичун теш-бехк бан, не то что нохчий, адаман теш-бехк хӀума а, иза а суна ледара хӀума хета, хетта а ду даимна. Кхетий шу? Но ас гатдина долу са, ас гатдеш долу са хӀокху хьолан. Вайн тӀехь лаьтташ долу хьолан са гатдина ас, гатдеш ву со, гатта дийр ду ас. Суна кхидӀа долу къаьмнашех цхьа яхь ю сан. Кхетий шу дона? Элементарный гонахь болу армянаш кхин а церан йолу пачхьалкх, паспорт, ахча доцуш со волу дела, оха дуьнен чохь уггар яхь, юьхь, хаза гӀиллакх, гӀуллакх долуш долу сан къам, сан доцуш долу хӀума церан хӀунда ду аьлла, иштта яхь йолуш со, сайн яхь йолу дела, сайн хӀума суна деза, цундела хӀокху хӀуманна тӀехь лаьтташ ву со даимна. Ас хӀуъа леладахь, сан дог-ойла маршонна тӀехь лаьтташ ю, лаьттар ю Дала мукъалахь дона. Со миччахь хилахь, ас хӀуъа леладахь. Амма ас арабаьккхина хилла болу некъ а, хӀара религи хӀума хӀун ду сайна, хӀара мичара хьадаьлла ду, хӀара хӀунда даьлла ду нохчашна юкъа, хӀара хӀунда тӀечӀагӀдеш ду, со тӀаьхьа кхиъначул тӀаьхьа со самаваьлла. Со а ву, ваххабист хилла ву, суфист хилла ву, шаверг хилла ву-кх со дуй. Потому что ас Далла хастам бо, со цу хенахь ваххабистах со хьакхавелла хилла, потому что со тахана уггар оьшучу хенахь со кхетта цу хьолах. Со тахана и хиллехьара, со тахана шу санна хьера а ваьлла лелаш хир вара, айса хӀун юьйцу а ца хууш. Кхетий шу? Цундела и хаа хууш, тхо иштта цхьа определённый нах вовшах а кхетта, оха дӀадолийна гӀуллакх дара хӀара, политический ислам. Дийца деза вай нахана, дӀадовзийта а деза. ХӀара хӀун ду, хӀара мичара Ӏа ду, хӀара хьанна выгодно ду. Шадерг. И пошло-поехало, хӀара цхьацца йолу хӀума шу яра, хӀара гӀазкхаша кӀел дахана долу, хӀара задаш ду йош, юкъа а дуьйлуш, хӀокхара хьера а дуьйхуш, кхара провоцировать а деш, тахана дуккха а гӀалаташ дитина. Сан кхетам бу и, ас хӀума а ца боху, и сан кхетам бу шуна иза. Можа со харц хила мега, можа со цу тӀехь нийса ца кхеташ хила мега. Но хӀинца хӀара соьга дуьххьара хаза къамел дина, цул тӀаьхьа ас шена клюнуть ца дичи, хӀара со провоцировать веш ву хӀара дац, хӀун дина хьо царна хӀумма ца гӀетий, уьш хьуна луьйш буй, хьуна цара тӀедиттиний, хьо цара опускать виний, хьо цара хӀун динарг бохуш. И хӀумаш шу чекх ца девлла, шу уьш девр а дац соьца чекх, хӀунда аьлча суна шу нутро евзина уже. Кхетий шу, суна шу насквозь евза суна шу хӀумаш дац. ХӀокхарна а евзича дика дара шу, хӀокху цхьацца болчарна. йевзича, шаьш провоцировать ца дойтуш, хаза аккуратно, сих ца луш дуй, хӀума дахьаре. Ну, шун дезарг почти чекхдаьлла хӀокху юкъахь. ХӀунда аьлча аша лелош дерг суна гуш ма ду, хӀокху чу а йогӀуш дац, хӀокху чу а йовлий, хӀокхара цхьа критиковать веш волу стаг вуй, цхьа стагера дел долу хӀума дуй, аша критиковать дечу хенахь, яхьош, и оцу стаг юха шуна дуьйцуш долу хӀума хӀокху чохь чу а кхуьйсуш, юха шу цу тӀехь хьера а дохуш, юха дехьа чу а йоьлхуш, цу чохь юха шуна лоьйтуш, иштта лелаш йоруш дац, лелла йоккху масийтта шарахь, лелаш хьайогӀуш йоруш дац. Ас цундела боху хӀинца, суна, со цхьа чӀогӀа стаг ву а ца боху ас, я ас со а ца боху ас. Хьан чу валахь, хӀокху чу а валий, къамел де, хьо хӀун ала гӀерташ ву дийцахь, ахь со стаг вац боху, ахь со хӀума яц боху, ахь дика ду, яц ахь, хьан чу валахь, хьайн тогал гайта, суна юьхь-дуьхьал, суна тӀера дӀа а кхуьйсу. ХӀара канал личные разборки шен йина яц. Личные разборки можно делать в личке. ХӀун хилла кхунах? ХӀун дарий, to begin with, Ибрахим, что с самого начала хӀун дарий? Да, вистхуьлуш вара, вистхилийта вара. Ну, вистхилар иза цхьа хӀума дийца, суна таг юй, хьо таг юй, ваша таг юй бохуш разборкаш яр. И вистхилар ма дац кху чу. Суна дуьхьал, не, не, дуьхьал, цхьа хӀума хьаьнга дуьйцу ца хаьа суна вай? Ну, цо хьаьнга дуьйцахь, хьаьнга и дуьйцахь кху чу веана, суна цхьа таг яй, важа бохуш, цхьа кому-то же обращается он. Вот пусть к нему обращается. Вот чуьра 64 таг разборкаш ладогӀа Ӏаш ма вац. Клети чу ваьлча, я Бирсер чу ваьлча, я не знаю, Валерий чу ваьлча, цара дийцаш то же самое, иштта заблокировать дийр дара кхуьнца. ХӀун динарг, хӀун динарг, бохуш, цхьаьна разборки вахаьрташ. Личку этому товарищу иди и разбирайся, зритель, хӀун дан оьшу. Ну, сагца панталыгис битта веш хуьлу, кхин хуьлу, я не знаю, короче. Ну. Пока цхьа жимма на паузу ара волуш хӀун шайн дистхила. Тема яцара цига цхьа какой-то, хӀун яхьа цхьа хӀума суна и аьлла, ас хӀинца цунна важа олу, суна дуьхьал ала, хьа ала, схьа ала. Иза зрительшна интерес ма яц, кхера хьа али, дӀа али. Ткъа юьртахь цхьа накъост вара. Цо хӀун дора хаьий шуна? Ши чийций договориться а дой, и шиъ цхьацца комнати чу вахой, домашний телефон дагайогӀу шуна, цхьана параллель тӀетесча вовшийн связь хиларх цаьршинна. Иштта и вовшийн соединить йой, и ши телефон. Цхьа юьртара цхьа кхечун номер набрать йой. Короче, тӀаккха и телефон дӀайодара кхечунна, тӀаккха хӀара шиъ заранее, короче, типа, къийсавала волура, дӀаела, хьо гӀази, хьо къега, хьо бош доху, дуьхьал олуш, короче, цхьа боккха тӀом бой цунах, а вукхара телефон хьа а оьций, ой, шу леладо, да, цхьа юкъ яккхар, да, дӀатӀе, хӀара цхьа ма лела, короче, да, типа, цхьа сбой хилла цуьнан телефон. Иштта юмаш лелош, шаьш цхьа къемат де догӀун, тӀемалой болуш санна, иза телефон чохь юха леладора цхьа. И тарло суна цхьаболчаро чу боху, соьга лички чу хӀара хӀунда яздина аша, и хӀунда яздина аша. Шаьш бош делахь, хьайна дистхила бохуш ду. Хьайна лички чу яздича, цо лички чу дӀаяздинчарна волуш ма ву хьо, зритель шу дан везаш ма ву. Тесла, и дакъост дӀа а вайна, дӀа ма дерзехьа оха. Ну, дӀа ца дерзича, кхин хӀун дийр ду цо? Кхин хӀун дан деза? Суна в личке чу, я не знаю, тысячами хӀумаш яздина, кхин со каждый раз кху чу а лелхаш. О, хьо вуй суна лички чу яздинарг, ас цӀенехь динарг, со цхьа дуьхьал, суна дуьхьал эр дац, абсолютно цхьа контрпродуктивный смысл йоцуш хӀумаш ма дуй. Со просто сайн цхьа пиариться деш ву-кх сай и какой-то, ас хӀинца суна цхьа чӀогӀа элар хӀунда бохуш. Лички чу хьаяздина, я заблокируй, я лички чу дӀа а али, дан дезарг, короче, там решай. Зачем нужно сюда это внести и использовать как трамплин зрительш гулаш? Ралли ма яц цара избирательный. Цхьа тема дӀайолийша тӀаккха. Да, можете любую, именно тему. Наше дело — это тема. Не знаю, ну, вообще, вот, в личке ты من الهموم والغم والوباء والبلاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والصلاة، салат, оливье, винегрет, цезарь, аваннези, кхай. أما بعد. МашаАлла, машаАлла. Костецкийс салам лучу хенахь 3 минута ваха ло иза. Уьш дерриге вовшахтоьхча, иза гӀо 1 минута. Дожа, бусалба нах ца безам гойтуш дара шу кефираш ца а дара, дӀалойчу хьан кефираш ю. Ма дац, иншалла, хьайн кӀант Бану Хьашим цӀа а лаьхкина, ода дезарг дийр ду шуна. Ламаз дина ваьлла йо? Суннат ламаз деш вара йо? ХӀара эмкал дӀайирзинчу агӀор деш ду сан, со новкъа, со хезна пайхамарс иштта деш хилла. У тебя этот, понятно. Эмкал тӀера Ӏо ца луш ты. Горбах кортам ца кхета, когда наклоняешься. Рулла жим хьакхо касательно. Ши чӀуг лаьтта хьакхел ма йи, руллах корта хьакхаш хьо лаьтта хьакхваьлча санна дӀалоруш хила деза. Ну, что, чуть-чуть Радио маршо чу къаьстина видео гира Костецкий, да, любой маттахь дан мегаш ду, Ӏарбо маттахь ца дичи. Дела къайета, Тесла машен передний привод ю сан. Дела бу хастам. Как же он так смилостивился и разрешил любой маттахь дан мегар ду? И хезара суна, и хӀокху чохь ладугӀуш Ӏаш ма ву иза. Ас масийтта, йо, Дела, нохчийн мотт ца кхетий хьуна, масийтта, да, и муха аьлла, и аьлча муха Ӏаттий базар те. Делахь вай, Халиф, дальше давление продолжить, я, может, уже и чётным числом камней потереться, да, разрешить там мега цо. Наждачка мега аьлла. Я про. Ламаз нохчийн маттахь дан мега аьлла там бу цо, ца Ӏаш. Тесла, сухое дерево, мокрое дерево, гӀоли сен ду те? Я могу только догадываться, в старые времена, иштта вай санна цхьа чайнаш муьйлуш иштта цхьа. Еда более сухая была. Это хӀокху сразу свободи, сразу сацойта, хьуна пустынехь мокрое дерево мичара деа ду? Ну, не знаю, цхьа раз в 10 лет цхьа догӀа деача, может быть, и найдётся. А, со кхетта тӀе мотт хьакхаш хьага лоьур ма йий цо, цундела 10 шарахь цӀа догӀу. ТӀеднаг селгат ма йий боху. Кхетта. Это дефицит, да. Беза хӀумма а яц цига вахана, цхьаъ хи дойуш дича, 100% корта боккхур бара, зазин бари дӀахьашта. Ох, ай, де, до, ай, молодой ду, хи мичахь йоккхуш ду, ай. Олег, да, тебе, кстати, влажный салфеткаш ца мегаш йолу, влажный, из дечка мо мегар, влажный салфетка ца мегаш. Бехк ма билла аса. ХӀа, хӀунда, цхьа хезна-кх суна выражение от египтянина, иштта цхьа злостная трата воды олуш цхьа грех ю-кх церан, короче. То есть и излишняя трата воды. Ю-кх цигахь, арабо мотта, оцу движение. Целый термин есть это обозначающий. Специально. Жимо дагадогӀу суна, ламаз вечу дукха хи ма дай, цхьана кружка хи цхьана Мухьаммад пайхамар луьйчуш хилла бохуш. Дуьйцуш дагадогӀу суна. Цхьа чайник царна лийча бохуш хезна суна, кружки царна. Чайник шу оцу хилий? Тефаль я кхиег, термос. Уже при англичанах я читал, оцу английский путешественник, иштта он ухитрялся одним чайником выкупаться мой этот бедуинский проводник бохуш. Бурдюк яц цара, масса юьйцу, бурдюк ма ю цара. Кхин лелош йолу мех ю, я миха. Мех ю. Да-да. Тесла, турнене цхьа новость ма дуй? Пока вроде бы ничего нового нету. Там прорывного breakthrough технологии я открытие пока что хезна дац. Антонниг ладогӀа деза, Антон кест-кеста новый хӀума, как ясно будет. Затишье перед бурей, яц, если что. Ну, не знаю, но пока все сконцентрировали на этом, на смене власти в Америке и скандал, что эти говорят, что тут я сконцентрировать не буду. Юха Украине и машар бу бохуш, Путин благодарить деш вара. Путин заложники хьа а лаьцна, американец диъ шарахь латта а вина. ХӀинца и дӀавелла, спасибо Путину бохуш, шу представь, Белый дом чу дӀа а хӀоьттина, американец. Цхьа бехк боцуш дӀа а лаьцна стаг ю, дӀа ма хецна, и то цхьа хӀума елла ара хецна ма вуй, американец просто так дӀавелла ма вац американец. То есть гӀазкхи за это, наверное, какие-то технологии, что-то там, или санкции, какие-то послабления в чём-то, в закупке каких-то критических элементов. Вот что-то получили за это. За то, что они просто ни с того ни с сего взяли человека, марихуана яр цуьнга аьлла, анаша яр цуьнга аьлла, чу а ваьллина, диъ шарахь латта а вина, короче, дӀахецча, что, спасибо, говорит. Цхьа мир дуристический просто. ХӀинца хӀун хуьлуш ду ца хууш дац, барт хилан. Кхерабелла хӀара вайнаш демократаш просто так хуьлуш ма бац, хӀара дац. Тоьхна Тесла, марша вола, заложник хьалаьцна латта а вина, дӀахецча, спасибо, чӀогӀа боху. Как это не дико звучит, марша вола. Как это не дико звучит, представь, я заскакиваю тебе в дом, там, хватаю кого-то из твоей семьи, забираю его, диъ шарахь у себя латто ас, короче. Или, допустим, он ко мне просто мимо проходил, я его схватил, короче, держу 5 лет, потом ты приходишь и, не знаю, что-то мне даёшь, мешок золота, или что там, не знаю, новый iPhone. Я его отпускаю, и он у тебя интервью даёт, говорит: «Спасибо этому, что со мной хорошо обращались». Тамашийна движение, телодвижение ю, да, дело. Стоит за этим кое-кто. Ничего личного, бизнес, это как обычно, Тесла, да. Как бы Трампе по заданию надо вернуть Путина в это, очеловечить его, то есть вернуть его в мир переговоров. Так-то террорист, никто не хочет с ним говорить, а тут надо его. И, короче, человек, который стоит в Белом доме и благодарит доброту Путина, это как бы в копилку этого движения. Абсолютно неплохо. Обелять веш. Каждое же путешествие начинается с маленького шага, цундела такой маленький шажочек. Дальше Путин ещё что-то, какой-то жест доброй воли. Кстати, он и хилчул тӀаьхьа ночью по Киеву долбанул ракетой, убил цхьа адам дийна, цхьа йо инан йоккху. Яма ю цигахь глубиной несколько метров и там, не знаю, 10-20 метров в диаметре. Дела, Тесла, чӀогӀа опасная игра, дон цара лелош дерг, дам дац. Кхин буй те цигахь, цхьа заложник американец вуй цигахь, вуьйцуш а Тесла кхин цхьа? И Красикова хийцира, вож баскетболист вари, как там его? Ну, хӀинца официально кхин бо ма бац цигахь, суна хетарехь, бац? По-моему, нету. Баскетболист вар, хӀара а вар цара хьалаьцна. ХӀокхунах якобы марихуана карийнера, а баскетболиста вообще дурак яр, уже тӀом а болабелла, уже американцаш дов долуш украинский. Ваха а вахана, Москва ваханера. Те его с удовольствием взяли. В 2023, по-моему, или 22-м он пошёл и в Москву. Хотя этот департамент предупредил, всё, не ездите в Москву, это опасно. Ну, ваха цига, те сразу его словили, короче, и на этого, на Красикова обменяли. Спустя там, не знаю, 2 года или сколько там. Кисин хӀума дика таӀо хууш ма бай ас кхетта, кисин хӀума а кхоьссина, чӀогӀа дика каравеанера царна, и бакъдерг. Ну, вообще, цхьа диччира дӀавита везара и цига. Хьавдули вообще. Ты бы ещё в Талибану поехал бы, короче. Я не знаю, или к картелю колумбийскому поехал бы. Хьо Ӏовдал хилча, из-за этого ма яра цара основное давление на этого, на немцев, чтобы выдали Красикова. Ну да. Да ты бы дебил, я хотел, прям пломбу бьёшь, уже оружие поставлять, короче. Ты там, этот, идёт, спокойно, самолёт тихо едет в Москву, дебилоид. Правда, благодариться дира, хьаваьккхинчул. Дуьхьал хӀума елла ца олу цара, про что-то сегодня, ладугӀуш вара ца олу, да, 3,5 часа бахара цара беседа хилла Путинций. Ну, что они? Да, цхьа каменч елла хир ю, чтобы ракет ещё подарить. И по Украине ещё больше ракет запустить. Ну, да. Ну, что там, станки какие-то, может, самолёт, есть что-то такое. А Путин клятвенно пообещать, что Иранна ядерный бомба гӀо дийр дац. Ну, да. Бизнес, ничего личного. И подкупить вина хила тарло, и американец вац вахана волчу цига Россия ша хьалацийта. ХӀинца хьалха цхьацца гӀазкхий журналисташ бара в конце 90-х, вай цхьа нах лечкъа бой хууш. Соло поделим пополам бохуш, да, шайн услуги представлять еш. И тайпа момент хила йиш йолуш ю иза американцийн. Я не исключаю такого. Вполне ГБУХа вполне способна там найти какого-то американца, как сказать ему: так, получишь 5 лимонов долларов, к примеру, езжай в Америку, мы тебя там поймаем, и потом на Красикова обменяем. Красиков хьаваккхарч просто-таки из штанов выпрыгивать деш лелаш ма вара и Путин. ДӀа ца луш немцаш. Вполне может. Тесла, сон подозрение тен ю, хьан ю, и спасибо, да, благодарность дара, буьйр яттар. И цун подозрение ю-кх сан чӀогӀа, да, цо лор тӀехь хӀума дац иза. Значит, о чём-то договорились. И цхьана агӀор цара лелош дерг, цхьа жёсткий типа заявление деш санна ю цхьана агӀор. Вот и ал, кхиниг лело цхьана агӀор, чӀогӀа тамашийна. Йо, чу ала ца лаьа суна. Мисс Мира, мисс хоржучу хенахь, мел ма байвиш, цхьа хӀума долуш тера ду царна юкъахь хьалхе дуьйна дац. Где-то кого-то зацепили, да, стопудово. Ала а делла, шу делла хӀинца дуьсур ма ду хӀара дуьне, дуй, цхьа жимма адамех тарло. Даиман иштта и багеча. Мовсар варий, хьан гуш яцара? О, Мовсар, насихьат деш ву хьо, дебил. Мовсар молодец. Искренний парень. Хьо шу валийна ша, хьо чохь вист ца хилира иза. Саляхин интервью луш шайна, цул хьалха иза Сахьаб Махала волчохь зацепить вина, чохь кхайкхина ма вара иза, чохь лаьцна. Шу вист ца хилира, глупый чохь. Ну, у него цхьа, как бы, темы у него житейские, ну, про отношения людей, там, иштта цуьнан темаш, он как бы политик цо юьйцуш, суна хезна а дац цара. Ссылка кхоьссина, со чохь кхайкхинера иза. И Фатимица цхьа видео гина, цуьнан багийта дуьйцу, чохь голосовой чохь. Группе чохь вуй эфира вист ца хилира. Ну, Мовсар, как тузик грелку, и полст яц баьхначун, и полст олу аьлла, хӀун квас бац яц. И якка дебил всё, нахе. Полст ят ба, дута дац шеф ба. Тире яьккхина хача яц, гуш полст бу. Кхин корта хӀума бац со, тӀе бохуш, и со. Альбурак угнать йина. Да, да, угнали. Хорош, яц. Маржо. Серия номераш. Галактический Интерпол чу. Это Мустанг вац, GPS трекер хӀоттийта езаш хилла цуьнан. И трекер ца хӀоттийна, и карош яц. Бас ду, Дала тӀаьхье войла. АллахӀ реза хуьлда, АллахӀ реза хуьлда. И Эльбурак хьахинчуьра цхьа хӀума эр дара аса. ХӀинца Бадрехь, Ухудехь, тӀаккха Магомед тӀом бина бохуш, и царна юккъехь шиъ панцирь йоьхна бохуш дуьйцу кхара. ХӀинца и Эльбурак хилча, цхьа панцирь йоха а ца оьшу. Эса Эльбурак тӀе а хиъна, цхьа тӀулгаш эцна дац лакхара, я секъа Ӏад эцна, кхин цхьаъ тӀе а хаийта. Эца лакхарчу секъа Ӏетташ детташ, тӀулгаш детташ, даже и церан хьалхаваьлларг мила ву, прям тӀехула, бац, метров 100, 200 хьалий ваьлла. Шен бинокль ча, шен секъа Ӏад чу тухуш, тӀулг тухуш. ТӀом бан йиш ма хилий цуьнан, и Эльбурак тӀе моьлуш хилча. И Эльбурак йолуш, царна юккъехь хӀун деш хилла те эца? Ши панцирь йоьхна бац, эццал ницкъ болуш. Эльбурак яц, иза такси ма яц, ничхайне дӀасхьехь. И чисто на седьмое небо туда-обратно би ма яц, ца уьцу маршрут передвижения. Троллейбус, поезд муха хуьлу, да, иштта. Линейный лайнер юкъе, линейный бус юкъе, то есть туда-сюда, но никакие левые дела нельзя делать. Да, одна дорога. И дара, и шиъ бронежилет тоьхна, и уггар эца бусулба динехь, и джихадехь валар дац, и вообще священный ма дай, и дац. Ша вала воллуш ца хилли дац, шиъ бронежилет тоьхна, ду, и декъала хилла. Хьалха хьахийнера, хӀинца со бусулба дин даржо ваийтар. Значит, со миссия чекхъяллалц со вала йиш йолуш вац. ХӀунда аьлча миссия чекхъяккха йиш ма ю со. ТӀаккха со ваийтина вуй, со уверенно хууш волчу Делера, къамел даийтина а хилча, мел дерг дина а хилча. Зачем мне надевать два бронежилета, за что мне переживать? ХӀунда аьлча со хӀинца дин даржийна ваьлла ма ву, хӀинца бен волалуш вац со. Тоьлла а бац бусулба нах. ХӀара дӀаваьлча дӀадер долуш ма ду эцу хенахь. А зачем ему переживать? ХӀунда аьлча хӀокху назначенный даржо хилча, хӀинца юккъе кхаьчча а вац хӀара, волавелла а вац. Бахьанаш леладе аьлла ма дай, всё равно, дац, мел чӀогӀа хилча, бахьанаш леладе. Тера, цо ша-шех тешаш воцуш волу стаг, тӀаккха вай муха теша кхунах, хӀара ша-шех тешаш ца хилла. Ва ша ваийтар хилча, шен назначение хууш волу, зачем ему эти бронежилеты надевать? Маликех, Маликех тешаш ца хилла, ца хилли, ветеран? Маликех, Маликаш ларвеш хилла. Ветеран. Не этот, не панцири были, а кольчуги были. Кольчуги. Кольчуги. Ага. Ага. Тешаш ца хилла Маликех Тесла. Ша ларвийр ву аьлла, да? ТӀехула панцирш йоьхна, да? Да, ну, вообще-то кольчугу Ӏоттач, вернее, копьё Ӏоттач, кольчугу пробить можно, она от уколов так не защищает, как это, ну, эти секущие удары. От рубящих ударов. От рубящих ударов кольчугу, да. А шиъ йоьхча уже. Гладиус, он был колющее оружие. Римский гладиус колющий хилла. Вот, им кололи. Шинне агӀор аьрта хилли колющий, но он сантиметров 60-70 там гладиус. Там эцу хенахь были и македонский, даже одно время и эцери хилла, и римский армия. Копис, по-моему, был тоже колющий. Фальката олуш хилла, но и фалькатом рубящий хилла, и до буьххьехь шуьйрий йош, им пользовались, ну, македонцы, греки, и карфагеняне пользовались им. А гладиуса римлянаш, они у галлопов, испанцев хьаэцна моьтту суна. Да, у испанцев гладиус юй, меч у них взяли они. Ну, а мало ли, кольчуг, он там его Убара, естественно. У галлов они переняли вот этот шлем, да, защищать, потому что шлем будет, а так. И коьрта чуьра хӀинца ели суна. И шлем что же? Ну, греческие шлемы были разные, там, коринфский шлем, иллирийский шлем, фракийский шлем бохуш. Но этот шлем они взяли, да, у галлов взяли, ещё щит они взяли, так, у испанцев, по-моему, скутум олуш. Или у галлов, и испанцев им яцу. Но гладиус они взяли у испанцев. Щит, скутум взяли тоже у испанцев, по-моему. Шлем это был галльский шлем, да. Цхьацца разный хӀумаш хьаэц цара. И вай шалт дуй? И последователь вот этого меча именно вот такого. Это как бы и короткий меч, да, цунах, как бы его потомок. Цундела цунна иштта вид, вай шалти. Тесла, ца хийтар со, можешь повторить? Ты говоришь, наш кинжал, он Наш кинжал, это как бы вот и бронзового века хилла тур дуй, турш дуй, они вот такими делались, потому что бронза, она мягче, чем сталь. То есть ахь доккха дича кагор ду, деха дича. Раз. Тома а дан деза ахь. Цундела вот этот, и вай шалт дац, он же небольшой, да. Том хуьлу цунна лезвие дуй, такой ромбический. Да. Это чтобы он крепкий был. Да, потом уже сталь йолуш, да, тонкий деш юкъе девлла, как рабочие. Но изначально со старый деш, они вот именно и делаются под мечи бронзового века, как бы. Юкъе, деривация юкъе. А, то есть кинжалы раньше были толстыми, да, ты хочешь сказать? Они от меча пошли. То есть сначала вот этот короткий меч, то есть он римский, который столетиями использовался, он же тоже до нас тоже доходил. Да, гладиус, да? Ой, да. Да, гладиус, а. И он этот, потихоньку этот меч поменьше становится, короче, и форму меняет, и превращается в кинжал уже. С появлением этих, там, шашек, да, на шашки, на сабли переход деш, он уже этот становится таким вторым декоративным оружием. И римский армия, и помимо гладиуса, кинжал хилла церан жима, дуй жима. Ну, это вообще чуть последний, чуть он, он запасно, им доккха ца хилла, гладиус, там 67 сантиметров. И кинжал уж штатный это у них, и кинжал этот был, и гладиус, цхьаъ-шиъ пилум хилла церан, и копьё метательный. Вот. Пилум хилла. Это основное оружие их, этот пилум и копья. Копьеш хилла церан, ну, копьеш царна беш хилла, ну, основное, тӀом бу. Церан копьеш Гладиус это уже юхе. Когда до реформ Марии, уй, там у них как были, до гастаты, кхо построение, на первое, второе построение принципы и третье триарии. А триарии это ветераны были. А гастат, принцип у них были пилумы, а у триариев копья были. Ну, потом они им и гастат, принцип, они обычно легионер сделали. Вот. А позднее уже римские армии, там уже копья были. В основном там копья, потому что это оружие войны, средневековой войны, самое распространенное и самое эффективное в строевом бою. То есть, по-любому, иштта там, например, и ши пилум, и пилум иза, то есть, рюкзак санна шай, и с вещами, мешок, то есть, и букъ тӀехь лелош хилла цара, и ши пилум. Ши пилум лелош хилла, цхьа плюмбати олуш, цхьа дротик, штук даккхий, свинцовый, уьш а йолуш. Уьш а хилла, обязательно хӀоранегахь праща хилла, свинцовый, уьш а йолуш. ХӀоаш буй? Такое, уьш праща царна туху, они страшные раны наносят на расстоянии, там ещё не факт, что кто эффективнее, праща тухуш веги или с лука стрелять туьйш веги. Вполне может оказаться, что с пращой можно более эффективно бить, короче, чем с лука. Надписи еш хилла цара, вот, свинцовый снаряд, что получи, накуси, выкуси бохуш, мухӀар дара, и санна, и надписи еш хилла дара. Каждый почти римский солдат имел вот эту пращу и умел с ней обращаться. Хьажа. И, так, жимма волчу яшнера там Спартак бохуш, так, нигер, хьалха уьш футболшки тӀехь кирк дугласи сурт долуш дагайогӀу суна, цхьа старый книга иза, в 19 веке язйина цхьа Джоровли вара, а цу цхьа тамашийна фамилия йолуш вара язйина. Короче, итальянский писатель, да. Да, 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 итальянский вара, язйина. 19 века. Гарибальди с ним переписывался даже. Да, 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 в начале книги, вот и переписка я вот язйина дагайогӀу суна. Да, да. Цунна тӀе иттира сон тоже. Со сих чекхъелла хӀара книга бохуш, цо иштта дуьйцуш в начале книги. ша вера сан еша волавале чекхъеле, чӀогӀа интересно яра бохуш, дешнаш дара цу чохь. Короче, я со хӀун ала, и примерно там 700 лет до ислама хилла событиш ма яй цу чохь юьйцуш. ТӀаккха суна коьртачу меттиг хӀун ду, цара цу чохь описывать еш хилла йолу роскошь яц, мел роскошно Ӏаш хилла и нах, церан хилла долу и дворцаш, и цӀенош, и чохь йолу церан и отделка, ша ерриге, хӀара Ӏарбой 700 лет после всего этого тӀулгаш хьоькхуш лелаш хилла, и ду интересно. Тесла, Советский Союзе история религии бохуш предмет яра шуна? Тесла араваьлла. Ветеран, ма ву и церан и тайпа история ешна, хӀума дагайогӀий и церан? Просто ши церан знамя, ши, допустим, восстание. А ю цара ца хезара? ХӀинца восстание Спартака описывать еш, цхьа разные книги шу, ас цхьаъ еш дагадогӀу, жиммолш, цу чохь йолу роскошь яц цара описывать еш йолу. Ас дуккха книги еш бакъдерг аьлча, художественный еш ас вуьшта, Ну, и художественный роман ю, исторический роман. А куртизанка яра цигахь, короче, цуьнан цӀе Эвтибида бу, Спартак книга, ну, куртизанка Эвтибида бу, ну, Спартак, и книга маситтаза еш, минимум пять-шесть раз и еш ас художественный. А вуьшта ас доцу историкаш яздинарш еш ас Спартак. ХӀинца Рафаэль Джованноли, цо яздинарг ю, хӀинца вайша муьйцург юй? Во, во, эти названия, эти фамилии, да, ца йогӀуш вара со, и Джованноли. Рафаэль Джованноли, еш ас и Спартак, ну, и художественный еш ас, ну, ас и ша до исторический факт шу до церан, бол учёный, чи историкаш, церниш еш ас. Ну, это где-то 74-й год, я иштта дӀайолаелли, ну, 71-м году до нашей эры иштта чекхъяьлла и восстание ду, цхьа кхачарх лаьттина кхин восстание ю. Вот. Иза вацара, Крикс вара-кх хӀинца суна дагавогӀуш, Да, Крикс, да. Галл вара, да, ну, Крикс, это Галл вара. Римский тӀехь самнит ву олу иза, цигахь самнит ву аьлла вазвина вуй, хӀокху кино чохь галл вуй, но самнит это Италия йолу племена ю самниты олуш. Они римлянашца дуккха тӀом бина цара, там три было самнитские войны, но они проиграли, воинственное племя хилли, Центральная Италия хьаьжча. Вот эцу книги тӀехь самнит ву аьлла моьттуш ву со вазвина, если не ошибаюсь. Эномай германец ву, Эномай тоже. Они их было Эномай, Крикс и кхоъ ю. Но самый старший был Спартак, иштта дуьххьара кхоъ, Эномай, Крикс, иштта кхоъ хилла руководитель восстания, вот. Иштта. Да, и Крикс ву, и йоӀе гладио, и толхах ка олу, и отряд. Ну, Эномай цо эгӀа ву, Эномай эгӀа дагадогӀу цо. Кхин информация елира цо. Хьоьга, Спартак, хӀунда динча дӀавогӀу боху, аьлла, цхьана дӀахьажийна цигахь, короче, вогӀу. Гур боху цо, хӀинца цуьнга ладоьгӀча, и мел йолу, и эшаш бара мел долу динарг, хӀинца и ши Эномай, Крикс и арми эшар, короче, Эвтибидас дина иштта нислуш. Ну, чӀогӀа яздина кинчик ю-кх, бакъдерг аьлча, чӀогӀа яздина. Суна ас масийтта минут пять, пхоьазза ялоза, всё равно еш ас иштта. Суна хазахета. Еш ас. Суна цу чохь, короче, хазадаллаг бу дара, и церан и роскошь яцара цара цигахь описывать еш йолу. Къаьхьа дара, просто уьш мел чӀогӀа Ӏаш хилира и нах. Представь, 700 лет после всего этого Ӏарбой ГӀамаршкахь тӀулгаш хьоькхуш лелла бу-кх хӀинца акхар вай санна дуй ма-дарра дийцича, а хӀорш мел круто Ӏаш хилла. ХӀинца ас эр ду хьуна, вайшимма дуьйцучу время цара, у них тёплые полы были, канализация юй, и хилла церан, чу хи далийна хилла церан. То же самое было и в Карфагене. Хеташ, а Карфаген вайн маца йохийна хаьа, это 146-м году до нашей эры йохийна ю шуна. Это получается, так, Магомед, 700, 850, это 800 лет. Минимум, уггар кӀезиг, значит, кхидӀа ахьа тӀетоьхча, за 1000 лет до Магомеда в Карфагене, в Риме, шайн чохь тёплый пол еш, чу хи далийна, центральный отопление еш, мел пяти-шестиэтажные дома. В Риме, в Карфагене были пяти-шестиэтажные дома. Хеташ шу? Ваьлла янаш. Медицина была, больницаш хилла, школы были, школаш. В Риме поголовное население было грамотное. Представьте. Ас баъ, и Магомед Риме кхаьчча, цара сразу разоблачить дийр вара. Я Александри кхаьчча. Я Карфагене кхаьчча. Юха до Антиохи бохуш. После похода Александра Македонского цара эц Антиохи, эцун, ну, иштта последователи, ну, эццахь Антиохи бохуш столица хилла, иза йоккха город хилла. Там одно время 500-600 тысяч народу было. Юха до и Сасани империи, там они сделали Ктесифон столицу. Уже до Ӏарбаши хьаяьккхина цига столица Ктесифон хилла. Допустим, иза цига Афинашкара мел бу учёныш цига дӀабахана хилла Ктесифоне, Персидский империя. ХӀинца эцу нахана юккъе хӀара хиллий хӀара, сом аьлча герз доцуш, хӀокхунна тӀаьхьахӀиттина эзаршкахь тӀемалой боцуш, хӀара иштта чу а вена, кхаа-виъ таг цхьа и шен шок деха волавеллехь, вукхара разоблачить йийр вара, и хӀун ду хьан дуьйцург? Гой хьуна хӀара карт, гой хьуна хӀара хӀумаш, гой хьуна, важа хьуна гой, хӀун ду ахь туьйранаш, разоблачить йийр вара. Акха буй хууш дац. Акха цхьа а ма хууш, дундукаш юкъехь хӀу дийца ма лой. Акха тем более шен до, шен и зуда ялийна вехаш хилла волу, он и хитрость цаьрга хьажий, отличаться деш ма хилла яра. Акха потребность кхунна яккхий хилла, и зуда дӀаяьлча, и йолуш зуда яло ца ваьхьнара, и дӀаяьлча, акха зударий беза кхунна, хӀума деза кхунна, он хочет жить богато. Акха хӀун дан деза богато? Но хӀокхунна къахьегча кхунна и богатство хир яц. ХӀунда аьлча и дӀакхоьхьуш хилла зуда дӀаяьлла корта босуш, хӀара цуьнан шестёрка хилла ю. Но он хочет жить богато. Акха зударий кхунна беза, хӀинццалц ваьхьашехь шен жима волчу зуда яло ца ваьхьара, шолгӀаниг кхо къанвелча, меттахваьлла-кх. Наоборот, къанвелча цхьаъ тоьача даьлча, хӀара уже эццахь меттахваьлла-кх. Вай жима таг волчун цхьаъ тоьаш Ӏийна ву хӀара. Короче, акха и шен жоьлгаш и бирга тӀе а хӀоттийна. А вуьшта, словом, хӀокхунга и дин даржалург ма ца хилла, бакъонца, нийсонца. ХӀокхунна и дин даржийнарг тур ду, хӀокхунна тӀаьхьахӀиттина жоьлгаш даржийна ду. ХӀара вац и даржийнарг. Жоьлгашца даржийна ду кхо, нийсонца, бакъонца десса даржийна дац кхо, и дин дац. ТӀаьхьахӀиттина нах, вуй цаьрца. Оцу наха акха бай а ца байийта, тӀелоцу шаьш олий. Акха вукху хье иштта хьадера-кх вайна, иштта кхаьчна ду-кх и. И ма-дарра хаа хиъ вац ма дац, и хӀинца довза додира-кх вайна и дин, хьалха вайна и дойуш ма дацара, вообще и ламаз, марха хӀара вайна. Вайн дин дойуш ма дац, иштта довза а ца дойуш, хьадера-кх и нахана и питаш йоцуш дуй. Вели сон. Символ свободы яцара и церан, Спартак ши. Цицка дара-кх церан. Вай борз лелайо, символ свободы. А церан понятие цицка дара-кх свободы ещё. ХӀинца египтянаш и цицка чӀогӀа лоруш хилла церан. ХӀинца эца истори йоьшучу хенахь и цицка дуй хӀинца, и чӀогӀа лоруш хилла ду-кх церан. Акха египтянаш цхьа хӀума хиъна хӀинца и Египет тӀелеттачу хенахь и персаш буй, и Кир Великий волуш, цуьнан кӀант хилла цига тӀелетташ Камбис бохуш. Так, где-то 500 какой-то год ду-кх и. 529-ехь Кир велла моьтту суна, но после этого дуй те. Короче, акха и Египет тӀелеттачу хенахь, первый там уже крепость Египет тӀелаттийча, хи цхьа, это дельта Нила, Пелузий бохуш цхьа крепость хилла. Акха и египтянаш церан крепость персаш штурмовать еш хилла, хьаяккхалуш ца хилла-кх. Ну, акха цхьамма аьлла-кх цара, вай цхьа хӀума ду шуна, вай хӀун дийр ду аьлла. Акха и цицкаш дац. И шайн хьалха цицкаш, карах цицкаш эцна, шиташ тӀе цицкаш, шу карах цицкаш эцна, тӀебуьйлабелла уьш. Акха египтянаш уже это священно тогӀа а ца баьхьна, тӀеетта а ца баьхьна, и тогда сдались, иштта хьаяьккхина цара, Пелузий юй, и дальше они пошли. Вели сон. Главное, рисовать одушевлённые вот эти животные нельзя. Остальное всё можно. Других проблем у нас нету. Сурса дернаш, бистхилийта. А, чу баьхна ещё? Буй кху чохь сурса дер, сага уй вистхила, цхьа жимма маршо йита. Суна цхьа со кху чохь маршо юьйцуш лела, кхечара цхьа вон тугӀи дӀа эр ласто. ЧӀогӀа опасно ю хӀара демократический общество ю, чӀогӀа опасно ю. Ша вара маьрша хилча, короче. И маршо цхьа нийса воспринимать ца йо моьтту суна вай. А, да, это путает свободу с вольностью. Есть без курочки, без курочки. А, да, слышу вас, да. ХӀинца вуьста хӀумаш вацара, вара сан, Мурат. Вуьста ву ма валлине. И сразу лички чу яздеш болчара дуьйцург ца дуьйцуш, хаза нормально, ши вуьста лиш йолуш ма вари иза. Да, хӀу ца, дегайовхо ю сан Муради. Ца, вукан ца хета суна. Дела, суна нах с панталыги бить бойха, кхидерг хезча, я всё это допускаю, например. Да. Главное осознать тоже, да? Цхьацца ца оьшуш долу хӀуманаш дуьйцу, цхьа доцуш долу хӀуманаш тӀе а кхуьссу. Здесь как бы тоже не в кошки-мышки играть. Масала, цхьа ца аьлла долу хӀума, ца доцуш долу хӀума, иштта, дӀа тӀе кхуьйсуш хилча, это опасно в нашей ситуации, да? Да. Это вообще, цхьа хьуна тӀе а кхуьйсуш, цхьа лишний хӀуманаш, да? Но тем не менее, тоже, короче, как-то понимать тоже надо вот это. Ой, не знаю, очень сложная у нас ситуация. А просто щас с панталыги сбить винарг, зажать винарг, я не знаю, резко. Цхьа кхин как бы взгляд хийца волу стаг, кхин далахь, хӀуъу далахь, цхьа нахана хӀума тӀе а ца кхуьйсуш, цхьа как-то, я не знаю, эфир чохь. Камера, вот самый дика вариант ю оцу. Ихван Гириханов вуй цхьа мехаш дерг, цо йинарг ю самый дика вариант. Это самый лучший вариант. Цо йий, хӀинца Лорс тоже его примеру последовал. Иштта дан деза иза, хаза эфирехь там шулнаш хьала а айдина, хьай. Къуръан вахьа а диллина, тӀе камера ерзина. Хаза хьан ламаз деш, ца хууш сан камера йицйича сан хьан ламаз деш, кхидӀа. Цхьа иштта, цхьа нахана зен а ца деш, наха ца дина долу хӀума, ца дуьйцуш долу хӀума, доцуш долу хӀума дац, хӀорш атеист буй, хӀорш цхьа хӀун аьлла динарг буй, царна Дала хӀаллакйойла бохуш, цхьа ша оправдаться дан веш, цхьа нахана тӀе а ца кхуьйсуш, цхьа как-то цхьа правильно дан деза кхин соьга хаьттича, я цхьа хӀуманна оправдаться дан гӀерташ верг, ассоциироваться дан ца лууш верг кхетавай цхьа чолхе зама а ю, опасно а ду, 1500 маьждиг дина полностью. Дуьне мел ду, хӀара молланаш хьан тӀехьа а хецна, преследовать деш лелош къам ду вай, это всё понятно, но хӀинца ша цхьа хӀума нахана, нах закапывать беш, иза а нийса ма дац. Стагана нисвала, юхавала меттиг бита беза, вообще загнаться. Да, да, полностью я согласен. Гуттар а дуьхьал дац иза, воху а ца веш, сан юхавала меттиг нисво там бакъала, чӀогӀа цхьа чолхе зама ю вай тӀекхаьчча. Примерно, Мурада, вот, остаться вокруг него одни недопонимания, я иштта, я вуьшта, примерно, цунна метта. Арен представить ю со. Аци са чӀогӀа цхьа непонятное время. Нисвала шен хӀуманна ойла я. Вала дийча. Хала зама ю, бакъала хала зама ю. Юххехь берш кхеташ ца хилча, накъостий бу бохурш кхеташ ца хилча, важа иштта ду, вуьшта ду. Хьо меттехь хӀара ду, хӀокхунна цхьа жоп дуй, я цунна жоп дала а хууш ца хилча тӀаккха. Гуттар топить бан дац, вовшийн дукха топить бан йиш яцара. Човхо везарг човхийча меттавогӀур верг човхийна, дов дина, хаза аьлла уьш цхьа. Ну, всякими методами надо работать, конечно. Цхьаверг иштта кхета, цхьаверг вуьшта кхета. Мурад доккху чу вогӀуш, ладугӀуш ву хьастагӀа. Цкъа вистхуьлуш вацара и тӀаьхьарчу хенахь оцу чохь хьастагӀа. Иштта аьлла вистхилахь, хӀун хир, хӀун ду, муха ду. Хазаза дукха хан яра. Цкъа вистхили, хӀинца чӀогӀа а вистхили. ШолгӀа вистхилар а уже, короче, накидка шу цунна тӀехь еш. Короче, хьуна и дийцаре, хьуна важа дийцаре, хьо стаг хетий, ца хетий. Ша хуьй те, вист ца хилий, цо вуьйцург дан вист хилла аьлла цӀа. Алим шен кхетам бийцина аьлла цо. Вайна ховшийн юккъахь мостагӀий санна лоьху те вай? Коьрта мостагӀчун царна дерг къастийна а доцуш. ХӀун ду хаьий? Вай ма, наоборот, накъостий лоьхуш ду. Но надо быть самостоятельной фигурой. Хьо нохчи хила веза, хьайн нохчи юкъехь барт хӀума ойла йолуш ма вай. Но хӀокхеран нохчи хӀума даций кхаьгахь. ГӀазкхаш бохкабелларш шайн лаамехь бан баций, къам доьхкирш. ХӀорш Ӏарбойн махкара нохчий бу бохуш, цхьа баьхкина палестинчаш санна дуй. ХӀорш ша бан бац нохчаш барт хир болуш нах, хӀунда аьлча шайн нохчий хӀума дан ма дац. Цементирующий хӀума хӀун ду вай нас объединяешь? И нохчалла ю вай. И вай юьйцуш. А хӀокхеран хӀун ю? ХӀорш продажный нах бу. И нохчалла юхкуш берш бу хӀорш. ГӀазкхашна нохчий бухкуш. Церан мотт бетташ, нохчий маршо юхкуш нах. Церан объединиться на почве нохчалла йойла дац церан. ХӀара Ӏарбой кхерий йойла дац. Ас баккхарш мел берш хӀорш балахьара хӀокху кхеран Нохчийчохь а. Нохчий мотт буьйцур бацара, хӀорш хӀунда буьйцу нохча? ХӀунда аьлча Нохчийчохь болу дела, ахь Ӏарбой буьйцийла яц, хӀунда аьлча нохча нохчий бийца безаш хуьлу. ХӀорш мел берш хӀорш балахьара, и шайна хууш болу нохчий мотт ца буьйцуш бара. ХӀунда аьлча и молланаш чубахкарца салам дӀадала дуьйлла, хӀара Ӏарби мотт буьйцу билла-кх уьш. Но цара кхидӀа буьйцур бара, хӀунда аьлча шаьш кхидӀа дийцича, шаьш дуьйцуш болу аудиторин царна и Ӏарбой мотт ца бойза дела буьйцу цара кхидӀа нохчий. Цара буьйцу нохчалла объединяться дан, церан цхьа а хӀума дац. Нохчий бух тӀехь вовшахкхета дуй. ХӀунда аьлча хӀорш а царна бохкабелла бу, уьш тӀулган бохкабелла бу. Вот, ас бах, вай го-кх суна. Хац, кхин ца хууш, кхин хиг хир бу. Дуккха нах хӀумма ца олуш, ладугӀуш Ӏаш бу, хӀунда аьлча ала ца баьхьаш, кхоьруш бу. ТӀаккха хьан-хьанна ала а ца хаьа, тӀехӀуьттур болу нах хир бу. Но вайна хьагуш берш и гӀазкхаш бохкабелларш, Ӏарби бохкар хӀара хьабаьхкар болу Ӏарбой буй до, асхьабий тӀаьхьенаш хир ю хӀорш, и церан байтана, цхьа хац суна, муха эр ду, грубо нисдала там буй. Ну, цӀена нохчалла кхетам бац церан, нохчий кхетам бац. Нохчо долу тӀом беш бу-кх уьш. Цара нохчий барт хуьлуьйтур бац. Маьршо цара нохчий хуьлуьйтур йоций хууш ю, до цара цхьа а хӀума дийр ду, и нехан хьалха яьккхина санна первый нохчо яьккхина йолу эзаршкахь бала а белла. Эцу кӀенташа яьккхина йолу и маршо кхара юхкур ма ю. ХӀунда аьлча хӀорш эцу первый тӀом беш дукха ма бацара, ас бах юкъа хилла ву-кх со. ХӀорш дукха вообще там бан ма бацара. А эцу простой кӀенташа яьккхина йолу маршо хӀорш первый тӀом дӀабаьлча, эзаршкахь кхин а хилла хӀорш. Эцу первый тӀом боьдучу 100 воцуш волу стаг вац. Эцу соьмо хӀорш гӀовш доьхьа, и лагерш кхоьллина хӀума а дина, эзаршкахь боллий-кх, юьхкий-кх кхарах. А тӀом бинарш вуьш ма бу. Хатабини кхетта тӀехӀитташ там 200 ма вац уьш, гӀовш доьхчий бан иза. Вуьш ма бу тӀом бинарш, юьхкинарш хӀорш ма бу. А по фактам кего волчу иштта ма ду и, хӀокхара хӀуъа дийцчий бан иза. Вай хӀума ма дац, и Хатаб, и Багауддин уьш чу ца баьхкинехь, и Ӏийр дара-кх и дин ша. И Багауддин ву чу даьлла, и кху таг вац. Ну, цаьрга-м чу тухуьйтина ду иза, хӀунда аьлча и литература. И Багауддин эца вара сийсара-кх, ши чоь дӀалаьцна литература яра-кх эца, Кизил-Юртахь. Кизил-Юрт ваханера, Кизил-Юрт, вот. Ши чоь яра-кх цуьнан и литература. ТӀом боьдуш хан ю шуна, первый тӀом боьдуш хан ю шуна. И литература чу а тоьхна, иштта галдехи-кх вай. И хьалха и хӀума шу ду ма ца хаьара вайна. Вообще такого понятия не было. Делах тешаш вара, до чу ламаз-марха дара. ХӀара хӀумаш да дацара. И внешне чу тоьхна йолу и хӀума дуй, и просто тоьхна ма дац. Но цунна вайна къоман тӀехь хилларг гуш ма ду вай, къам дийкъи вай, маьршо дӀаелли вай. Уьш что приобрели? Потеряли, къам выжить дан гӀерташ ду вай. Дуккха дин бисниш галбевлла бу вай. Считайте, что их наполовину уже нету. Уьш нислахь цхьаъ хир ду цунна. Уьш дийне болуш къам хир ма дац кхунна. Вай зе хилла вай. ХӀара дӀакхехьа хӀуманаш тӀехь вайн эксперименташ, опыташ ловр ма яц вай. Яц. Вели со. Что касается герба, что касается флага, то есть на этих флагах, гербах нельзя ставить что-либо живое. То есть рисовать на этих флагах или же гербах нельзя именно те вещи, которые имеют душу. Будь это животные, там, и птицы, там, и так далее, люди. И что касается этого волка, Аллаху алям, там, если у него есть глаза, если, то есть это не просто силуэт, а конкретная, как бы, фотография или же рисунок конкретно, это нельзя делать. Если это просто силуэт волка, например, да, вот как бывает же, как у одежды, например, Puma, например, такая фирма, и этот силуэт не считается картиной. Да, потому что Аллах слепой, зрение дика яц цунна, он до конца силуэты не видит, поэтому наебнуть можно его. Цундела Puma мегаш ю шуна. Амаду, представьте, и акхаро рисовать де мегаш яц, но и е мегаш ю-кх. Тоже как-то непонятно. Рисовать нельзя, но е мега. ХӀинчи хьуна ма дац-кх. Адам рисовать дан мегаш дац. Но де мегаш ду. Ветеран, рисовать дан ца мега, iPhone 16 Pro Max ю, цуьнан сурт даккха мега. Ша ма-дарра. Сабада ша, дуру се, связи ваккхийши ше, де до, когда цхьа хӀума гойтуш, да, ара ма кхуссу. Со дӀахӀотту, хӀара накъост, ас хьехамаш бийр бу хьуна. ХӀара Сасетлинскийчара курятник чуьра нах буй? ХӀара вообще видео, оцун видео тӀе бӀаьргаш цун чуьра, короче, арадеана, зачеркнуть дина видео е, шу леладо, Ӏовдалаш. Оцу тӀехь ю шуна, программаш ю шуна, специально монтаж еш. Хьо вахьа а хиъна, нахана ма-дарра гуш ю хьуна, хьан баттий, хьан шаерг, хьан мариг, хьо силуэт туьйхира гуш ю хьуна, хьо ма-ярра. Полностью хьайн бӀаьргаший зачеркнуть дай, лаг тӀе иштта хӀума хьакхий, зачеркнуть ца дай. Монтаж кечъе, иштта чу таса видеош, лар тӀехь буй ош вообще? Ибра, хӀара хӀинца акхаро яц хӀокхара, вай дайша хаьржина иштта, хараммий, тӀагӀутий бохуш йолу. ХӀокхарна Аллахо церан пайхамар вайтина. Цул тӀаьхьа аят даийтина: «Э, придуркаш, шу нана мегаш яц шуна, нана ма Ӏад дита», аьлла. А хӀокхо тӀагӀутий бохуш йолу акхарой хӀума муха ду хьовсий вай хӀинца? Шаьш мел Ӏовдал ду, вообще представление яц цуьнан, цо вахийна ду. Кто из супругов остаётся в живых. Единственное животное, которое чтит своих родителей после того, как они достигают старости. Когда их родители не могут идти в ногу со стаей, они остаются в берлоге, а дети охотятся и кормят их. Я думаю, нам есть чему поучиться у волков. ХӀинца Ӏемаш беш хилла, тота кхаьчна ду, Ӏарбой наложница ма яра. Хьан верза, петух хьо ма яра йолу. ХӀокху берзало яц Дала кхоьллина йолу. Царна аят даийта ца деза хьуна. Уьш нана яц и ца мега аьлла. Нана а, йиша а ца яьлла хьуна цара, представь до. Хьан вежарий буй Ӏарбой, цаьргахь доцу хьекъал ду-кх и, ахь вийчул тӀагӀуттий, герга тӀехӀотто ца мегаш. Иза акхаро шуьнгахь, хьан вежарий яц, хьо пришмандовка, хьо ечаш йолу. Церан Аллахо аят даийта деза-кх, нана ма Ӏун юкъара ца гӀурт йолу. Пришмандовка цу байракхана. Хьан и боьрша доцу цӀога а ца дойтуш, дӀа а вай дӀаяьлла хьан халат тӀе йора, коьрта песар дӀаяккха. Хьан йовлакх дӀатилла мегар ду хьуна, степагал хьо ма яра йолу. Ай, вахо шен шине, телли, бӀаьргаш ца меги, лергаш ца меги. Хьо сан бо, боьрш боцу нах биц ца мега къоме ван. И ма хаьа суна. Что касается флага, то есть на этих флагах, гербах нельзя ставить что-либо живое. То есть рисовать на этих флагах или же именно те вещи, которые имеют душу. Будь это животные, там, птицы, там, и так далее, люди. И что касается этого волка, Аллаху алям, там, если у него есть глаза, если, то есть это не просто силуэт, а конкретная, как бы, фотография или же рисунок конкретно, это нельзя делать. Если это просто силуэт волка, например, да, вот как бывает же, как у одежды, например, Puma, например, такая фирма, и там просто силуэт. И этот силуэт не считается картиной. Но если это не просто силуэт, а именно картина, похожая на живую, вот это нельзя. Если, насколько я знаю, на этом гербу, который волк, у него и глаза, вроде всё там, как картина есть, и поэтому вот это всё надо зачёркивать, если даже это. Зачёркивать твой шире шун забудешь. ХӀара котамаш, хьо шен чу хаттар делча, со полный навсегда заблокировать. Нах хьехамаш аьлла, канал доху, хаттар дан мегаш ду шайга аьлла, чу хаттар дина ас. Заблокировать ас навсегда аьлла. ХӀокхунна просто хаьттинарг, хьан дайша экс-наложница лоьцуш лаьцна хьо, шу муьлш бу шу дайша аьлла, ира со хьуна. Это, стаг яц хьо боху вай, хьо милла вац, хьо хьенан вац, хьо цӀа хир а яц, я хилла а яц. ХӀокхарна хӀу ала мегаш ду шуна, хӀей нах, хӀей. ХӀорш нохчийн къоман дайша хаьржина йолу акхаро хӀума а яц, нохчийн къоман гӀиллакхаш хӀума а яц бохуш, иштта дӀадистхуьлу цхьа хӀума шуьйца, хӀокхарна шуна кхарна хӀума аларх шуна зе хир дац, шуна кхарам дийр ду шуна шу дист ца волуш, а шу дин къоман уже деш ду шуна кхарна зе. ХӀокхарна хӀу аьлча шу йоӀарш хӀуьттур дац шуна цӀа. ХӀорш нах яц шуна, я хилла а яц шуна, я хилла дагахь а яц шуна. ТӀаккха шаьш йоций, и царна дӀахаийта деза, кхин йистхилла дӀайовла, кхин ека а ма ека аьлла. Я нохчашна ма бе хьехамаш, нохчашна ца оьшу хьехамаш. Нохчийн маттахь хьехамаш аьлла. Хьо Ӏарбой хӀума дуьйцуш ю суна, пришмандовка ма дайдал. Это. Эмкал чишмал ма мега, ёб твою мать, аьлча, тӀаккха со гӀонаг руй. Эмкал чишмал ма магина хьан пайхамар вай, полезно ду бохуш. ТагӀут дац и яций? Хьайн ден дакъа текхадойла. Хьайн варий ден дакъа дуй. И церан хӀумаш дац, тут помню, тут не помню, тут можно, тут не можно. Сел декъазий, сел пайда боцучий. Сел дуьхьа дац, шалхонаш тӀе, лицемерие. Оцу бусалба. Да, вай дайша берз, да, вай дайша берз чишмал деза, иштта любой лечение гӀулбаьхьа. Тахана йоьлуш Ӏаш хир яра хьуна, и цунах, и цу, хӀу аьлла, ма галбойла хилла, бохуш. Это берз чишмел тало любой чӀогӀа полезно ду аьлла, цара аьлла. Цунах бахьана даьккхина, тахана вайн ала хӀума шайн хилча ма эр дара цара, дарий? И доцча цхьа дакъа гӀерташ, цхьа ала гӀерташ, хӀокхеран хӀара боьха дин, хаза дин, цунах дуьхьа цхьа бриллиант дин, хаза дин лелош хир долу. И дин, шу мушрикаш, шу муртадаш, шу бидӀатчикаш. ХӀокхеран боьха, токхе тӀулгаш хьоькхуш лелош долу дин дац, тӀехьа тӀулгаш хьоькхуш лелош долу кхеран дин, хаза дин, цӀена дин, дуьненна сийлахь долуш дӀа а гайтина, дӀа а хӀоттийна латтош тӀе. ХӀокху, хӀара иштта дац хӀара, тхан пайхамаро хӀара аьлла, тхан пайхамаран хача чохь волу АллахӀо хӀара боху. Боху, шайн юьхьанца дола далуш йоцу, лелаш йолуш. Шайн тӀехьен дола а ца далуш, багара дика хилла, мози чу лелхаш, ара лелхаш Ӏаш йолу шуна. Ада, хьажал, борз тагӀут ю, борз боьха акхаро ю, мегаш яц и байракх тӀехь, герга тӀехь. Хьо хьажал, хӀара мел хаза хӀума ду, машалла. Прямо горловина, Аллаху акбар, Аллаху акбар бохуш хьажал. محمد. هذا بو الإبل. شكرا جزيلا أستاذ. هسه شوف، أنا أصلا بو الإبل. حليب، حليب. إذا جيب سريع، سريع حليب. شوف هسه هذا، شوف، هذا حليب الإبل، شفتوه بعيونكم. أيوة. هسه اشربها، شفاء لبيلخ الكبد. شوف، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف، تعال ابني، تعال حبيبي الصديق اللي مع الشيخ صالح. شوف هذا يبول، تعال حبيبي الغالي، شوف. يبول، شوف، شوف هذا البول. ولا بيش محمد جان، ولا بيش. تعال ابني أمامي. شوف، الله أكبر، الله أكبر. هذا بول أحسن علاج، شفاء. شوف، روح، روح. شوف، هذا البول الإبل، هسه أشرب أمامكم يا حليبو. بارك الله أستاذ صالح. هسه إذا أجيب هذا الأخوين يجيب الحليب مال بوش. هذا البول شفتوه مباشر. بارك الله فيك، تعبناك. السلام عليكم. شوف، قلاص حليب البقر مع البول. حليب بوش. بوش، بارك الله، عفوا، إي والله ما حد بشوف. خلطناه، شفتوا بعيونكم. هسه اشربها يم الجمل. الشيخ صالح، تعال يمي معي حتى أنا أشوف. هذا أحسن علاج. تعال ابني هنا، بارك الله فيك، مع الشيخ صالح. شوف هذا البول مع الحليب شفاء. النبي صلى الله عليه وسلم يقول بول الإبل شفاء لكل الأمراض، خاصة الفيروس الكبد والمرض، انسداد الكبد والمرض السرطان والالتهابات. شوف، هسه أشرب، أنا صايم ولكن أشرب هذا السنة. شوف، بسم الله الرحمن الرحيم. شوف، بسم الله، هذا بول الإبل وحليبه. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال ابني شوي اللي جاي حتى أشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. بارك الله فيك يا أبو أستاذ. Ма шо, Ӏийно мегаш ма дац. واجعلني من المسلمين. وهذا هو سنة. ХӀорш дӀагайча, хӀорш бусалба бац, уьш дӀага, уьш бусалба бац, уьш дӀага, уьш бусалба бац, вообще бусалба нах муьлш бу вообще? Муьлханаш бу царехь бусалбанаш? ХӀара зикарш деш берш бусалба бац, хӀара ват еш берш бусалба бац, хер ду. Хер бусалба мила, шу хӀун бусалба ю, шу хӀун ю, я? Ӏийно мега те и молуш, Ӏийно мегаш дуй те, маждал Ӏийнаш ма хӀи? Мегаш ду да, ламазан цӀена ду и, цунца ламаз эца мега. Ша мега, корта хӀума буьйцу цхьаволчо, буха волу цигахь. Дуккха ю видеош ду. Муж-Махьмади тӀаьхье ю-кх. Машааллах, машааллах. ТӀаьхьа ма хаза дин ду-кх, да. Хаза хилкаш долуш дин ду-кх и, да. Машааллах, машааллах. Калла, изаца молуш шега кхин хӀума гуш доцуш, и хӀу цивилизаци, кхин хӀума тӀаьхьа кхуьур ма бац и нах. Ва иштта тӀаьхьа кхиъна хӀума дац церан. 1400 шо даьлча, кхин хӀуманна тӀаьхьа ца кхиъна уьш. Гуш бац цунна, хӀинца оцу цхьана цӀогане вукху тӀелан кӀела а бохьана Ӏаш болу. И пайда мел боцу хӀума шуьйцуш. Мухьаммад олуш. Мухьаммад бохург ду хеставеш верг наха, вуьйцуш верг, хаза вуьйцуш верг боху маьӀна ду, а Музамман бохург наха сийсаза вуьйцуш верг, сийсаза верг бохург ду. Хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара цунна ала ца олуш хӀума ца дуьйцу, цунна уьш дийца ца лаьа цара дийцинарш. Музамман боху, и хуьлу цуьнан, хӀара хуьлу цуьнан бохуш. И къамелаш деш болуш хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ЛадогӀахьа цуьнга. Аллаху акбар! Субханаллах олу Делан Элчано, хьажахьа олу. Ма чӀогӀа Дала ларво ша олу Делан Элчано. Уьш цхьа Музамман неӀарш кхайкхуш бу, со Музамман ма вац, со Мухьаммад ма вай олу. Шен тӀе сен уьш? Делан ладогӀа. Цо дов дӀа муха деза хьажа. Ша сен вуьйцу, шен боху дац цунна, хаьа иза. Оцу хьадис чу аьлла, тагӀафул олу цунах, хӀума тесна дитар. Как будто хьайна ца хезна санна, ахь тесна дитар ву, цо эзар дов дӀадерзо аьлла, хьажал. Оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дуьхьал цхьаъ аьллехьара, цара цуьнга цхьаъ эр дара, тӀаккха Элчан асхьабаш хьабохур бара, тӀаккха уьш кӀезиг бу Маккахь, уьш хьийзор бара кхетий, а Делан Элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам, тагӀафул до цо. ТагӀафул бохург хӀун ду? Цхьа шен ша цара ца вуьйцуш санна, сурт хӀоттаво цо. Вуьйцург Делан Элча ма вай, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан юьхь дуьхьал хьабохуш ма дай и, цхьа улло тӀехвохуш ву и кхетий. А Делан ЦӀе ца яьккхичхьана, хӀу бахарх дӀаваха везаш ма бац, цунна хьан цӀе ца яьккхичхьана, кхин цӀе йоккхуш. И шен бохуш доцчохь сен оправдываться деш дуьйцуш ду и къамел? Со Музаммал ма вац, и шега бохий ма хаьий цунна. А, цара вуьйцург Музаммал, со Музаммал ма вац и. Цара Музаммалан вуьйш бу уьш. Цхьа Музаммал ву цара вуьйцург. Ша Музаммал ма вац. Короче, перевод ю цунна. ХӀун ю? ЦӀе яьккхинарг вац, цунна цӀе, я хьажа, со Ӏарбий маттахь, опороченный боху ду. Хьан опороченный вохуш бохуш. И ца олу цо олуш. Ву да, опороченный ца олуш лелор ду и хӀумаш. Объяснить им ислам пониманием имама Шафии, рахимахуллах, а не пониманием ваших грязных мозгов. Подгоняйте ислам под свои ширки, под свои адаты, под Къена вахана къа дисарна а кхоьруш, хьаша вахана бехк бисарна а кхоьруш, шайна хьадинчу дикан дуьхьал дан дика а долуш, вон дуьхьал дан вон а долуш, тӀамехь каравеанчу мостагӀчун, йийсархочун тӀе куьг кховдор эхь Дац аьллаш, уьш бу уьш, и чӀагӀдина, и цу тӀехь чӀагӀбеллаш бу и тахана. Шайн гучудаьлчи бакъдерг и тӀелоцуш боцуш. Шаьш дуьйцуш долу хӀуманна цхьаьллиг вара цхьа тоьшалла дало, хӀара бакъ ду аьлла, дало цхьа тоьшалла дац церан, 0,0000 миллионный процент дало тоьшалла доцуш. Шаьш дуьйцуш долу хабаран, дуй, шаьш дуьйцуш къамелан, цхьа грамм тоьшалла доцуш цара дуьйцуш долу хабар дуй. Уьш бу уьш даг тӀе мухӀар таӀийнарш, балахь нагахь санна. И пардо ду, и хьалха пардо тоьхна. Лергаш чу доьхна, чопигаш йиттинарш бу. БӀаьргаш чу, лергаш чу даш диттинарш, уьш бу уьш. Шен бакъдерг ду, хьан метте хьан кӀай ду, хьан Ӏарж ду, аьлла шен дӀагайчи, и тӀе ца лоцуш болу нах буй. Вот. Адам, хӀокху гӀурт юкъе, хӀокху акхарош юкъе. Шен йиша, нана, йоӀ, хӀусамнана, кхуза ягӀийтар нормально хеташ, вообще коьртана дика вац хьажа. بسم الله، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله، الله أكبر، ولله الحمد. Халиф, оцу чу жин даьлла техьа оцунна? Сан молла кхайкхийта везий те цунна? Кхечарна гурий те, суна ца гурий? Гуш, суна а гуш яцара, хьалха а гуш яцара, хӀинца а гуш яц, соьл хьалха а гуш яцара. Ламаз эцна хьавола. Хьажа хьай, ламаз эцна хьавола. ЦӀа иштта и бакъдерг дӀааьлча дац иза, короче. О, Дала наказание йира хьуна, и хир ду хьуна, важа хир ду хьуна, о, наказание йира хьуна, дӀавоккхур ву, и дийр ду хьуна, важа дийр ду хьуна. Бохуш, короче, угрозаш хуьлу, короче, суна дукха хилла уьш дац. Ахь со дӀаваьккхичи, ахь суна угроза йичи, ахь суна йичи, кху 53 шо кхаьчча стаго Иштта шо кхаьчча Дала и бер доккхур ду тӀаккха. И бакъдерг дӀадер ду тӀаккха. Шу мича кхача гӀерта, нислойша цхьа жима кхетам чу дуьйлайша, шуьга хӀума бохуш дац, бакъдерг дара шуьга дуьйцург. И хӀун, Дала еш йолу наказание шена тӀе а ца ийзош дац, хачи эла. Шен чекхдер доцург чекхдаккха а ца лаш, нахана хьалха, раз-кхетам хьан чу а ца кхийдош, Ӏад Ӏан веза-кх иза. Ӏад тӀе а Далла тӀе болх биллина, Ӏад тӀе а Дала дӀалистий ду хьуна ша дерриге. Хьо Делан меттана дуьхьа, АллахӀ-м хьала а вахьа, трон тӀера чу а кхоссина, Муз-Махьмуде хачи чу кхоьссинера аша тоххара. Дац. Шаьш оцу трон тӀе Ӏалуш дац шу. Дика АллахӀ, ша бу боху Ӏийса а ца луш. بسم الله، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله، الله أكبر، ولله الحمد. ХӀинца гуш яра хьуна. ТӀаккха молланашах лаьцна эр дара ас тоже. ХӀинца масал далор ду-кх ас. Со тахана халла болх бина кӀаддолчу чу веана-кх со, дац, полностью гӀора дӀа а даьлла дегӀар дац, вижина Ӏаш ву-кх со данный момент. А царна ваха а ховший, и болтать еш, короче, дац, хӀинца шаьш цхьа Ӏамийна бохуш, и маж ваха а хуьйцу, тӀе йолу-кх долий, короче, атта ма дай царна и болтать еш, ахча даккха, кхетий шу. И ду-кх ша дерриге цара деш дерг. Болх бан ца беза, болтовня ялош. Лелаш бу-кх уьш, и всё. И шайн луъург дуьйцу, и деш долу жоьпаш хӀолон цхьа вообще ерундовый. И дан дезий, мацаза и дан деза, вукхуза мацаза дан деза, хи мацаза хьакха деза, важа зуда мацаза яла веза, муха яла веза бохуш. И цхьа ерундовый вопрос хӀолон, и хууш нах, и вопрос ло цаьрга. Хьалатве, бусалба брат, ахи, хьалатве, Рамадан Керим. Марша вогӀий, диканца вогӀий, хӀума олий, Рамадан Керим. И молланаш хӀинца дукха баржа а баьржина. И шайн мажош хаза нисъе, короче, шайн нормально цхьа балха а гӀой, короче, шайн ахча а доккхуш, шайн семья кхабайша, и болтать ца еш хӀокху чу ваха вуьйш. Мел дукха баьржина ала уьш. ХӀинца йолу Мези санна бу. Мези санна бу. ХӀинца хьайн пат ойла а касийта деш ду, Ӏовдал хилча мегаш ма ду, кхин царна дан хууш хӀума дац, 20 шарахь дуьйхьна дац, и цхьа яхкера дин ю бохуш, и цхьа хӀу, и Ӏарбоша, и цхьа гӀиллакхаш Ӏамийна, царна гина долу гӀенаший, олу билаз вижинчун гуш долу гӀенаш дуьйцу, уьш Ӏамийна, хьавина, 20 шарахь дуьйхьна, и гӀенаш дуьйцуш Ӏаш ву шена а, донатах хуьлий, нах чу донаташ кхуьйсуш, хӀара вахьа а хуьлу дуьйхьна, нехан чу хуьлу йолу хачеш, церан тӀе хуьлу йолу хачеш, оцу Ӏарбоша яц цхьа хачаш сут даьлча, и чу хуьлу, шен тӀе хуьлу. Хачеш, зударш лело, кхана. И церан зударий мелла борша бу церан, боржа болуш бац. Адам, нохчийн маттахь марша вогӀийла ца кхета маца со вара дела хӀокхунна шен приветствие ликес, цхьа миноташ новкъа дац. من الهموم والغم والوباء والبلاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والصلاة والصلاة، оливье винегрет, Цезарь, Авамне, Зикхай. أما بعد. Что ты несёшь, алло? Рамадан, говорит, это тебя приветствует, по твоему муслимскому, исламскому приветствию. Нормально сделать голос не можешь, да? Скажи, где ты находишься просто. Да пошёл ты, скажи, где ты находишься. Где ты находишься, Вова, да? Просто скажи, ты, если в Украине находишься, просто скажи. Я в Афганистане, я в Кабуле. Да, да, в Украине находишься. Всё, что ты можешь сказать, да? Не волнуйся, ты своё получишь, не волнуйся, поверь мне. Под мостом, под мостом нахожусь. Афганистан, Кабул, приезжай. Если ты мужчина, Если ты мужчина, приедь, я тут с тобой по-шарикатски разберусь. Рамадан, ты всё, что ты можешь, это здесь чеченцу говорит, где ты находишься, а? Что ты в Украине, кефирской Украине делаешь? Ахи, приезжай, тут шарикат. Под мостом разберёмся. Приезжай в Кабул, если ты мужчина. Ты чё, четвёртую суру, 144-го аята не знаешь, что ли? Это чё, Аллах для меня одного прислал этот аят? Я щас тебе прочитаю, слушай внимательно и запоминай, ахи. Ты как можешь среди кефиров грязных жить? Да он сам кефир однопроцентный. Те, которые уверовали, не берите неверующих себе в помощники и друзья вместо верующих. Неужели вы хотите предоставить Аллаху очевидный довод против вас самих? Я пойму тогда, что это судьба. Я уйду туда, уйду навсегда. Я тебе билет куплю, ахи, приезжай в Кабул. Тут по-шарикатски разберёмся, тут бачи-бази есть. 9 лет можешь житься на детей. Что тебя не устраивает? Тут головки отрубают, камнями кидаемся, как обезьяны. Езжай сюда, в Кабул. Ты чё сел там, среди кефиров прячешься? Муртад. Мушрик. 100% муртад, да. Посмотри в Кабуле, как у нас законы. Смотри наши законы, иншаллах, так будет и с тобой. Слышишь, если много не разговаривай, слушай сюда. Много не раз, скоро в ответе будет, не запомни это. Ты, такие, как ты, будут в ответе. Долго не говорю. Хоть ты чеченец, кем бы ты ни был, плевать на тебя. Абсолютно на тебя плевать. Просто знай, что ты будешь в ответе. Всё, до свидания. Всё, такие же, как ты. Запомните, долго ваше не продлится. Педофил, 100% педофил он тоже, для них тоже Ну, а ну, открой личико, Гюльчатай, личико, открой личико, Гюльчатай, а? Есть такой мужчина, на камеру покажите. Где ты находишься, Муслим? Подождите, подождите, алло, подождите, покажите ему в Индии, как их братьев мусульман, когда они на намазе раком стоят, индусы пинком под зад гоняют. А ну покажись, мажорка ты. Личико покажи. Я не знаю, как можно просто в Украине среди кефиров жить. Аят есть, 4-я сура, 144-я аят. Аллах и пророк говорит, что вы не из нас. Неужели вы хотите предоставить очевидный довод против вас самих Аллаху? Побойтесь Аллаха, мушрики вонючие. Я в Кабуле, приезжай в Кабул, под мостом встретимся, иншаллах. Я жду. Сели среди кефиров, вы прячетесь за пазухой Христа. Вы говорите, что вы мусульмане, вы вообще конченые, что вы несёте? Над вами все кефиры уже смеются. Вам не стыдно, что ли? Президент, президент еврей там, как он там может сидеть? Да, вот тем более. Яхуд, яхуд вас там, короче. Пидор он, пидор он, ЛДПРовец. Мне стыдно за вас вообще. Какие-то конченые муслики. Приезжай в Кабул, у нас тут шариат, мы американцев выгнали, иншаллах. Если ты мужчина, приезжай. Я каждый день под мостом тут. И наши братья тут каждый вечер вообще, короче, как грибы после дождя. Лежат, короче, на седьмое небо летают, без Аль-Бурака. Я вам насиху буду делать, ублюдки вонючие. Я вас заставлю быть мусликами, как должно быть. Чё вы тут шастаете среди кефиров? Вам не стыдно за крест прятаться, за пазуху Христа? Обожрались кефирских харчей, короче, вообще, короче, на свою религию плюёте с высокой колокольни, да, этих кефиров. Да, вон ерза. Вай дайш бац, вай дай болх, да, меттас хена. Цкъа а нохчийшна дуьхьал иштта къамел дан баьхьа бац, шуна уьш дац. И кхийш гӀо ма болдах. ХӀинца хьовсийша. Ахи, Ва ахи, машаллах, брат, ду хьо бохуш, короче, и хӀумаш оьхьазехь хӀинца цара юьйцург гуш ду-кх шу. Яхха хӀокхара ша егахьара ша долу дуьне оьхьаз даьккхина дац. Шайх чекх са а гайтина, хӀокхарах тера доьгӀна, ю нохчий ша баш иштта бу моьттуш дац, оьхьаз бохуш бохуш. Дошула имам вац кхо доцча хьехам беш. А ши шо хьалха ду те, кхо шо хьалха ду те, вон дика хан веций, и нагаец вари, чӀогӀа трера тӀача ехаш, шуна хаьа хьалха муха хилла, хала дара ламаз дан, хӀинца атта ду шуна ламаз дан, татар-монголаш бах чу бохуш, любойниг маьчу, мача санна чу бохуш, тӀекӀалвеча дӀа а вуьгуш, лелар ахь де бохуш, хӀинца шуна мел атта ду хаьий шуна бохуш, ламаз дан бохуш. Суна ца, иштта ламаз хӀунда деш хилла те, иштта чу вохуш, цхьамма мира а беш, дӀавуьгуш хилча, ойла йора ас, делахь, хӀара хӀун кӀур буьйцуш ву те. Кхера а кхоьру, адамах кхера а кхоьру, ламаз хӀунда деш ду? ТӀом бан мегаш ма дара, эцу нахана дуьхьал ламаз ца деш, ламаз деш дац, мира а бечу, ара кхуьссичун маьждиг чуьра. Хьуьлла, гӀазкхаш дуьхьа, шу Аллах дуьхьа дац, шаьш дуьхьа Ӏункар хӀоттор ву хӀуъа аьлчи, цаьрга хӀума ала а ца яхьаш, цаьрга чӀир кхайкхо а ца яхьаш, и де дахь аш шайн де дакъа ма нах яц ши я. И Делах теша тешний да шу. Даха мукъа гур ду шуна, дац шу, хӀинца шул тӀаьхьа. Эмкалчиш бен кхин мала хӀума а йоцуш, шу лелаш дуй? НеӀалчо шу юзарш. Иншалла. Иншалла. ХӀокху Кабула хьахьовса йиш ас. Эмкалчиш малор ду царна хӀокху тӀекӀела а бугуш процедура шойтар ю. Аьрро куьг дегӀа тӀе дӀа а дихкина, Ӏаржа коч царна дуьхьал. Ламаз кара хьаяьккхина. Мал мегаш хилча, каждый вечер, да. И мал мегаш хилча, тӀаккха и ламазан цӀена хир ма ду, и мал мегаш хилча. Ламаз эца мегар дац хӀунда царна. Ду дера, юьхь куьг йила мег, ламаз эца мег. Адам, а кхин цхьа пришман дог гайти аса, хӀо хьара мел хаза хӀума ю. Маймун, ша ма йо. Девеш кӀанта чу веача, могуш паргӀат кхеттина, дечу я дишиш я. Майрачо олу, шича яло ма дина ду, цуьнан дист ма хила олу шайга баха. Шуна юкъахь, шуна хьал довза ма девзий боху, дино ма дина далахьа, сай ваша санна ма хийций суна иза боху, сан шичой. Цунах лаьцна эр дарий аша баха? Эр ду, иншаллах. Вай цу ма-аллара, вай лаьтташ долу хьал, Ӏадатца долу хьал, цхьа жиммала кхечу агӀор ду Ӏарбошца чула. Делахь шарӀангахь яло мегаш делахь, вай ялош ца хилар билгал вайна хууш ду иза, вай ялош яц иза. Цхьадолу экаш долу, хьоьца хьарам долу хӀуманаш дуй, масалан, цхьа редко хуьлуш долу. Уьш вежаршна, йижаршна юкъахь, Ӏарбошна юкъахь, кхечарна юкъахь, то есть дуьнен тӀехь шайтӀано Ӏехабина хуьлуш долу хӀуманаш ду, дуьхьал хьукам хуьлуш дац. Девешин кӀанта, цунна маркхета а мегар дац. Иза а мегар дац. ТӀаккха чу веача могуш барт хатта йист хила, цуьнан отдельно юьсар яц иза, нагахь санна цуьнан молочный йиш яцахь. Отдельно юьсар яц иза. Амма иза цунна ялале мегаш ду, цундела хьо цуьнга вообще йист хила мегар дац бохуш дерг. Иза вуьшта даже, масалана, Ас бохург тӀаккха суна даим со хьалакхуьуш, тхо дайша тхуна Ӏамийнарг, шичан мара эккхаш, маржа болу цӀе даим йиший, ваший санна хилла ду тхо. ХӀинца цхьа бӀаьрг таӀа йолу хӀара пидорасо бахара аьлла, шадерг охьатаса дезаш ву-кх со, вуй. ХӀорш шайн хьалхен дола ца далуш лелаш ю, шайн цхьа важно мичдеш яц, уьш массеран ю мотт. Так сацвела йоьхна, саццавича ца хаьа цунна, сац, ма велийта гена. Я, вон, не, вон, яло мегаш ду, Араваккха мила ву чохь цхьа тамашийна пещера чу санна цхьа Ӏемаш беш. Лоьга цхьаъ ву кху чохь цхьа агент ву. И ялар, и ялар, и ден агӀо, ненан агӀо ду, муха ду и вообще? Ма дара. Лоьга хьан суна админки, хьалха заблокировать вайцуьра. Валлахь, сан цхьа хӀума, са ца хуьлу цӀа админ цхьа. А тӀел дӀаваьлла йолчунах ю ца аьлча, ца волу кхуш. Чохь хӀуьйшина шичун маре, хьан варе ден цӀенна хьалха хилла къотӀалгӀа хӀума. И шу и дуьйцуш мел лелаш йолчунна а эр ду ас, къотӀалгӀа хӀумаш. Шу действительно ю къотӀалгӀа хӀумаш. Шичун маре яхка мегар дац. Хьан варе ден цӀенна хьалха сехтийла. И ца дийцича, Турция болх бан безар бу. ТӀаккха болх ца бан, балта дича ахча муха ле? Турция вахча, 2 июня Турция кхаьчча со. Так, 23-й год, да. 3 числа шолгӀа дийнахь балха вахана со. И дӀаваххалц, цигара дӀаваххалц, сайн дорах, Цхьа бутт хьалха билет а эцна, Сараево, дорах. Расчёт дина мел йолу агӀор, эцу кхо бутт баьккхина, эцу кхаа баттахь физически болх бина-кх ас. ХӀунда аьлча со ца бича, со цига вахалур вацара. Суна гӀо дан стаг вацара, цхьа хӀума а дац. Да, Даже дӀавахар. Аллахьиг доӀа дийр. Аллахьиг доӀа дийр, Томпсон санна миллион доллар. Маситтан телефон тоьхча, эц Абдул-Хаким мила ву эц Стамбулехь волу? Оха Закаевер ву бохуш. Цунга аьлча, сайн сурт даийтина мел дерг, цуьнах са ма гатде. Аша суна гӀо дича аьлла, ю Ӏелин-паша Закаев зам ву бохуш. Цига ваха гӀерташ вара, суна шоьгара хӀумма а оьшуш дацара. Аша хьадуьйла бохуш ву ман со, иштта цундела цӀера ваьллера со, Ӏад Ӏийр волу. ЦӀахь Ӏийр вац до, Росси дӀаваханера со, цигара а аккха паспорт а даьккхина сайн цига. ЦӀахь доккхур дац ас, цига доккхур ду аьлла, сайн паспорт аьлча, цхьаммо стага жоп ца делира цара суна цуьнан. А хӀорш цхьа къамелаш деш Ӏаш бу. Ва суна цига ваха шу гӀо далуш ца, аша хьанна гӀо дийр ду, а? Хьо шу хьанна гӀо дан дохкуш, хьанна хӀума дийр ма дац. Цига ваха гӀерташ хир ву, суна ца дина аша, тап аьлла телефон хьан ца оьцуш, и Абдул-Хаким боху Стамбулехь верг хьан ца оьцуш Ӏийр волу, шу хӀу, шу суна тӀе юха Ӏедде дахка ца дахкуш, шу хуьлуьйтур дац вай, Ӏедде шу дохкуьйтур дац вай. Суна шу дойуш ду, Ӏелин-пашара бойуш шу, шу дойуш ма ду. Шу хьанна гӀо дийр долуш нах ду, а? Шу тап аьлла кхера а делла, Ӏад Ӏийна долу бан иза. Со шуьга сом доьхуш вацара аша. ХӀара иза вай боху дела, со ву-кх, со хьан веана-кх суна цига гӀо дейша аьлча. Аша суна динарг хӀун ду? ХӀунда аьлча со шен лаамехь лелар ваций хуу дела, вайза дела, аша со виц ма вицний, со мила ву хаа ма хаий. Со шу лаамехь лелар ву, шун муьлкаш лелар ву, со санниг шун нохчийн маршонан тӀехь верг шуна веза ма ца веза. Шун до шайна хьалхара ведда еларг веза. А шу до шайн до исламский яра важа бохуш. А со нохчийн къоман маршонан тӀехь ву, а со санниг шуна везийла дац. ХӀунда аьлча шу нохчийн маршонан тӀехь дац. Аша цхьанне гӀо дийр дац, я хӀума йийр яц. Хабарш ца дуьйцуш Ӏад Ӏе. Это Халитов санна Аллахьица связи ваьлла. Цхьа 200 долу тысяч доллар ахча даийтӀе до хьайна, Аллахье доӀа. Хьуна ца лаам вац цунна доӀа. Ба, хӀинца ас эр ду-кх Ӏуьйранна, хьал ца хала бари болх, ну, дай мукъа Ӏайла дац Ӏуьйранна. Хьал кӀадвелла хьан воху, аккха делахь, тахана цӀахь Ӏийча, вай цӀахь ах, аккха сайн слабость дела цӀахь Ӏийча. Аккха эца дийна даккхалур долу ахча ойла ю аса, дӀаван, вен схьа мел долу мас ца дуьйцу, ну, проблемаш меллиг ца юьйцу ас. Аккха делахь, хьала гӀатта со, хала дала гӀотта. Вроде тахана мукъане са даьӀчий вара, хӀунда аьлча и магу волахь кхин а Ӏийр ву. Юха до 5 буй болх беш, юха цаьрга ала волий, кхин шина сохьтехь цхьацца верг соцуш. Иза цхьаъ, шиъ, кхоъ соций, иштта тӀе а вирди, со шина сохьтана соцур вара со олий, и шина сохьтехь доккхург, цхьа яа аман кхечунна, а юха воскресенье, выходной хуьлу, воскресеньехь аравала мегар дарий се бохуш, иштта болх бина-кх аса эцу кхаа баттахь. Но со тахана со паргӀат ма ву, хӀунда аьлча со муха лелаш ву хаьа, цӀахь а иштта ма бина ас. Ас хеставала ца бахь, массара а белло ву бохуш, ма могуш стаг ву хьо, ма белло ву хьо. Дуьйцу дац цхьаболчара, вацо везара хьо бохуш. Аьрран ницкъ бойуш бу хьо. Ас хӀунерский вуьшта бан иза. Цундела сан хӀара къамел дойла хир ю. Но со цхьаьна вахий, хӀара со балтат деш, уьш деш хӀума а доцуш, цхьа нах дӀахьежош, тӀем тӀе кхечанхьа, ас цхьаъ хьажош хуьлуш, первый ас хӀун дийр ду, цунна хӀун гӀур, со цигахь хир ву. Ас Далла тӀедиллина бохур дац. Тхуна накъосталла эшара, шайн вайши гола. Но ас кхечу махка вахана бохур дацара. Ас цхьа дуьхьал юьртан тӀом боьдучу хенахь, цхьа гӀо оьцучу хенахь юьртах иштта цхьа аьлла, собрание мукъане яй, шу ма ца бара, цкъа шо собрание йитира. Собранехь тхуна гӀо эшара шоьгара, аша тхуна цхьа жима гӀо дича. Аьлла, цхьаьнгге тӀем тӀе аравала, схьавала ца, гӀо дича аша юьрто. Цхьаъ вийча, лазийча, нагрузка хуьлу, тӀаккха гӀо ца хуьлу хьуна, гуш новкъа ма хуьлу хьуна. Цхьа а хьо терго веш вац, хӀума дац, олучо хаза дош йолу вукхеран бала бац. ХӀетте. ТӀаккха тамашийна хала хуьлу хьуна, даг тӀехь хала хуьлу хьуна, вуьшта хала хуьлу хьуна. Хьо дӀаоьду юха цига хьега езаш йолу, юха цӀа веачий цхьа а вон. Яц хьуна хӀума дац, цхьа дог лозучо хьоьх хаза дош олу. ХӀетте, хӀорш санна, шераш Стамбулехь хиъ Ӏа деш хӀума доцуш. Со цец волу, сан миччанхьа къахьега деза. ХӀунда аьлча хитраш ши, цхьа коммерческий хӀумаш соьга лела ца дилла. ХӀокхаьрга лела лу кхин. ХӀокхаьрга блогер хуьлий доккху, хӀуъ хуьлий доккху кхаьрга. Блогер хуьлий миллион доллар доккху кхаьрга. Тумсос, Халитов ваьр, Янгулбаев ваьр. Или шу и сом даккха бохь бу те, шу и шайн цхьа къоман пайде лелаш ду те, или шайн бизнес ю те, шу миллион доллар доккхуш? Им дика болх бу, дера бу-кх. И къоман иштта балам хьайна хила луур ду, миллион доллар доккхуш. Велис. Делла, ветеран, ма нийса вара. Иштта всю жизнь со ву къахьегна. Цхьанне дас хьуна хӀа аьлла, делла дац, ас атта. Сайн куьйга дахна ас массо а сайн кепек, массо а ма. Ца лууш берш бац, и болх ца бан гӀерташ. Даже тхай цхьа дуьйцур дац ас. Цара бийр болу цхьацца бан ца юьтуш хӀумаш ма хила суна. Ца бан лууш, вай мегар дац, вайн болх бан мегар дац, вай до авторитет хилий, вай хьадоккхуш леллий, хӀарий, вайн болх бан, вай суна ца лаара, иштта лела, суна болх бан лаара, хьалха леллехь хӀинца ца товсавехь. Со юха цӀера хьавеначарий шолгӀа тӀе, суна яккхуш, юханехьа соьмаш йохуш лела ца лаара, ца тов суна. ЦӀахь иштта лела кхуза хьа а веана, цхьа нахигара соьмаш дохуш ца тов со, цӀахь кхечу кепара леха, ахь и болх мегар дац, ахь новкъарлонаш еш, хӀунда аьлча ахь хӀун бе, ахь юьхьӀаьржа, вай ас хӀунда хӀитто ферме ван болх бечу юьхьӀаьржа. Со и куралш соьгахь яц. До цӀахь иштта лела кхуза а веана, юха цхьа бага ца лара, со сайн ферме ван болх бина ас, даьхни кхобуш. Цул тхай чуьра бахьа хьуна ас, гений ца дуьйцу хьуна ас. Ца боле цунах, пайда берг ца хуьлу цунах. Ас бийр берг цул хьалха бойла ма ца хилла, и болх беш хьан вор волу ба иза. Неханиг ца дуьйцу ас. Но хьо къахьоьгуш доккхуш волчу хьуна ахь уважать, хӀунда аьлча хьуна ахь муха доккхуш ду, ма хаьа хьайн шаг мел ерг действий, нийса яра яцара. Ас до харц со лелаш волчу ас хӀун къамел дийр ю? Цхьа кӀуруке гош ю хаза къамелаш деш блогер хила ба иза. Цундела сайна ас лелорг а дийца йиш йолуш хила везаш ма ву со лечкъа а ца деш. Хьанал къахьоьгуш хила ма веза. То тумсо санна суна жӀов йиттара а, юха со метта вена ас, юха цунна тӀехьа йоьллар а, ахь, цкъа хьуна коьрта жӀов кхетча, суна хаьа хӀун хир ду коьртах. Эцце кхин шозза жӀов тоха, и череп, и квадрат хьай, 5 на 5 мимо чу, хьан маза уже задатин уже чу маза лийр ву таг. Ахь, и нах и ваш вол питш буч, ишти, вай хьо, нах Ӏовдал хет, тумсо нах хет, кхеча нах хет. Хьо Европе хӀунда вахана хьо? ХӀунда аьлча цига болх ца беш хьоьга сом даккхалур долу дела, дуур долу дела, Афганистане вахча хьоьга даккхалур доцу дела. Ата Европехь къа а ца хьоьгуш, и шок лоькхуш хьан дуийла ю и? ЦӀа хьан хьо дууш Ӏийр ву тумсо? ХӀунда аьлча байкерский клубехь волуш, йорах мотоцикл ма ца хихкина ахь. Шу шайн сталлаш хӀиттош, шайн сада къоьруш, дел нах ма ду хьуна, Нохчийчоьнан хьан эцхен бала ма ца хилла тумсо. Хьан мажа лаьцна а яц, маж даьтташ. Вайн маж бахьана долуш, вайн цӀахь маж ваш лелош йо, шу ма деш боцуш, хьан маж бахьана долуш дера хаьа цо, хьан маж ма еза а хилла. Маж ваш лелош нах бу кху цӀахь. Маж даьтташ, кхин ма хилли ахь, кхин бух бо шу ма дарий ахь, маж бен хьуна. А хӀара динера, важа динера аьлла. Хьо цӀахь пропаганда елийна таг ма вац со. Хьан мажан хьуна кочу хьан маж бахьана долуш шу ма дийр дац, ас дӀайош, дӀаяьшчи а ба, хьан маж цхьа а мах бош шу ма яц. Маж бахьана долуш хьан кочо хӀу ма дац, цхьа маж бахьана долуш таг кочо вур вац. Хьо кегор ву, хьажа, хӀара хӀокхунна, хӀара маж вуй хӀокхунна. Хьо вайш ма ву царна. Хьуна хьо, хьан а войзу, просто хӀара нахана ца войзу хьо цхьаболчеран. Тхуна войзу, хӀунда аьлча тхуна хӀума къастадо. Нийсо, бакъо, хӀумаш дойзу тхуна. Ахь цунца хьо войзуш вац, ахь деш долу къамел хьан хӀумашка хьаьжча тхуна го. ХӀунда аьлча тхо муха лелаш ду го тхуна, хьо муха лелаш ву го, хьо муха ваьлла цӀера го. Ахь хьан цхьацца истори тӀехь кхуьу, хьо блогер мел йолу хьайн кечам бина дуй? Хьо къахьоьгур долу таг ма вац хьо, болх балур долу таг вац, хьайн къоман пайденна хир волу таг вац хьо. Хьайна пайда, хьайна къахьоьгуш, хьайна сом ца доккхуш волу таг бац иза хьанал. Велли со. Ганнибал, хӀинца а вицар волу, ламаз де, тумсо бохуш, и кӀеза ву бохуш верг, и туй, и тузик ву бохуш верг. Бакъ ма догӀу, цо ша дийцинчун тӀехь хьан вевзина ву-кх и суна. Ша вовзийтина-кх цо, цо ша шен баккхула арадевлла долу хӀумаш дац, и цхьа адам Ӏовдал хеташ, цо дуьйцуш долу хӀумаш дац, адам Ӏехо. ХӀинца ша хьалаг бай дац, кхечо шен коьртаза болх бийр бац аьлла. Наха вийцина а воцуш, ша ца вовзийча, иштта шен и буттуш, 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 и питаш дац. Иштта ша вовзийтина ву-кх цо. Суна иштта вевзина и накъост дац. Кхин суна, кхин вовзуш вацара, ну, цхьана меттехь ас ладоьгӀучу хенахь, цо мел дуьйцуш долу хӀумаш дац, дон. Иштта ша вовзийтина ву-кх цо. Кхин цхьа момент алий, хӀинца вай нах ца олу, вай Нохчийчохь дац, вайчара лелор дац, къаьда пича бу, пича бу, уже гучудевллаш ду. Шина йиши бераш, хӀокхуьнан нана, хӀокхуьнан нана ши йиша ю, уьш оццул ша жима хилчий мара а ца йоккху. ХӀинца оцун даг чохь уже, эцу кӀантан даг чохь вон хӀумаш ду, кхара бер тӀоз ду, вукхуьнан даже кӀант хила мегар волуш, хен йолуш, зудчун шена, гергара шичийн. Иштта хир дац боху, бакъ дац, дӀадоьдуш ду уже, дӀадоладелла. Кхин гена дер ду. ХӀинца чохь болчарна хууш хир ду, ас хӀинца олу хьоьга, эс тӀе дер дац аьлла хетар ду вайна. ДӀадодахь хуур ду-кх, долу ца долу. До, цхьа стаг маьждиге вахана, тӀаккха маьждиге ваханчунна цигахь пайхамар вахара цара. ТӀаккха ламазан ма ваьллина дӀавоьдуш хилла сиха. ТӀаккха цо хаьттина-кх, хӀунда воьдуш ву иштта сиха, дӀа са хӀинца тасбихь ца доккхуш, иштта са цунна цӀа сацо боху хир ду цуьнан. Ас стаг олу, хӀара коч шен зудчуьнан цхьаъ бан яц, ша цундела сиха дӀавоьдуш ву, хӀара коч цуьнга дӀаелла ламаз дайта аьлла. ДӀайогӀу, кхидӀа а ю цуьнан истори, дӀайоьду цо, юха дегӀа олу, тӀаккха цуьнан доьгӀа ло, дуккха ло, яххаре маьждигана юха волу бохуш, дӀайоьду истори. Аса ми коч багӀа, коч цхьаъ бан яц шаьш шина олу цо дуй, ша цуьнга дӀаелла воьдуш вара, цуьнга ламаз дайта олу. ДӀадоьдуш ду вай цӀахь, и хӀумаш дац, потихоньку ца доьду бохуш, дӀадоьдуш хӀума ду. Совца-совца кхин гена дер ду, эцу кучамаш тӀе а дер ду. Вели шун со. Хезна суна дуккха хан дуьйцуш, а дийцинарг и коч ведда цӀа вахана бохуш, хийца ламаз дан деза бохуш. Аса-м дӀадоьдуш ду багӀе, вай нах сам ца бовлахь дац, дац ца бохуш. Суна хаьа-кх и мара ца иккхинарг, ши гергара адам ду-кх и шиъ дуй. Оцу зудчунна хӀара кӀант хила мегар волуш хан йолуш ю, всё равно гергара бу-кх уьш, шина йиши. До того тамашийна Дала дӀадоьдуш ду-кх хӀара. Ца доьду бохуш дац, вай лелор дац, вай дийр дац, бо и бохуш, дӀадоьдуш ду. ХӀинца соьга хаьттича, иштта случай хилча, цига цхьа молла ван а вахана, и ву дуьхьал лелош дерг аьлла, нохчичуьнга ала деш ма дара, и ву дуьхьал юкъадоккхуш дерг аьлла. Кхин хӀуманна тергало йир ма яри цара, эцу хӀуманна тергало еш яц, и дӀадохуьйтуш ду. И ахьа ма боху дац, и, Бац, ву, аша ма боху. Церан уже хӀинца уьш муха бу хаьий шуна? Церан хатӀ дац ас, чохь, канал чохь шайн охьаховшийша, уьш юьхь-сибат гича. Церан хатӀ цийна уьш муьлш бу хууш, бойзу-кх и нах. Хьуна и гуш вацахь, церан аз дац, оцу аз цийна, церан хабар цийна уьш муьлш бу сразу гучубовлуш бу-кх и нах, чӀогӀа тамашийна хӀума ду шуна. ХӀумма цара шайх дийца оьшуш дац, церан хатӀ а уьш, церан аз а хезчахьана туьйш ду. ХӀинца хьалха зударий коч чӀогӀа йогӀун тӀе аьлча, чӀогӀа эхь долуш хӀума дара, иштта къонахчуьнга аьлча дац, ничего себе аьлла. ЧӀогӀа смертельно опасно хӀума дара-кх. А хӀинца добровольно тӀейогӀуш болу дера бахьа сан, тӀаккха иштта хьадогӀур ду. Хьалха-хьалха 90-е годехь кхин жима хьалха цхьанне а моттар дацара, и тайпа хӀума шичийна мара яккха ца мега боху дуьйцу просто эхь дара, хир дара аьлча дуй. А хӀинца уже дӀа ма доладелла, дийца а дийций, юха дӀа а доладелла. ТӀаккха куча мана дац и гена, цхьабелларш-м хила ма хуьлий, шуна гина хир бу кхечо, и коч йогӀий церан йовлакх туьлий, охьаховш. Маршалла ду шуьга, кӀентий. Аса цхьа видео йойтур, хьанга личке ясина мегаш ду кхузахь. Маршо. Маршо таса. Маршо, чохь ву. Маршо, со муланаг ву ца гира шуна, вистхиларг, тӀадам бойту. Кхин ца Ӏаз вистхилчохь. Со вур вистхиларг. Со через канал юкъавелла. Лички чу хьанга ясина мегаш ду. Аса, общий чат яц ду, радио Маршо чу, замякъ даг ву, итон цу канал чу, да? Слушай, ничего это, ага. И радио Маршос канал ду, ша ду, язош письменный чат, видео хваслуш, са канал ду. Ага. Хорошо, гуш ду суна канал. Чу, ас тӀаьхьа, ну, чу. Суть, ну, я вступить в группу, да, цун. А юкъахь вац цигахь. Просто тупить тӀе таӀийна, принять вийр хӀара вон. Хезаш вуй те цхьа админ. Вон вайц, хӀара ду со. И видео яйтира ас тӀаккха. Ну, и видео принимать еш, цхьа ши-кхо дош даккха деза, потому что сразу публиковать ца вайта, да, ца. Просто в целях. А говорит, видео есть, старый, есть, открытый доступ, а йолуш, но редкий видео есть, короче. Просто как отрицательный пример, нагайт воларса. Ну, цунна дӀа иштта заметить дина хӀума, кхера шалхонаш хьайн дича, дӀа вырезать дина, дӀа чу йогӀуьйту. Большой урок, большой урок. Ну, в общем, видео хьайна гур, в общем, сейчас попробую я подписаться. Ну, цунна Дела реза хуьлда. Шайн гинарг иштта. ХӀора, вентан, 1000 стагана ца гуш, гуш цхьа адам хуьлу, иштта Дала кхоьллина ма ду вай. Разный хьекъалш ду, разный гар ду. Хьо ша ег ду, цхьана станок вайна, шен цхьатера дӀахӀитта боху, цунах гӀуллакх ца хуьлу цунах. Меле аьрда, Вистал. И тӀаьхьара и цу группе чу и за движение прокомментировать, как са видео чу хӀусурон. Я халда ца сохранить, ас нах удалить, чтобы лишний мусор ца язъяй в личку. А, это я это ги, а чё? Видео его на сохранить, халда ца на ёхкарес. А, йон, хӀинца хӀокху со луьйш волу хӀокху сан канал чохь чу кхоьссина, хӀокху сих-сих гойтуш йолу иза. Цхьа зудчунна воккха стагана цхьа гӀажмаш ечу дуьйцу цара? Йолуш юй? Йон, йон, хӀокху сан канал чохь йон, иза вай дуккха йон, и дӀайижуьйтуш яц цунна хӀокхара. Иштта дацара ма олу. Иза дуккха хӀара хаза хӀума, хӀара деза боху кхара нохчашна. 21 веке, хӀара 7 веке ду, акхо яц ду, обезьянаш царах пример яц, тӀулгаш тхо деза, хӀара пайхамаро аьлла бохуш, цхьа бред дуьйцуш. Халиф, ну, ацхьан, Маршо. ЦӀендерг децара ас, хӀунда цӀендерг хиг ма ду хӀунца дерг. ХӀетта цӀендерг ба, хӀетта хиларг ца ховш, просто тренировка еш хилла олуш хӀетта, оказывается, практика еш дац. ХӀунда уже цӀендерг Ӏама а Ӏемина, а ду цара. Муха аьлла, муха бахара Закаевс, муха бахара? Цхьа эксклюзивно дерг ду аса дуьйцу. Чистый шарикат. Маршалла, 415 вистхилал. Хьажа да беш, бистхилийта беза, маршалла, Ӏумар. Маршалла ду массаьрга, маршалла. Тара зикр яхал мегаш вон. ЧӀогӀа собаре стаг вара аса. Тала чохь идиллич хуьлу, цхьа арби йоза дага яцара. Цу де ола, цо чӀогӀа са дехча. Цо оскорблять вен. Цо цхьа Ӏовдалуш дуьйцу, цо и сан собар долуш стаг ва, цо цхьа. Ла, хьаста кху чуьра вийлан ца хеда дара, цхьаъ чу иккхан, шу яхӀу ю, шу мулш ю, шу гӀунедан бусалба дин, цхьа хӀума, шу хьокхо ю, абар де, хӀу бу, ассаламу Ӏалайкум. Хьо бусалба ву боху, хӀокхуьнга представить де, ву, ву де, ву хӀун яьлла. А я шен яьлла хӀокхо. Короче, цу буьйсанна кхушара мел вийлар дац. Вуьра шаьш хьайна, шаьш хӀун дуьйцу, шайга хӀун дуьйцу, тӀаьхьа хуьуш ма бац, и нах лар да, хӀокхара хьела бац. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Астагфируллах, амма баӀд. Ва Ӏалайкум, Мухьаммад, 415. ДӀавала, дӀавала, оцу хӀокху чохь, хьо дӀаваллачул тӀаьхьа дукха иддилитна, оцу арби йоза долчо. А. Том бираж дуй? ДӀавала, дӀавала, дӀавала. ТӀаьхьара ИбрахӀима селхана тахана, селхана буьйсанна тахана дийнахь сарралц, цо тӀаьхьара йолуш яц, цо имдилчий ца вуьтуш хьийзош ву и таг. Бусалба бу аьлча ца вуьту, Ибрахим. Да, ветеранца гӀо ца даьхна, и тӀаьхьара яла гӀерташ яцара. Любовь кхетта те шайн? Ибрахим, Любовь кхетта. Вал шу те? Бак, ИГИЛе дегӀ кхеташ. Бусалба бу аьлча вуьтуш вац, Ибрахим. ИГИЛе гӀо бохуш, хьийзош. Цу юкъ веачий бан ца витар, цу, цо чо ца йинехь, ветерано чо ца йинехь. ИГИЛ юкъ веана ша аьлча ца витар. КӀентий. Марзделларг дика ма ца ло. КӀентий, и видео обсудить ту буй вай? Буккъа дӀадолийча. ДӀахӀоттийша, чу дӀахӀоттийша, дерриг. Халиф, хьагайта, Халиф. Юххьал тӀекхаьчча волу. Цунна гина ца гина ца, со хьагайта, Халиф. Цу прицельно тӀегӀийта иза аьлла хи цунна. Со санна гезаршна, короче. Маршалла ду шуьга, массаьрга. Маршалла ду шуьга. Массаьрга. Сан вежарий, сан йижарий. Маршалла Дала шен. Дала дукха Дала хуьлда шен. Маршалла. Маршалла Дала шен. Абак, муха ду хьан, магар муха ду хьан? Леллой хьо? Алхьамдулиллах, чӀогӀа дика лело. Веллачу возрасте хьаьжча, кхин ала хӀума дац, алхьамдулиллах. О, Делан бу хастам, Делан бу хастам. Дала могуш-маьрша лелаволу хьо. Дийцаш ладугӀур ду ас, маршалла. Амин. Амин. Дала эша ма елла-кх могушалла царна а вайна. Не, мелшан, суна-м дукха еш яц шуна. Не, мелшан. Не, мелшан, ма тухиш, делдиш, ма тухиш, ма тухиш, ма тухиш. Я Аллах, Дела! Я Аллах, Дела! Дела нахьлуш хилахь, Дела нахьлуш. Амин, амин. И гӀазет берш буй, и гӀазет берш буй, уьш тахана вайна хьехамаш беш, дешна. Ма буьйхьа ма жуьжи. Дешна нах ду бохуш дац, и гӀазет берш буй эца, хӀокхахь вайна иштта чулелаш, хабарш дуьйцуш, цхьа Ӏелам нах бу бохуш, лелаш хир бу шуна, и гӀазет берш буй нах ца. Валлахь, ца тохаро цара тӀаьхьалаьцча, цхьа жима нах болу хайча. Валлахь, мискар лаьцна, да, хьакхийца валариш. Халиф, я канал чу карур ю сон, мича меттахь ю? Начале йон, первый пхи-ялх видео ю, йон, дуьххьара канал. Представь, не, вот цу юххе лаьтташ берш, туху шуьга. Всё, аз чёрт последний. А вот цу юххе лаьтташ берш. ДӀавалар дош дац вай. ДӀадаккха аз важа къайлаяьккхина аьлла. Цхьаъ вистхуьлуш вац ца къовш, наоборот, дӀайисси, Ӏанисси. Дала цхьа бекхам боцуш бита бац цунна, уже ша ца хиллехь. Абак, цигахь валаран уже хилла даьлла хӀума ду иза. Кхара хӀинца вайга а ма хилла боху дист. Изза юха дӀахӀоттор ду ахча, шуна деза а ца деза а. ХӀоттор ду шу варий ден неӀалт яьттина. ХӀоттор ду. Кхин шу ца ловзуьйтам хала дацара кхунах. Тхойна чохь са а долуш-м хӀоттадойтур дац, Дала мукъалахь. Шу хӀара дагадеана, хӀара хӀотто деза бохуш дуй, шуна хила дезарг хӀинца хуьлуш го вайн. Сех вац хастам хиларг. Кефиршах моз кхердийр ду шу нохчийн къомах, шайн гӀора хьовсийша. Мел яккхий ублюдкаш хилийла уьш, представь, нехуца на это подписаться а дина, тоха. Валлахьи, ахь гӀаш тоха еза аьлча дац, дӀаваха. Ахь сун тухуш, цуьнга тохийта, ер, ер. Вот это дийна виснарг вуй, всю жизнь далш. Вот тӀаккха царна хӀунца, хӀу по законам судить бан безаш бохуш, да ладно, шуьга гӀертича бац, иштта охьа а баьхкина дуй, что просто гӀаж кхиъ хила еза цига. Вот иштта, дийна виснехь дуй, дийна виснарг хьа а лаьцна. Царна иштта дархиг дац иза. Царна хӀун дан деза, схьа нахана хӀун го ца хаьа суна. Дийнахь кхуза хьакхайа а ваш, хаза веснарг хьакхайа а ваш, тоннелаш яхийта еза, некъаш дахийта деза, шорта белхаш бу вай бан безаш, больницаш ян еза, школаш ю, да, до, лингвисташна зданеш, ва массо а кепара дуьйхьна, фабрик, заводаш ян еза, хӀокхахь маьждиг, торгово-развлекательный, маьждиг, торгово-развлекательный центр, маьждиг, торгово-развлекательный центр. Кхин хӀума яа ма яц иза гӀалахь. Фабрикаш еза, заводаш еза, некъаш еза, туннелаш ян еза, курортный меттигаш кечъян еза. Вай Дала мукъ лахь, иншаллахӀ рахьман, дийнахь кхуза диканиг хьакхайа а ваш, естнаг, вай Иван вайн репарацеш хьайла еш ву, ахча хӀокху ахчан метта хьакхарчий хьайа, хьакхарчий хьайа, охьаюхкуш, хьаьрга шайга урс хьокхуьйтуш хаза. Бисмиллаху акбар, бисмиллаху акбар, бисмиллаху акбар, аьлла, урс хьокхуьйтуш шайга е ийча. Кхарна муранаг яа еза, уже хаа деза. Цхьа агӀо яа мегаш ба, важа агӀо яӀийна юуьйтур ю вай, яӀа еш дика туьха даӀина жижиг, ах даӀина, ах еш. Лёгкий казни, ничего себе, хьакхайа ваш дуй. Ца еача ца валар со бохуш, отмазка ю. Ну, цхьа мукъа дерг дац, овжа дайта дезаш дара. И крашеный яйца хир дуй, Халиф, цига? Обязательно. Дийнахь араболчун суьр ма хьокхуьйтуш, белла буй хӀора ду нахана тӀехь форма ца хилча, суьр ма хьакхалча, хьалха шарикат хӀотто итниг ву аьлла вайзар ву. ХӀокхунна некъаш хедо мегар дац аьлла, нохчийн къоман цхьа туннель яккха цхьана вуьйцуш сиха хир ву аьлла, сиха дӀа а вохуьйтур ву, сецар ца веш. Мажоши, вообще красить дан мегар ду, бовзийта, да? Мегар ду. Шайн метр, вири чишмил бен мегар ду, полезно ду, иза зачем чай? Чай ца оьшу царна. Вири чиш дуй, вири да. Да, амма бахара малх нис тхов хьалдаьлча, нис тоххал болча. Гар де дох делча, абади. Иза эмкалш яло еза, эмкалш. Жажда утолить дер долуш. Хаза саладин дуй, халадин, саладин, хаза дӀа а оттина мин, эмкал чиш дуй, полезно ма дуй. Хьакъ хьолаш, и эмкал компот молуш. Буй, Халиф. Вот цигахь. Да, да. Советский Союз долчу хенахь, Халиф, и мож яй ца бара, пив дахьаш, оццу чохь да мегар ду эмкална. Можа хилийта беза яй, довха латтийта, довха латтийта, мелла а малх тӀе уьш басал беза, довха хила безаш ду. Дед уггар кхехка хан, цу хенахь дӀадала деза. ХӀорта деттан хьакхин жижиг кхоллуш тӀедоьгӀна довха эмкал компот молуш. Эмкал аппарат я вон мегар ду. Деликатес, на деликатес. Аппарат на деликатес. Хаза дон, хох дон, самсак дон, хаза цу дай дай цун. Нохчо, хьан микрофон леттон, Цхьана шалт детташ ву моьтту суна нохчо. Хьо цхьа ковбойский шад ца хилар иштта хьовза еш тухуш, иштта озет еш царна. Иштта иза идича дац загон чохь. Не, просто цхьа ойла кхаьссина, а хӀума всё равно даг чохь далаш, саг дӀалелаш. Ма грызть ваш хиг ву цо, цуьнан шен совесть яц. Ле, хӀунда дера те аьлла, всю жизнь цо преследовать ваг волуш. Йо, и гӀазжет дӀаболлучу хенахь дац, дӀаболлучу хенахь, дуьххьара дӀаболуш болчу хенахь. Иштта цхьа разговораш хилча хенахь, иштта хир дац, как цхьа эхь хетийтина, цунах цхьа хӀуманна гӀо долу, хӀуманна юхадоккхуш долу адам, цундела ду и гола, куьйга гола яц, кисте лакхахь йолу гола яц, но и хьала а ца ойбуш, тӀулуш, просто и кист ю, и муха эр дара хьоьга, и, короче, куьг дегга хьалойбуш дац, кхахь дегге, хӀинца и пхьаьрса кӀело га ца гуш, иштта ца хуьлу, иштта тухур ю аьлла, иштта дӀадолош дара цара дац, суна дуьйцуш цара хезира, юха цара куьг хьалайбина ца Ӏаш къаьда дара цигахь деш дерг дац, дона, и адамашна тӀехь дац. Сацо хала хӀума дара и дац, сацо хала хӀума дара и дуй. Цигахь дуьхьал хала дара кхин, короче, доцца аьлча. Ну, цара правила соблюдать ца йира цара. Цара куьйга гола хьала а уьбуш, етт буьлбелира уьш дона. Юха тӀаккха гинчара, суна-м цхьанне тухуш гина яц со дӀахӀоттина. Гинчара бела а буьйлуш, и хӀумаш леладора цара бохуша, и адам иштта чӀогӀа декъара цара эццахь дуй. Цундела дукха дерг иштта ду шуна, шозлагӀа тӀом болчу. Цхьа расстрел гина, агичхьана, зала ду цу чохь. Цхьа кӀира даьккхина, кхин хан яьккхина вац цо, дӀавала, дӀавала, чӀогӀа къиза сурт дара. Даже не верилось, аса доккхун дара. Цигахь акхархош санна дац, и куьг хаза санна хьала а уьбуш, нахана иза чохь хезаш ду, етт билбелира уьш дуй, цхьа хӀума соблюдать ца деш, шена тухуш ца хилчахь аьлла. И осал адамо бай дийр дацара, и бакъдерг аьлча дуй, ну, шена хӀора ду йиттинчунна, дийнахь лам мега цхьаверс. Да, да, шаьш бац, шаьш суна байза, ну, цхьа шариатский гвардия буй бац, цхьа а суна уьш. ТӀетаьӀӀина кайфовать дан шай, массо а ца кхочу, качественный наркотикаш хуьлуш Ӏаш нах дара кхуьш. Хаьа, хаьа, бойза, бойза, бегге бойза. Хаьа, хаьа. Ну, им хӀун ден дара аса-м, всё равно шайн дош лар ца дира цара. ЧӀогӀа куьг хьала а уьбуш, чӀогӀа йиттира цара. Шаьш просто киста, иштта гола хьала а ца уьбуш еттар ю аьлла. Куьйга гола хьала а уьбуш, гӀоп, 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 не дон. Етташ бу кхуьш дон. И зуда маца го дац, хаза маца хеза. И цхьа ялх берийн нана дагайогӀу суна, суна хеза и, йойуш яра и, цуьнан иштта йиттина боху, йиттинчул тӀаьхьа. ХӀусамда вацара цуьнан. ТӀаккха эцу хенахь хӀинца кхин понятие яцара и дин цара дуьйцуш долу. И динна ма, фатхьаш чу а веана дӀадолийра, и дош ша динна ца хаьара хӀун ду, вай Ӏедалехь алара. ТӀаккха ас боху, Дела, сайга аьллачуьнга, цуьнан аша дама тӀоьрмиг беллехьара, шеко тӀоьрмиг беллехьара, дийр ма дацара аьлла, ялх бере долуш, зуда ма ю тӀе, хӀусамда вац, байш кхобуш, и муха хуьлу аьлла. Со нийса доций хаьара кхин дуй, но шимале надан иштта хила йиш йоций, дац, нийса ма дац, иштта муха етта дона. Ша йоккха зуда ма ю, и хила мегаш и суна ца хаьа, и яц, ну, важа юкъа иштта йоккха зуда дуй. Вели шуна сан. ХӀума тӀе даш хилча иштта прилюдно дан дезаш ду оцу, хӀунца шарӀе де дехча, прилюдно дан дезаш хӀуманаш ду уьш. Хаьа шуна цхьаьна. Эццахь уьстагӀий санна ледина хӀара дуьненна иштта дӀагайтира цара вай. До того чӀогӀа Ӏехадоккху вай, дой, суна-м ца хаьа вай хьекъал долуш-м хета, но цхьа хӀума тӀе а гӀотталой, хаза нехан санна чӀогӀа бехк-м до вай, дона массо а агӀор дац, дуьненна а дац. Юха гой шуна бохуш, Захаров дӀахӀуттур ю, хӀо бегӀарий шуьга, хӀара важа бохуш дац. Вай хьадахкале уже хӀо нахагахь вайгара информация ма яра, ну, делахь вай гӀазкхашна тӀехь и хӀума дина дера вайца ларам бара церан. ХӀинца кхидӀа вай гайтар дӀагӀур ду кхара дуй, хӀокхахь болчара, цӀахь болчара, нохчий ма бай уьш, вай иштта нислуш ду кхин церан бӀаьргаш хьалха. Вели шуна. Вай ца олу, Хьо шо роликаш олий, цхьа роликаш гойту-кх вай. Вай хьоьзу-кх, хьажий, Дела, ма боьха нах бу уьш, хьан тӀулгаш бетташ, хӀара деш бохуш. Иштта вай а гойтур ма дай, царна хьажа уьш хӀун нах бу хаьий хьуна олий дуй. Иштта бехдеш ду баьсам вай хӀума, а нийса бан а баккха, массара а аша нийса бан. Иштта хила дезаш дацара. Ну, нисделла, ну, кхидӀа ма вана цхьа Делан къинхетамца нийса дӀадалор дац те вай дон. Хотя бы вай цхьа бех ца деш дац, нахана гӀо чӀагӀо ца гойтуш, цхьа дика чӀагӀо гайта а гӀо бер бац те вай. Велиш. Именно, именно, а баьхьда аз, оссу дуьненан гайта дина ма дуй, кхетий вай, чтобы уже яра гӀаскхи яц йош. Мы террористами боремся, бохуш, сам лишний раз им доказать. ЦӀог къайладаьлла, даьлла, корта гучу ма белира церан, хьабеана волу связи вийна, боккхуш дохуш, и видеош йохуш. Уже ясно это, для чего делается. Это шо, иштта йина хилча засекретить латтош ю оцу кхечара. Вай хӀинца хӀора ден аьлла расстрел, цхьа казниш ю Америке там. Цара ма ца йолуш объявлять массо а телевизорш чу гойтуш. А вай положение, тем более, арабевлла а бовла, цхьа а адам меттахӀоттала, цхьа а шен чоь даже, кертиг, кхииг даже, нисъян волавала. Они это, и шаьш даш дерг хьол, цхьа тракторист бохуш вара-кх, цхьа гӀорта, корта бохкуш ший. Именно дӀагайта цара гӀаскхи шайча, просто руками чеченцев дайча. Цундела вайн гира-кх таро тӀом дӀаболуш. Цхьана саг вай дог лозуш, цхьа дуьне, цхьа а пачхьалкх ца йиснера-кх. И журналисташ уже чубахкича бецара. Это, да, это действительно дикари. Йош мег болуш ца хила аьлла. Конкретно козар елира-кх цара. Цуьнга и хӀума а дайтина, хьан дешан гӀо пропагандани, юха церан кара ма вогӀура, церан кара ма вой. Араваьлла ца ваьлла ца хаьа суна, ле дийна вац ца хаьа суна. Цуьнга иштта ӀегӀа а вина дац, иштта мета. Азам цхьа торчок, в смысле, по жизни недалёк, кхетий, цуьнга дайтинарг и уьш бац. Они же, их же не посадили, они остались в стране. Абак, бехк ма билла, дешух далахь. Халиф, Сулеймановс олаг чу кхосса, оха чекхдаьккхина тхайга далур долу дера боху. Со кхунца догӀуш догӀун иза. Бехк ма билла, Абак. Оха цу хенахь догӀун, дуьххьара тӀом дӀабаьлча хенахь догӀун. Тхо ма дуй именно оцу махкахь догӀун, российский уголовный кодексе болх беш йолу судаш, зданеш хьадогӀуш. Цу шара дӀахӀиттийначарах ма ву со, например. Со сан накъостий. Аша хӀун дуьйцу хаьий шуна, хаьа? ХӀунда дина тхайн чекхдайна долу дела, чекхдаккха а даьккхина оха цигахь. Оха цу Халиф, ас хьайна яйтинарг, ой, ас хьайна яйтинарг хӀинца тӀаьхьара йилла а. Талибанцийн гергарло дӀатосуш бу гӀазкхий. Кока-кола из Афганистана. Россия договорилась с талибами о закупках газированных напитков. И муха хета? ХӀинца прямой эфир ю-кх дӀайоьдуш. Ах, бурне, хӀунца, например, хӀунца цара ситуация йича, В этом смысле, в этом смысле, в этом смысле, в этом смысле талибы, безусловно, для нас союзники по борьбе с терроризмом. Вай цаьрца ду бохуш, вайн тӀе бомбанаш хӀиттина хан дагайой шу, талибанцийн ду бохуш, гӀазкхий. Вот а овшунца арахеца беза-кх цара, хьол амнисти йина, пожизненно тоьхний, вообще не по делу чубуьркина, цаьрца связано бу бохуш, чубахкаш, хӀунца ма бу вай даса. И талибаш муха дой Кока-Кола жуьтки хилча, да? Я ма ца кхуьйсу оцу. Юкъахь цхьа зуда йистхила хилча, йистхилийта ши, собар де аьллера цуьнга. Йистхила милерам ца хаьа суна. Талибаш кӀезиг бала ма цара цигара наркотрафик юй, иза ю, чу туху шайн кечйеш. Через Россию аттох ю бохуш, кхетий? Кхин хӀун хир ю талибаш, хӀун йовг ю цаьргара? Но действительно, если иштта делахь цара, амнисти йина, охьа арабаха беза-кх вай чубиркина берш. Иза дистхилитуш, милла бехк ма белахь юкъара яьккхина, йистхила? Олуш лаьцна. Заза яра йистхила. Сом шуьга маршалла хоттуш яра, я зашла тишина, массаьрга маршалла ду шуьга. Абади, Абак, Сань. Дала дукха яхийла, Заза, Дала дукха яхийла. Амин. Дала эшам байлакх, Заза, Хьасан беш дуй. Дала дог дика хуьлда-кх. Хьуна вер веза мел вевзачунна. Аса, дакъий, Афганистане Кока-Кола хӀокхо дуй, цига цхьаьна догӀуй те? Кока-Кола, бизнилла. Алиса, что значит Кока-Кола по-еврейски перевода? Ответ есть на imperialcomeslivejournal.com. Читаю. Слова Кока-Кола означают «Ла Мухаммад, ла Маках», что означает «Нет Мухаммеда, нет Мекки». Ана ластин дӀадахийтийза. Как они о себе раздувают, а, что они кому-то мешают. Если бы они кому-то мешали, и церан пич тоххур гучубаьхкар ма бар про теорему Пифагора врут. Шайн хирг дойтуш ма ду, потому что они никому, кроме чеченцев, не мешают, проклятые. Маршалла, Заза, ластин шиш дӀадохуьйтуш гира хьо, хьан а? А, бу. Церан замзам ма ду и Кока-Кола, Пепси, Пепси ала ца хаьа мисканаш, Пепси. Заза, акхар кху схьаццо туьканаш уже иштта моменташ йойтуш, тергал ма ву, хьалал юй бохуш. Эцу дӀахьаьжча, эцу тӀера этикетка хьаеккхича, бухе жуьгтий хилла, кхетий? Цхьанна хӀуманах хьожа йолуш нах ма бац уьш, валлахӀи, бац уьш, эцу динца бала болуш. Кхетий шу, вай бу-кх дин айдина чӀогӀа дуй, цунах цхьаъ дан гӀерташ. Доцучунах. Турко, Ӏарбо туьканаш чохь яа хӀума ма эца цхьаммо а. Цара и яхка йолу, мелла йолу, дӀакхосса езаш йолу хӀума юхку шуна. Иза цара на телевидении дийца, валлахӀи, ца кхоссо цара шаьш ма дӀа. Просто пропаганда юкъа лелош, шаьш хьаъ йогӀун яа а яа хьуна, диканиг лела а яа хьуна, кафирский ялахь, жуьгташера ялахь. Ну, нахана дийцаш, яра иштта ю, яра иштта ю, яра хьарам ду бохуш дийца, язык без костей эр олуш ма дац и. Вай первый тӀом начале дара те, буши окорочкаш йолуш, окорочкаш. Массеран уже овш яра, хьалал яра овш кхин. Массанхьа чу вахача уже деликатес ацхьана вай кхин возможность йоцучу нах меттахӀоттаза болуш, цара вай чӀогӀа гӀо-накъосталла хилла цунах, действительно. Профсоюз контракт яра иза. Оццул шаьш денна бина шаьш тахана гӀаскхаш дуьйцург ца го. Йош цхьа муха аьлла цхьа, шайн дина долу дика дуй, иза никогда чу а лаьцна латтог долуш нах бац уьш. Им лучше 100 раз плохое ахь дай, иза дика ваха тӀеэца цара. ГӀиллакх ахь дӀалелош дуй цаьрца, всё, иза рано или поздно цхьа тешна мехкарг бу хьуна цуьнгара. Проверенный. Теша мега децара, я помню, хьан цӀе а бахкош, о, дӀавала яра, шайн дуй беана, мунехь динарг бусулба дин тӀеэцна. Всем, кто произошёл. Ну, дӀахьаьжча, аса хилла хьо внедрить вина дац. Я знаю несколько случаев, цара шаьш вийна дӀаваьккхина дац, гучуваьлча. ХӀунар хилла дика ду. Ну, сколько время хьан цӀа а бахкош, шен ненага, дега дӀагайташ, чӀогӀа баккхий берш, кхетий уже цхьа шайн кӀант санна, Дала шен кӀентан накъост ду хӀара бохуш, воспринимать беш. Лелаш кхидӀа дӀахьаьжча, гезари. И вообще цигахь болх внедрённые. Своеобразная библиотека. Цхьа гучудала, шен гучу ца долуш, аса ма ца дисира. Хийла гучудолу ду шуна хӀинца. Олуш дара кхой керист оьрсичун, именно гӀаскхи ала цара, дийнахь кхузза дог-ойла хувцало олу, волчара ворхӀазза хувцало алара аса. Эрна олуш ца хилла аса, эрна дуй. Хьо цаьрца цхьана хьайн гӀиллакх дӀа а лелош хьо кӀеда хилча дац, эцциге а моменташ наседать дан билла олуш. Цундела дистанцию надо держать. Я понимаю, там цхьа бизнес кхе-кхе, но не дальше, не ближе. Юхевайта мегадецара, 90-х годах хилчарна дагадогӀуш хиг ду, цигахь иштта разборкаш, солнцевский, хӀунехь-динский момент йолуш. Вай нахчаш юкъехь бара спецслужбаш, иштта накъосталла дан шу бохуш, кхетий? Эцу автомат дерг, герз дерг разборка йоьдуш, цуьнан багажнике дӀахьош, церан агӀора иштта ситуаци хилла. Им легче было контролировать, дац? Мила хьан хӀун лелош ву? Да юха шайна эша ма эшши, как закончилась лафа, и раз аьлла, хьо хӀинццалц теша а тешна лелла волу саг, оказывается, там полковник ма дац ас, ну, капитан, майор, званиш йолуш нах хилар кхуьш. Ну, иштта они и не скрывали цаьрца болх беш. Оцу хенахь просто кормиться нечем им было. Бандитизм яц, иштта царна копейка дукха йожар, людскими руками, бандаш ю бохуш, иштта. И они имели. Это, хьо дуьхьал ваханарш, вот представь, не, хилийла иза Подмосковье, хилийла иза массо а Либерцы, Ореховский бохуш. Они там выросли, цаьрца школе хьалакхийнарш хилла уже цигахь спецслужбаш. Они их поддерживают. ТӀаккха хьуна кара вогӀуш верг мила ву? Именно тоже царах верг ма вуй. Кому? Они знают друг друга. Просто герз ца тохийти, герз ца дайти, просто силу показывают. И хӀу машинаш цхьа а, главное, менташ ца богӀу, оккхул колоннами машинаш дӀахӀоттий, хьахӀоттий. Целую тӀом бан кечъелла, яц а кино чу ма гайтара. И никто не подъезжает. Именно иштта бит. Юха, естественно, шайн тӀаьхьа а бу, шун тӀаьхьа а бу аьлли, договорились и разъезжаются.